ไม่ใช่ไอ้ป่ามันจะส่งลิงก์เกมอื่นมาหรืออะไรวะโอเคผมเปิดไลฟ์ห้วนหน่อยนะครับผมโอเคสวัสดีทุกคนด้วยที่มาในวันนี้นะครับก็วันนี้มีคนมารีแอคกับผมด้วยกี่คนวะแป๊บนึง0 คนพี่0 คนมากี่คน0 คนพี่0 คน0 คนพี่เห็นปากไลฟ์ไปด้วยแชร์ไปด้วยเนี่ยมีปัญหาปะไม่มีไปนะโอเคแต่ไม่รู้ว่าคอมกูมีปะนะ ปัญหาคือคอมกูมีหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้โอเคมาผมแชร์หน้าจอทั้ง Discord ทั้งไอ้นี่ด้วยแต่แป๊บนึงไปปิด Capture Card แป๊บนึงดูปกไลฟ์อะไรทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมปกไลฟ์ผมผิดเหรออะไรวะฮะปกไลฟ์อะไรวะมาแล้วเหรอยังนี่ไงขึ้นโอ้ยเฮียเฮ้ยเดี๋ยวนะอายากาเหรออายากาลีรันเหรอเนี่ยโอเคแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยอายากาใช้ปืนเหรอเชี่ยโอเคthank you ที่มา thank you ที่มาโอเค7 นาทีเชี่ยอุ้ยรูปสวยมากโอ้โหแม่โหรูปโคตรสวยเลยโอ้ยเหี้ยเจ๋งโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่มาในวันนี้นะครับผมอายการถือปืนฟินล็อกด้วยอีเหี้ยแม่งแล้วไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะปืนทหารอันเนี้ยคืออะไรวะบาโยเนตปะใช่ปะไม่บาโยเนตมันต้องมีดาบปิดด้ามปืนดิมันปืนอะไรวะเหี้ยผมลืมว่ะอันนี้เชี่ยแต่อังคารแต่ใครฟูลิน่ามีเอามองอัดอยู่หลังสุดเลยพี่หลังสุดใครวะเนี่ยเอามองอัดพี่ไหนวะเฮ้ยเนี่ยใครเนี่ยผมไม่อยากสปอยครับตัวละครญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องแต่งกายญี่ปุ่นเลยเนี่ยผมไม่อยากสปอยครับผมไม่อยากสปอยโอเคเก็บไปก่อนมาตอนนี้เหลืออยู่6 นาทีผมว่าตัวหลังสุดเป็นโกคูขอดูก่อนใช่มันคือโกคูบีทด้วยโกซองส้มหรือเปล่าโอเคข้าวยังไม่มาเฮียหิวข้าวมากยังไม่ได้กินเลยมาโอเคตอนนี้สิ่งที่ผมอยากดูคือเกมเพลย์ของ Elfeld นะครับมาดูกันมันมีคนไอ้นี้แล้วแหละมันมีคนเล่นแล้วแหละผมว่าเพราะ DLC มันซื้อเลยเฮียนักแข่งเลยเหรอนักแข่งเล่นเลยเหรอเฮียเดี๋ยวนะเกมเพลย์มึงปล่อยไป8 ชั่วโมงนักแข่งเล่นแล้วเหรอโคตรเร็วเลยโคตรโซนอ่ะจริงคอนโซลเนอร์แบบจัดๆเลยไม่ค่อยตีระยะประชิดเหมือนเมื่อก่อนแต่นะระบบระเบิดสตรอเบอรี่ของนางก็ไม่มีเอาออกไปเหรอปืนพกอยู่ดูนะระยะเอาปืนฟาดไกลขนาดนั้นเลยเหรอโจอยู่ในการควงปืนนี่แน่เฮียควงปืนกระบอกเบลเลอร์ควงเป็นเคียวเลยเฮียนางเป็นตัวละครสู้แล้วไปชิดไม่ได้เนี่ยภาพมันก็ได้อยู่แต่ท่าช้ามากเลยอะพี่น็อตกูอยู่ไหนเนี่ยพี่น็อตมาใช่ไหมใช่แต่ตอนแรกพี่ว่าจะไลฟ์แยกเลยไง เต้มาพอดีเลยโดนเพลเยอร์ตบยับเลยเกมเพลย์สิ5 นาทีนี่เกมเพลย์เลยนี่เฮียเบรกดาวน์เฉยเอลเฟลกับรามาโต้เจอกันอีกครั้งโอเคมาดูอินโทรตัวละครหน่อยสิมันจะพูดยังไงกันบ้างภาษาอังกฤษด้วย
hamburger incident log. Prime suspect found. Beginning interrogation. ฮะเอลเฟลเนี่ยนะเคยขโมยเบอร์เกอร์ด้วยคืออะไรวะ Mine's gone too. มันก็คิงแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรวะ Ram, listen to my new song idea. Prepare for constructive criticism. I've always wanted to start a band with you, Ram. We'd wear matching outfits and sing cute songs together. What if we get so popular that fans from all over the world pull us เฮ้ย every สวัสดี week? ครับสุกิ ไอเดลแอนิเมชันยาวมากอ่ะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮียไอเดลแอนิเมชันโคตรนานเลย3 นาทีโอเค3 นาทีทำอะไรดีวะ3 นาทีเข้าโปรเซกายแจก 5,000 เพชร นี่ไงอันนี้ภาคที่แล้วภาคเอ็กซ์านะครับภาคเอ็กซ์าดีไซน์สว เฮ้ ย ย มากเลย สวัสดีครับคุณปราบ สวัสดีครับสวัสดีครับ น่ะภาคที่แล้ว อันนี้คือแบบสโลแกนไลฟ์เลย น่า นะ รักมากเลยอะเฮ้ยเฮียเลยวะอ๋อโอเคอ๋อนางไม่มีโชคกุหลาบแล้ว ก็เลยมาเอาปืนมาฟาดแทน ต้องอีกสักกี่หน เฮ้ย เอาโอ๊ตมา มาดูเป็นชินชัวร์ ไอ้ระบบปืนเนี่ยเนี่ยผม คุณ กะ มาดู ว่า เก จะ น โหล ชิน ด เลย ภาค ครับ เก่ามาเล่นเพราะว่าผมอยากรู้ว่าระบบปืนมันเป็นยังไง ตอนผมซื้อ X ครั้งแรกที่บอกตามตรงนะผมแบบผมเล่นโง่มาก คือเกมมันยากจริงอันนี้ผมยอมรับเลย แม่ชอบอ่ะดิ ครบจุดจ จ บ ริงครับจริงจริง ไอเลวนี่ก็เข้าออกประจำเลยเว้ย ไอชอบศึกษา เหลือกี่นาทีเหลือ1 นาทีโอเคมันมีแต่นักแข่งเล่นเว้ยมันต้องไปไกลขนาดไหนวะพี่ตัวผม อะไร อะ แล้วมึงเอาไอ้บทพูดไอ้นั่นมาทำไม ฮะ พูดกันทำไมวะอยู่ดีๆมึงก็พูดกัน เนี่ยพี่ไบค์กำลังอินพี่ อิน เอาพี่ไปเล่นมาเหรอ ใช่ 300ไอโชว์สปีด จะต้องไป ทำร้อยจุด ไปอีกนาน พี่ว่ามึงเข้าออกตามไอโชว์สปีดหรือ เอ เปล่า อเข้าออกบนไอโชว์สปีดเลยเราอ่ะ มึงตื่นเต้นทำไมมึ เอลเฟลมัน ต้องตื่นเต้น แพ้มีเลียเหรอ มันดูจะไอ้นี่ไม่ได้เลยอะมันดูทำอะไรไม่ได้เลยอะเป็นตัวละครแพ้ระยะไกลแพ้ระยะใกล้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยคือตัวละครมีเหลี่ยมมันตกเอาเลย แสดงว่าไอโอ๊ตมันชอบความเสี่ยงอะดิ เฮ้ย ชอบการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เฮ้ยจริง โปรดใช้จักรยานในการรับชมเนี่ยใจเย็นๆนะครับทุกคน เฮ้ย มาแล้ว มาใช่ไหมโอเค มันคือจุดจบของห่วงเวลา All right, เฮ้ย it's time. ใครทำลายมิลเลอร์เวอร์ Shop for the Hey. latest มึงเอามา fashions พูด at ทำไม Chioya เฮ้ยกูถามก่อน Boutique. Huh. ไอ้เหี้ย Don't you think something sounds a little off about that line? Yeah, this is Chioya Boutique that we're talking about. I feel like we need something that sounds, I don't know, Hey. a little more extravagant, maybe? สวัสดีครับคุณเตี้ย We'll have to talk about it later. The lights have been turned on and the audience is already here. The program is starting. Oh, hi.
Welcome to the Genshin Impact version 4.3 special program. ผมง่วงแล้วผมก็ไปหลับแล้วก็ใครเป็น As หัว you เราะอย่าง can บ้าข้างอ see, ยู่ข้าง our บน show is sponsored ใคร by หัวเราะอย่าง Shibuya บ้า Boutique, one of the ไม่ leading รู้ fashion พี่ houses แต่ in แม่งเสียงหัว Fontaine. เราะแม่งดัง But ทะลุมาจาก before หู we ฟัง go any further, ใช่เหรอ let's take a moment to ใช่ watch the พี่ version ผม 4.3 นอนอยู่บน trailer. เตียงอะแล้วมันก็มีเสียงหัวเราะ เชี่ยเฮ้ยขอเทรลเลอร์ That จบ can กัน be a เฮียข้าว pretty มาแล้ว technical job. โอเค Are you really up to it? มีถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเว้ยแม่ Wait, Alright, you what put no thought into finding a good camera angle, and the characters weren't in the shots. And positions, everyone! Nice to meet you. Yeah. I am Navia, the president, ต้องใช้เลนส์พิเศษนั่นหรือเปล่าเนี่ย chief, executive director, ผมว่า and ต้องส่ง boss ดาว of Spina di Rosula. ก็คือแน่นอนว่านาเดียมาแพทนี้นะครับ Yeah! นาเดีย เอ้ยนาเดีย Fellow warfare, I guess. Fire! ถ้านาวีก็จะเป็นตัวฟ้าๆหน่อย เฮ้ยใช่เปิดให้เล่นแล้วตอนนี้หรือเปล่า จริง All right. Cameras ส่วน will เล start วี่เป็น rolling แนว as หน้า soon ลิ as มบัส the โตหนึ่ง set is ready. Arena's really kicking things into gear. ๆชี้อีเวนต์การละครสุดตึงหรือเปล่าเนี่ย Can get their makeup เฮ้ย done. อีกการแสดงมาแล้ว Go over your เฮ้ย position. ไอ้ยาโตมาด้วยเหรอ Copperboard. Actors to your position. Like เฮียนักแสดงโน้น camera. นัก Action. แสดงที่จิงโจ้ไม่เหมือนกัน Enough villain. โอ๊ตก็อยากได้ Pay for เซเวีย the ใช่ไหม death of our mother. ไอ้เซเวีย You're just two muskets would be enough to defeat me. Your crimes are evident. เฮียกองถ่าย X-Men First Class หรือเปล่าเนี่ย เขาเป็นไปได้ ถ้าเก่าเหรอ ก็นี่ไงพี่คูนิน่ามีคอนเนคชั่นกับคนอินาซิมะไงเหมือนกับ อ๋อ เด็กสีกระดุม เด็กสีประชุม เนี่ยโอ้นาวีก็เป็น TPI ไงดูดิ เย้ย Not Yeah, bad. ding. The actors' emotions were all อายาโตะ on เป็นรั point. ฐบาลเก่า Let's keep that take. We'll move on to the next scene. เหี้ย โยนิยะด้วยเหรอ Did you really think you'd get away? Chevras. You can keep your Mora, and you can go to hell. มึงถือกล้องไม่นิ่งเลย เฮ้ย Excellent. โคตรดาร์ก That มีคน was ตาย โคตรดาร์กเลย beyond mesmerizing. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. Not the kind of waves. that Fontaine. I mean, That one the is good actual kind of waves. โอ้จริง อันนี้คือเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมไม่ใช่สตอรี่มันไม่ใช่สตอรี่อีเวนต์ใช่ไหมไอ้เหี้ย น่าจะเป็นอีเวนต์ ไอ้เหี้ยมา ผมว่าอีเวนต์ ก็เอาโค้ดมาเลยจ้า น่าจะเป็นอีเวนต์นะ กูหิวข้าวไอ้เหี้ย อ้าวนึกว่าหิวเพชร ตอนนี้กูหิวข้าว อ้าวไม่ได้หิวกาชาเหรอพี่ RS อยากจับกาชอ D5 โอเคไปเชี่ยเฮ้ยแม่งโอเคขออธิบายก่อนเทรลเลอร์ตัวนี้ก็แปลกเหมือนกันแล้วก็บอกตามตรงผมไม่รู้ว่าเหตุเกิดอะไรขึ้นกับฟูนิน่าในตอนเนี้ยเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่นอีเวนต์ต่อแล้วก็อีเวนต์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเนื้อเรื่องฟูนิน่าต่อเลยนะครับผมแล้วก็มันคิด ยาวๆครับ กูจะไปซื้อกาแฟดีไหม เฮ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวผมกลับมา เดี๋ยวไปรับข้าวกันสักครู่นะครับ แล้วมึงมาเลิกกับตอนนี้ ก็ไปเอาก่อนดิเต้ ตอนนี้ก็แค่อธิบาย เออ And today ไอ้ I'm เหี้ย joined by ไอโอ๊ตชัวร์เลย เสียงแบบนี้เลย Larson, the voice ใช่เหรอ of Navia, ไอโอ๊ต President of the Spina di Rosula. And I'm Erica Yeah. Lindbeck, the voice of Chevras. ทำความคิดร้ายผม Oh my gosh, I'm so พวก excited. นี้ไม่ชอบทำความผิดสักกี่หนนะ Add you two on the special ถึงจะช่วยเธอออกจากคุมนรก It's so จริงพี่ great. Okay, so actually, we have a Oh, tradition no, on the รับไม่ได้ program กับสิ่งที่เกิด where ขึ้น we all get to Don't sing everyone a little have song. คือ Okay. เมื่อไหร่มึงจะเลิกเข้ามาเป็น I've ที seen ทีเลยเนี่ย มึงจะอะไรมันจะมีสอบท่องอาขยานะมึงมาทุกครั้งเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยอันนี้คืออะไร SCP คาเลนนะ ต้องทำความผิดให้ดี ต่อให้ไกลแค่ไหน ก็จะพบกับจุดจบของห่วงเวลา Yeah. เอาจริงนะ ทุกวันนี้กูก็ยังไม่รู้มันคือคำพูดกับใครวะ And speaking of new content, we can't have a new version without introducing some new characters.
As you already saw in the trailer, Navia and ใครมันบทพูดใคร Show. ใครก็ได้บอกกูที I'm Eh? sure many of ป our ฏิกิริยาของข้าพเจ้ามารับทราบข้อมูลทางการ ที่รู้ตัวละครไม่ได้พูดดิ อ๋อโอเคผมพอจะรู้ได้แล้วว่าใคร มันไว้ใจใครไม่ได้เลย กาแฟมันอยู่ไกลถึงจุดจบของห่วง ของห่วงหอ I'm so excited. อันนี้พี่เต้ไปซื้อ Oh, ข้าว by เหร the อ way, what do you think? ค่ะ of ไปรับข้าวไปรับข้าว คือตอนนี้พี่เต้หิวข้าวไม่หิว lead เผ็ role ด in our ไอ commercial? โอ๊ตกูถามจริงๆนะเมื่อกี้ตอนกูนอนอยู่มึงขึ้นไปแล้วหัวล้อใส่อยู่ ใช่ผมเอง ปลุกซะกูตื่นเลยยังแม่งทะลุหูฟังมาโคตรดัง ไอ้ย่า Isn't it for Chiori Boutique? You're amazing at this. I know it sounds like product placement, but Shiori really was the อุ๊ยอยากเปิดนาเวียจังเลยอ่ะโอ้ยตื่นเต้น Next, let's have a look at her fashion show. ไว้ดูไลฟ์จบเดี๋ยวผมนี่เลยผมขายเลย I mean, her character Right, showcase. ขายเลย เอ้ยกูจะ I ขายตัว always อะไร say that blind optimism Khai, is khai. the answer. ขายอยากได้ตัวไหนอะ Right, อยากได้ตัวไหน You have to go out and seize it with ผม your อยากได้ own ฟูริ two นา hands. ผมเปิดไม่ออก ผมอยากได้จุดจบแบบพวกเห็นจุดจบ แล้วคุณมีไหมเนี่ย This จุด one's จบอ่ะ got your เดีย name น on เดีย it. น Proper send up from the Spina อยาก คุณ with เอา me. จุดจบไหนอีกคุณโน้ตโอเค เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็แค่อธิบายสกิ นา ล เวี แค่ ย นั้นแห เต้ ละ นอยู่พี่เรา Sorry, Okay. can we take a moment to appreciate how Jalan perfectly Tenyo. Chiori customized Navia's clothes and accessories to reflect her personality? She clearly pays a lot of attention to the small details. Erica, I love how seriously you're taking the sponsorship. It's really great. It's important. While we're on this topic, though, Navia's parasol seems pretty interesting. On the outside, it looks like a delicate accessory used to block out the sun, but on the inside, there's actually a secret firearm that can be used to ward off enemies at a moment's notice. It's elegant and fierce all at once, just like Navia herself. Exactly. Even when it comes to her enemies, Navia is not the type to eschew basic etiquette. So she prefers to แต่ผม maintain บอกเลยนะว่า appropriate มันมี distance while ลีกอันหนึ่ง using her elemental skill. อันนี้ไม่ได้ Navia ลีกเกี่ยวกับ opens เก her มนะ umbrella and fires น่าสน multiple ใจเลยใครอยากได้โทร Rosula ศัพท์ใหม่ sharp shots that can pass through opponents, dealing geo damage upon a อะไรพี่ successful strike. โอโยเวิร์ดมีแคมเปญถ้าเกิดว่าเล่น For เกินชินจนมือถือพัง time, จะส่ง after iPhone using her 15ให้ elemental skill, Navia's normal, charged, and plunging attacks will deal increased damage and become infused with the power of Geo, which cannot be overridden. ซื้อวันนี้แรงวันหน้า In combat, there are these Nice. little markings around her I that like look it. like bullets. I wonder if that's some sort of ammo for the gunbrella? Oh, yeah. Yes, กัน you เบลล่า guessed it. กัน When a เบลล่า character in the ด้วย party โอเค obtains an elemental เฮ้ย shard created from Neo the กันเบลล่า crystallized reaction, Navia will gain crystal shrapnel โอ้ charges. ยทำไมต้อง Navia ชาร์จ will ตีแบบหมุน consume ตี these ด้วย charges after unleashing her elemental skill. Her น่าจะมี skill ท่าใหม่ damage นะ increases with the number of charges that she's อันนี้ accumulated. ลีกดิที่นาเวียหมุนตีเพราะว่า So เพราะว่า you're มัน saying เล็บว่ากู Navia's กู้นินจากู elemental พี่ skill เดี๋ยว เฮ้ นิ ย นจากูจะเข้าฟอร์ดไนท์และกินชินจะเข้าฟอร์ดไนท์ต่อ Characters in the party to Yeah. trigger the เหมือน crystallized ใบเม reaction. ตาได้หมดตี Yes, exactly. บ้า เย้ย Navia's elemental burst calls forth the Rosula Dorata Salute, which unleashes a massive bombardment on opponents in front of her, periodically dealing geo elemental damage. I should also mention that Navia will accumulate crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes enemies with the Rosula Dorata Salute. Ooh, now that salute is spectacular. That's awesome. I heard that the Spina di Rosula likes to perform firearm salutes before important negotiations. You know, as a way to celebrate พี่ future ใบตา success. จะปิดแล้วพี่ Don't misunderstand, you ปิด guys. ไลฟ์ปิดไล It's ฟ์ not an ปิดไลฟ์ intimidation tactic at all. Oh, okay. Yeah, I guess that's just the Spina's way of showing respect in their own ผมกำลังนั่งฟังอยู่ นั่งฟังสกิลอยู่ at all. As the president of the Spina di Rosula, Navia is always trying to collect the latest intel by exploring เฮี all ยตัวละครตัวแรกที่ได้ When Navia's dispatched on Lord. a 20-hour แม่ง กู แล้ว ดาว แล้วตัวละคร หา 5 เขา ดาว rewards gained will be ไอ้สัตว์ increased. ที่อยู่ในเกมที่ทำได้ we just โอ้โห mentioned that Navia is the president of the Spina di Rosula. อือหือ So I think we นี่ should ดีก bring ว่า up Spina's เกมไซ contributions ก้าได้ to เว้ย averting เลื่อน Fontaine's ไปส่งเดือน prophesized 3 ปี crisis. หน้า I mean, it was all thanks to Navia's leadership. สุดมัน Exactly. Some people even lost their lives during that disaster. I'm certain that those events weighed heavily on Oi. Navia, but she Oi. remained tough and committed to leading the Spina. Yeah,
Yeah, and while we're on the topic of Fontaine's crisis, though the prophesized dangers are over, the town is probably still busy rebuilding everything, right? I bet Navia's gonna be occupied with that for a long time. Oh, definitely. That's something that travelers will be able to see for themselves. Navia's story quests, the Rosa Multiflora chapter, will become available in version 4.3. The Spina will be working diligently to rebuild Poisson. Though repairing the houses will be straightforward, the emotional distress may be much more difficult to address. If you're curious about how Navia and her crew are going to proceed, then be sure to check it out. Oh, I'm so excited! Yeah, me I'm too. looking forward to seeing what happens. Okay, so now that we've introduced Navia, it's time for Chevreuse to be in the spotlight. เฟเวอรัสโอเค Okay, I know that since she's a newcomer, you probably can't wait to learn more about her. So let's get right into it. Okay, how กิน should แป้ง I อะไร introduce ครับ her? พี่ First off, เลย Chevreuse is the วันนี้ captain ผ of ม the กินกะเพ Special ราไก่ไข่ Security ข้น and Surveillance Patrol. It's a Wow, Fontanian amazing. organization that handles พร้อม all ผมพร้อม sorts of difficult cases and dangerous criminals. ผมพร้อมมาอ่านนั่งสกิลนั่นแหละมานั่งอ่าน She สกิล doesn't like to appear in public without good cause, so if you happen to run into her, it's likely Bad that skill. you're in some ตัว sort ละ of ครในฮง trouble. ไก But, ผมใช่เกนชิน but as Right. long as you're a law-abiding citizen, there's no need to worry. Chevreuse is actually really easy to get along with outside of work. Oh, Feastos are just the best snack. They're easy to carry with you and go with so โอ้โห many sauces. วิเป็นไฟแซบปะเนี่ย เฮ้ย Final warning. Hands where ผ I ม can นี่ see เป็น them. เทนรีบูล เป็นเทนนิบูด น้ำผ้าอะไรวะเนี่ย What? That ธาตุ was ไฟ so fire. And I'm not just talking ธา about ตุ your skills. ก๋วยเตี๋ยว โอ้ย Oh ฮะ my โอ้ gosh, ย look at her หิวเลย idol animation. ขณะกินกะเพรามาแล้วเนี่ยหิวเลย Love Hmm. that she Oh. loves snacks. กะเพราไก่ ยา That ทุน is กดในกระเพาะ so ที่ประเมิน Girl. กุดในกระเพาะตัวเองสั่งเลย โอ้ย She แย่ gets it. คุณเอาอะไรมาพูด She's not exactly what you'd expect from the captain ofพี่ the ปราบ special บีบคอผม patrol, ไม่พูด though, right? I guess that's kind of true. I mean, Chevreuse' Alicia work as a may captain mole. can be Ako really doon, man. stressful. I mean, I can't blame the girl for indulging every once in a while to relieve some stress. She even adjusts her เฮี training ยซีเจ็ด regimen มันอ to อก make ง่าย up นะ for วะ her เดี๋ยวกูต้อง snacking ซื้อบล็อก habits. เฮียนี่มาเปิด In ละ fact, she trains more than any other member of the Special Patrol. Her platoon really admires her for พี่ that. โอ๊ตขอตั้งหน่อย Wow, พี่ okay, เรา she's got ซื้อ some S11 willpower. That is อยากได้ดา awesome. จิวิล She's ไป really ขาย admirable. The Special Patrol prioritizes combat ability above all else, so the organization often attracts some eccentric personalities. Okay. Yeah. อันนี้ก็คือ The Special ผู้ครอง Patrol ตัวละ used ค to ร have อยู่นะ problems with insubordination, but ever since Chevreuse took control, everyone Fight. has fallen into line. ใช่ Does not surprise me at all. She commands respect among her peers, and she's a formidable Queen fighter, and she Fight. leads by example. Though she demands excellence from her platoon, แล้ว she ทำไม holds มันถึงมี herself กิโย to ติน even ของ higher standards. ไอ้นี่ด้ She วย always tries to be an example for Guillotine. others to follow, whether it's เทพว่ะ investigating cases or in Skill อ่ะ marksmanship practice. And it looks like a lot of her skills involve using แค่ a ชื่อ musket. She แค่ must ชื่อ be a คู pretty ลๆเลย good ว่ะ shot. For sure. Chevreuse and her musket are basically partners in crime. They're inseparable. โอ้ท่าส She วย definitely knows her way around a firearm. แอนิเมชัน Chevreuse ใหม่ uses her musket to fire at opponents during her elemental skill. Ooh. For a period of time after unleashing her elemental skill, Chevreuse will continuously restore HP to the active character on the field. ฮะ During her ดู elemental ดเลือด burst, ศัตรูมา Chevreuse fires an explosive grenade with her musket, which will split into secondary explosive shells upon อ๋อ impact. ใช่ ปืนยาวกระบอกนี้มันเรียกว่ามัสเก็ตนี่หว่า เออ Wait, I noticed that Chevreuse has bullet-like markings around her during combat. Can she shoot a special type of ammo? That's right. Chevreuse obtains an overcharged ball when a nearby party member triggers the overloaded reaction. Holding Chevreuse' elemental skill will consume this special ammo to unleash an even more powerful pyro attack that covers a larger AoE. This attack will also grant an attack buff to all pyro and electro characters in the party. Okay, so that's where the name overcharged ball comes ทู from. ออลไพโลแอนด์อิเล็ก Chevreuse โต actually came up with the name คอลีน herself. มาแน่ She was เยี่ย reading a แพท novel หน้า where the protagonist believed that names held a lot of power. แพท If หน้า you give มาแน่ something น a อนครับ cool คอลีน sounding name, then you've given yourself an advantage เขา over จะ your ใช้พลัง enemies. ธาตุสีไม้ That หรือ kind เป of ล่า logic resonated with her, Hey. I guess.
Well, I guess ธาตุทองซาว มี แล้ว สี เนี่ย ให้เลือก We มาก should กว่า also mention what 123 สี happens if Shavras is paired with all Pyro and Electro คอมโบธาตุ characters. If your party contains at least one character of either type, then triggering the overloaded reaction will cause an opponent's Pyro and Electro resistances to decrease. Okay, so it seems like Shavras could really shine in an overload โอ้ย team ทำให้สกิลนี้ But แรงได้ยัง I ไงก่อ also น did notice that Shavras สกิลอะไร isn't solely limited to a ท่า musket. ยิ She ง also uses a pole arm in combat. แป๊บนึงนะ Okay, ป honestly, ก if I were a เอลอี ปก criminal, ติท่ายิงมันก็แรงอยู่ I แล้วเนี่ย think I'd be pretty nervous if she came after me. Oh, for sure. Most people who have something to hide avoid her Wait, like no. their จะว่า lives ไป depend on it. ดาเมจ And maybe อาวุธป it ระเภทยิง does. อ่ะไม่มีตัวไหนที่ In all แบบ seriousness, แรงเท่า though, การอยู่ that's ได้ why ได้ Shavras แล้วใช่ปะ trains so การอยู่ hard. แรงที่สุด มา Such a wide อยู่ variety ที่ of ว่า hidden เต้ criminals อยาก who จะ try to evade ให้ her นิ at ยาม all คำว่า costs. ดิเบตคือขนาดไหน So วะ if แบบ Shavras is in your party, stamina อ่า consumption from sprinting คือ is DPS อ่ะ Oh, มัน I เกม love เนี้ยมันเขาเรียกว่าไงดีวะ These อย่าง two กันยูอ่ะ characters มัน are จะ great. ออกไปแนวไป Both ทาง of แบบ them would be great นุกอ่ะ leads in our เป็น commercial. ช็อตกันอ่ะ ยิงแบบในงั้นมากกว่า So what to choose? โยมิยะมันยิงรัว and ก็ทำดาเมจได้ I like ใกล้ to ๆอ่ะ send แต่ถ้า home for ภาพ you. รวมกังยูมัน We're เล่นง่าย about กว่า to แค่ take นั้น a เอง look at what event wishes หมาย that ถึงแบบ travelers มันเหมาะ can กับ look forward to in คนที่แบบ version เน้น 4.3. เน้นหนีอ่ะ หนียิงชาร์จยิงไปเรื่อย For แต่ the lead role of our โยมิ commercial ยะมัน is ยิง about แบบ to get even bigger. ยิงปกติอ่ะ ยิงแบบไม่ได้แบบกดสกิลอะไรอ่ะ In the first half of version แต่ลงมาบินก็จะ 4.3, เนยๆ travelers can หน่ look อย forward to อา event ยา wishes ข่าว by มา Navia ลี and ลัน Ayaka. A new 5-star Claymore, Verdict, will also be featured in the อ๋อ weapon เคมอ event เหรอ In the second half of อ้าว version นางเป็นตัว Yes เคมอเหรอวะ we'll have ใช่ returning event ดาบใหญ่ wishes โอ้ for ย Raiden เหี้ยน้องอยู่ Shogun ตู้ and สอง Yoimiya. โชกุนเหรอ During this time, ไอ้เหี้ยมัน Shavras โช will กุนกับโย also มิยะ receive ชนกันอีกแล้ว drop rate boost. Yay. Be sure to check them out if you're interested. โอ้โห That's awesome. เหี้ยโชกุน Travelers ซี can สอง also กูอยาก look ได้ forward ไอ้สัต to ว์ two new artifact sets in version 4.3. โอ้โห Songs ทำไม of ตู้ Days มันเหี้ย Past ขนาด and นี้ Nighttime Whispers in the Echoing Woods. Be sure to keep an eye on future Ê, announcements chọc nó to cái learn con more này about them. This seems like Cái a lá tẻ. perfect time for Yoimiya, our first Yoimiya. break. Oh, We've shared a man. ton of information so Echo far, and I Good. bet travelers could use some Someday time time. to เอาจริง digest it all. You're โยมิยะ right. ก็เก่ง Sure. เก่งนะ Let's take a break while we take a look at the second group of redemption codes. The version 4.3 special program is brought to you by Chiyoria Boutique and will return โอ้ shortly. โอ้อันนั้นน่ะเก่งเกินทำเพลงเฮียแล้วก็ดังอันนั้นเก่งเกิน เฮ้ย โยโซบีอ่ะผมขับกันดั้มเลย มาโอเค เฮ้ยเนี่ยผมอยู่เป็นพันปีเลยนะพี่ เฮ้ย จริง คุณป่าบปัดลิมบัสอยู่วะเนี่ย ชัวร์เลย คุณป่าบครับ คุณป่าบทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำไมครับ โอเค ผมแปะโค้ดไปแล้วนะ ฮีทคี1,000 ชั่วโมงชัวร์เลย อืม ผมเล่นเกมจีอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เกมบัตคอมพานีแน่เลย อย่าเกมจี เอ้ย ชัวร์เลย ไอ้ปรับซื้อกินที่เกียร์เบิร์ด ใช่เหรอ ด้วย เฮ้ยซื้อยังไงมันอยู่ในเกมพาร์ทนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูอยากเล่นบิเจ็ดไอ้สัส เฮ้ย เอ้ยมึงอยากเล่นไม่เจ็ดโอ้ยจริงปะเนี่ย แล้วแบบ เฮ้ย ได้ข่าวว่าพี่ไปซื้อ เฟล จอยเกมจีมาดิพี่ จอยจอยใช่ใช่ใช่จอยเกมจีมา Super Light. Hi, everyone. ใช่มีทั้ง G Pro Super Light แล้วก็ Casting options for the Chiyoria Boutique แล้วก็มีเกมเก็กเคนด้วยเก็กเคน7 Content of the commercial is also important, right? มีของในคลังขายได้อีกเปล่าวะ เคลมอ เอ้ยมัน ใหญ่ จะ Commercial for Chiyoria Boutique. Then how about we include some event footage of Chiori? Yay! Chiori Yay! is actually Ah, going to Soleno. appear in the event for version 4.3. UDMC Canon DMC While the Ah. travelers have been able to see her store in the port of Fontaine, before นา they เวีย can เป็น meet สาย her in สกิล person. เยอะอ่ะ Yes, I know. Travelers can also look อ้าวเดี๋ยวนะ forward to meeting คือ Ayaka and Ayato ไอ in เหตุการณ์ที่ Fontaine. กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย Chiori suggested คือ that อี they เวนต์ should อะ stop ไม่ใช่ by, เมนสตอ so รี่อะ here they are. ก็ ก็ Hey, this is อีเวน ก็ ต์ actually เนี่ย perfect ก็อีเวนต์ for a word from our sponsor. มันทรงรวมมิตรขนาด Anita นี้ Zuma อีเวนต์ born แน่นอน fashion icon Chiori. งั้นแสดงว่า Chiori ต้องมีอีเวน Boutique ต์ is ที่ใหญ่ your กว่านั้น one-stop shop for the latest อ่า and ก็ most influential fashion อีเวนต์ ก็ and เหมือน ครึ่งครึ่งหน้าอะไรวะThat's right. ต้นเดือน Chiori is acquainted with the event, Kamisato ปลายเดื siblings อน because she's อ่า also ประมาณนั้น from แหละ Inazuma. She actually introduced Ayaka and Ayato to Xavier โอ้ and recommended that they make the trip to Fontaine for the Fontanalia Film Festival. So ซายากะ exciting! Will you tell us more about the Fontanalia Film Festival? ไอตัวข้างหลังอะใคร Fontanalia วะ Festival was established to Sayoko! commemorate the legendary Lock Knights. โอ้ย เฮีย According to เต้ the myth, เต้ they went on a quest เต้อยากรู้จักซะแล้ว ซาเกโย and eventually เอางี้ welcomed ดีกว่า Pedro Archon เต้ and อยาก Furia to ถือ Fontaine. หุ้นระยะยาวหรือถือหุ้นระยะสั้น One of อะ the most ถ้าอยาก important อยากรู้ festivals ค่อยทักมาแล้วกัน like with the wind อะไร breakers เพราะพี่ to มีเพื่อน Mondstadt and Lantern พี่มี Riders เพื่อน to เป็น Leo. เพื่อนใจแอนอยู่ So exciting! อะไร เฮ้ย
the Yeah, yeah. Fontaine โอ้ยเฮีย Palaces เฮียอะไรยุ่งยากวะ proposed the เอา Fontaine พี่บา earlier เอ this อ year, and ก็พี่ก็ไม่อยากจะพูดเยอะไง film เอ started เออ เดี๋ยวมันเสียอรรถรสหมด พูดแล้วมันลีกหรืออะไร Arena Award เออ ก็ใช่ไง ถ้าผมพูดแล้วเดี๋ยวผมโดนพี่ปราบบีบคอผมเลยพูดไม่ เอ ได้ อ So wait, does this mean that there's a พี่ป่าเขาสาบ Arena เห็นเป็นตุ๊กตา might เห็น win โปรไฟล์ the เขา Arena เป็นตุ๊กตา Award? Okay, now I'm intrigued. ผมพูดแล้วเดี๋ยวผมโดนพี่ป่าบีบ Well, คอ I'm sorry, จริงครับ but จริง I'm gonna have to leave you in suspense. If travelers are curious about what Ayaka and the others are doing in Fontaine, or how พี่คำระยะแค่ว่า prepared, อยากถือหุ้นระยะยาวหรือ just have to ถือหุ้น wait ระยะสั้น when แค่นั้นแห the ละ new version becomes available. แล้วก็อยู่ที่ทีม We ที่มี know ดีกว่า that several friends from Inazuma will be in Fontaine for the Fontinalia Tea Film me. Festival. ทีที่มี Travelers have so much more to be excited about. Travelers will also have the opportunity to participate in a variety of แต่ถ้า activities จะเน้นเก็บตัวก็ไม่ต้อง at the คิดเยอะ festival. กดมาทุกตัว Each one will have a เอ different อเปิดได้ theme. ทุกตัว อืม So cool. The first activity booth is the 1,000 pace interdiction arc minute sharpshooting มีภาร zone. กิจ In หา this เหวอะไร activity, ที่แบบว่า travelers แจก will ชุดอาย use กา the ศ special security and ไม่ surveillance มีครับ simulation เติมไม่ไหวว่ะ practice targeting and shooting เติม opponents. ครับ อะไรอ่ะ The special So that's patrol why you need wants the public to experience how fun target practice can be. And the second What the activity fuck? booth is called What the Trick fuck? Shots, Tricky Lights. คุณ In ป่า this ต้องเล่นแล้วหรือเปล่า activity, เนี่ย travelers Yeah. use the studio's Sniper special Elite คุณป่าต้องเล่นแล้วหรือเปล่า to film a fight เฮ้ย scene. เฮียอะไรเนี่ย Take advantage of the buffs ก็แค่ brought about น่าจะ by the เป็นบัฟ special เป็นเอฟ lightning เฟกต์ effects เฉย เดี๋ยว defeat an ไอ้เหี้ย endless stream of มุกคาเม opponents เลเดอร์ and ซูเปอร์ obtain คาเม their ฮีโร่ highest ดีกว่า เฮ้ย So จริง cool. Oi. Lightning effects are really giving แต่บอก off. ว่าเมื่อกี้มันเป็นบาโยนะ Navia's movements are โอ้ also super อะไรเนี่ยปราบ smooth. It's all พี่ก็เลยจะบอกมันเหมือนก๊อตชา Oh, for sure. ผมก็เลยจะบอกมันก๊อปเกมพี่มันมาเลย Everyone นะ is enjoying the fun and games. Travelers will meet a ห้องใครอ่ะ contract ห้องใครมี employee แบบ at นี้ the เหรอ third activity booth. She needs some help โอ้ with her mechanic demanding เอาจริง client. นะ ถ้าพูดตรงๆเลยพี่ว่าแมคคานิก Extreme ไอ้ drive. Travelers will นา help เวีย her แม่ง test น่า out สนใจแต่ว่า simulation mecha balls. อยู่ที่ว่า Look at how the traveler chases after those คุณมีตัวหินเยอะแค่ไหน Okay, I bet my contract employee can relate. since Yeah. she มีไหมแอดมิน chased อารา after ทา that กิอ่ะ client. อ๋อ เอ ก็คือ อ มันต้องเล่นคู่กับหินใช่ไหม Stabilization mecha balls ผม seem เป็น very ทีม ordinary, but they're ทีม ต้องบอกว่า very หินมันไม่รู้จะไปเล่นกับใครดีกว่า They all test พี่ her ฟัง by ผมพี่ moving in the opposite หิน direction of สวัสดีครับ หิ คุณ น เด ไม่ กา เคย โนะ อยู่กับใครหินไม่เคยได้ไปไหน หินอยู่กับหิน Travelers can use them to หินเหรอ jump higher and หินที่ดู further. จะไปกับคนอื่นได้มีแค่2ตัว To the other ต้น side สาม of ตัว the ดิ stabilization mecha ball. โอ้โหสุดมันเลยไล่ตอนแกะเข้าฝูงเนี่ย Travelers will have หิ to น find ไม่ a รวม way to กลุ่ม herd as many ใช่ stabilization ควรจะ mecha เป็น balls อย่างนั้น into their target area as possible within the มันก็ time ไม่ดี limit. นะ The more มี mecha 3 balls ตัว you มั้ง have ที่ in เล่น your area, ที่เล่น the คู่ more เล่นกับ points ทีม you'll อื่นได้ The อะ fourth มี activity หยุน is จิน called มีจงลี่ Into the แล้วก็มีอาเบโด In this activity, ที่เหลือก็ travelers will get to shoot their own scenes by Camera experimenting position. with different Yeah, camera wow. positions Maybe and could narration be. techniques. My homie Cool. Eh. You get to make a Okay. movie. ก็คือ That's โตโหด awesome. มากเลยนะพี่ Travelers จนกระทั่ง might เจอ remember ตัวบิน helping ได้ out กับตัว Sake ก่อ with ท่า some filmmaking back in Inazuma, ใช่ but this seems more หินไม่ professional. หลบ Wait, หินควร maybe จะไม่หล this บ can be the inspiration for our commercial. Oh. Now that I think about it, อ๋อให้ถ่ายหนัง Senior Man went to Inazuma to shoot a film. โอเค โอ้โหปราบ International travel พีซีเลยเนี่ย is a source of เฮ้ย artistic inspiration. เนี่ยบอกอาจารย์ผมเกณฑ์ทีจบมาแล้ว She opened Shioria's boutique in Fontaine. โดนถีบเอ๊ะ Ooh, that could be a strong Oh theme my for God. commercial. ไม่ใช่โดนไล่ไปทำใหม่ Actually, โดนถีบ Ayaka and Ayato aren't the only Inazumans traveling abroad in version 4.3. เปิดตัวใหม่ไหมครับ Kishinobu อ่า just arrived in Liyue จ as ริงๆก็อยากเปิด the โอ้โห classic มีให้ Yeah, ให้เกรด and ด้วยอะ Ito decided to tag นี่เกรด along as the boss of ก็ the แต่ต้นมึงต้องลอง Arataki ทำแล้วปะทีสิทธิ์เกนชิน He brought อีก his 4 ปี own ข้างหน้า Naruto ทำ with เลย him. I เฮ้ย think he plans เฮ้ย to เกม กลับมา อีเวนต์ด้วงว่ะ เฮ้ยอีเวนต์ เฮ้ย กลับมา The Arataki เฮียตามคำขอ Liyue ของคุณโอ๊ตเล ได้ ย เว ไอ้ ลา โอ้ แล้ว name is definitely very Ito. เฮียอย่างนี้ต้องกดตัวหินแล้วหรือเปล่าเนี่ย ได้เว And ลา there แล้ว was also a beetle battle event in version 3.4, Yeah. right? Beetle battles มายี่ against ฮา a ตอบ super มะนาว powerful ไอ้อาราทากิ battler. นะแม่งไม่หนาวอยู่ His พีอะไร name was Grandmaster Hanakado. Yep. Grandmaster แต่พูดถึงหย่อยก็ดังสงสารนะ คือหย่อยเก่งนะ แต่หลังๆมึงส่งมอนเฮียอะไรให้กูหย่อยให้หย่อยกูเล่นในสัตว์ อ้าว It seems like the two of them ไม่ have มันก็ต้อง นอนตัวบาง เออ ไม่ใช่บาง คือหย่อยอะมันเป็นพวก DPS ที่เก่งกับตัวมอนเดียวๆเว้ย อ๋อแต่มันส่งมาเป็นกลุ่ม ใช่ ดาเมจโจมตีกลุ่มอีก ไม่คือมันยิงทีละตัวไงหย่อยอะมันเลยยิงไม่ทัน Travelers can also look forward to new ways to battle. While Oi, the movement อันนี้ and พี่ charge มันอยู่ mechanics ที่ remain เกาะไอ้นี่นี่ unchanged from the original เชี่ event. ย ที่เกาะลิเวะอะ Also instructed มี the ยิง public พลัง to ด้วย use guard เพิ่ง to เห็น defend against electro bullet and jet stream attacks. Make use Oi. of the movement
movement, charge, and guard strategies to ป่า topple ต้อง your เล่นแล้วไหม opponents no matter ป่าต้อง where. เล่นหรือเปล่า
master them, เยอะเล่น and เล่นอยู่ you'll ผ be มเล่นเก ready ม to จีแล้ว tackle the เฮ้ยมี เฮ้ย เฮ้ยมีรีเฟกเหรอวะเฮ้ยเจ๋งว่ะ คุณบัส มามีรีเฟกด้วยเยี่ยม Travelers can look forward to encountering an old Lost friend Ridge in the ผม Fontaine รอ ตัวนี้กลับมา คุณโอ๊ตกับ That's คุณ right. ริวกันโนสู้กัน Allman came to Fontaine and he brought his treasure map and treasure-seeking Sealy การ along ต่อ with สู้ him. โคตรดาร์กยิ่งกว่าคาบุโตะการแท็ก our mini Sealy เชี่ย friend is crash back. off เลยผมนี่ So cute. Travelers can help restore the Sealy's vitality by absorbing energy from the locations that are marked on ว่าย Allman's น้ำสุดมัน treasure map. In return, the Sealy will guide us to the locations of buried treasure. ผมรอเมืองอย่าง โอเค Iron ของใต้ coins น้ำ during this event. ผมรอให้เมือง You ฟอ can นเทน มี exchange them for various แข่งทำ rewards, ยากเหมือนไลอาดากอนครับ mini Sealy ไลอาเกมจี in your preferred color. Ooh. บืน Okay, so in the event preview, it looked like some of the treasure is located underwater. The man but who- when I first arrived in Fontaine, I discovered ใช่ไหมโอ๊ตก็อยากเล่นใช่ไหม follow me ผมว่า underwater. น่าจะเมืองใหม่ปะ This treasure มันดูไม่เหมาะกับฟอนเทน seeking ไม่รู้ That ไม่ is แต่ฟอนเทนมัน very เป็นเมืองที่มันจะ observant กล of you. เลยนะ Thank you, เมื เมืองใหม่มันเป็นเมืองเหลืออะไรเหลือแค่น้ำแข็งกับไฟแล้ว Of the Lost Riches ไฟกูนี่ไม่ได้แข่งรถกันแล้วนะ Mini Sealy named Brilliance will be available. This new mini Sealy อัน can นี้ไงพี่ travel underwater. ได้ชื่อว่าเมืองไฟเพราะว่าแบบควันมลพิษจากการแข่งรถ Treasure isn't โอ้ the โห only เหี้ย thing มา that เป็น you'll พล็อต discover เรื่องเลย in เนี่ย Fontaine's ชิบหายแล้วคุณสปอย countryside. ได้เรื่องปะเนี่ย You might also come across a mysterious domain guarded by a unique ผมไม่ sword รู้ว่าผม master ปล่อย who เลย searches for the ปล่อยเลย meaning of ปอยลีก battle. อะคุณจะบอกว่าเทพไฟไม่ชอบที่แบบโอโซนกำลังหายไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย Combat challenges. โรคร้อน Each challenge stage will contain 2 เลย rounds. Travelers อัน must นั้นไม่เป็น select เทพ their ไม้ party พี่คือเทพไฟ compositions เนี่ยเป็น before the เด็กแว้นประเท challenge ศไทย starts. ทริกเกอร์ One คริ of สตัล your ไลท์ chosen ค characters รั้ง must be used in both rounds, but no other Crystal character Light can be Trigger. repeated. Oh, okay. After you complete a blade dance objective How during to the สอน challenge, วิธี you การ will ใช้ตัว obtain ละคร a คือ heightened การ verve เอา buff. สกิลมาให้ขี้ Defeating โม้เฉย opponents while heightened verve is active Yeah. will grant you more points. And another old friend is returning in version 4.3. That's right. นาเวียดูเล่นสนุกนะ แจกของเยอะ Oh, and if Lieben is around, then Yeah, that ผม lets อยากให้ you ทุก have a อีเวนต์เป็น chance อย่าง to เงี้ย trade a bunch of items for primo gems again. โอ้ยเฮียเอาหนังสือ ได้เวลาขาย เอาหนังสือ เทม มาให้ เกม Lieben แล้ว isn't the only old friend we'll be reunited with in version 4.3. Several familiar faces will be joining the Genius Oh. Invocation TCG. After this update, travelers will have the opportunity to challenge characters around Fontaine. Singular. A That new game สุดมัน Fontaine-themed table customization will also be available. ผมนี่เปิดมาส I'm เตอ so ร์ดูเวล excited เลย to โอ้ see โห today's ท้า challenge ตัวละครใน nosy. ฟอนเทนได้ So exciting. Travelers can look forward to the addition of several new Cheer. cards, including 6 Oh. มีใครในนี้ยังเล่น TCG อยู่บ้างเนี่ย plus 5 new monster cards. คืออะไร Such วะ as พี่ Dvalin, เก Signora, มการ์ดสุดมัน and Ajdaha will ผม be เล่นพี่ obtainable ผม from เล่น the corresponding เล่น tavern ยูกิโอ challenges. ทีซีจี But that's Oh. not all. Wow. The Forge Realms Temper event will also be making a reappearance, and there will be an update to the heated battle mode. Be on the lookout for future announcements. There's TCG content to look forward to outside the game as well. The Genius Invocation TCG Asia Oi. Invitational will officially begin in January 2024. โอ้ต้องไปแข่งแล้วป่ะเดี๋ยวนี้ เย่าบิโอ Travelers วะ can look forward to some Oh. friendly competition between อ๋อ 6 Invitational อ๋อมัน of เป็น the การ top แข่ง TCG โอเค players โอเคอัน all นี้แข่ง ก็ across บอกว่า I heard ไอ้โลก there's เกน some of ชิน the ไม่ใคร best ๆ in มันก็ the เล่นเกม region. การ์ดไอ้เหี้ยเนี่ย So กูไม่เข้าใจเหมือนกัน Be sure to follow the Astro Carnival X or Twitter account to stay up to date on the latest news about ไม่ this ว่าจะล่องเรือ epic ฝ่าพายุมา showdown. จากไหนก็ไม่ต้องมีการ์ดติด Oh อยู่ตรง my นี้ gosh, this Hi. is also ไอ้ exciting. สัตว์กูขายเทมดอทแล้ว Well, hang on to that feeling because we're taking a That's short what break called to Yaka look one. at the next group of redemption ตั้งแต่ผม codes. เวล10ก็ We'll ไม่ be แตก back แล้ว to พี่ sharing more exciting information in version 4.3 in just a เวล moment. เวล10คืออะไรเฮ้ยเล่นไม่เคยถึงเลยสัตว์เฮ้ยอะไรวะโค้งที่3เดี๋ยวนั้นมันจะจบแล้วเหรอ ใช่แล้ว 40 นาทีแล้วเต้ เออ เวลามันเร็วไงแสดงว่ามีความสุข เฮ้ยผมนี่ง่วงเลยเมื่อคืนนอ เฮ้ น ย ไม่พอ อ๋อโอเคเข้าใจได้ แบบใครเส้นนอนไม่หลับเลย 3โค้ดครับเรียบร้อยฝากแปลที่ Discord ด้วยครับ โอโตมาโทนเหรอโอโตมาโทนเหลือ44ดอลไหนดูหน่อยสิโอโตมาโทนเคอร์มี่ซะด้วย เหี้ยนึกว่าเต้จะสนใจ Street Fighter ฮะ เฮ้ย มันคือเกมที่คุยยังไม่ให้นี่เลย ผมรอบริษัท เล่นไม่ได้เรื่องอยู่เลยพี่ เอาก็แล้วแต่ที่อยากเล่นเอาที่อยากเล่น โกเดธรรมะเลย Welcome back, travelers.
We've Ow. introduced Oh, a lot okay. of content, and we've gotten a ton of inspiration for our commercial. Honestly, Commercial. our promotion is Ah, โฆษณาอะไรวะ? definitely shaping up. Totally. But before we reveal our new idea, System let's optimization, dive into the artifact system interface optimizations optimization, that the project team has enhancement prepared for screen. version 4.3. Okay. Repeat First, challenge. we have some artifact-related optimizations Quest to flow. introduce. With an ever-increasing One amount click- of artifact sets to one choose click from, expert. many ไม่นะ travelers พี่ไบร์ท may ผม have ต้อ been งขาย hoping for น้ำ a บิโซ better แบ็ and ก quicker แล้ว way to filter and Ah? locate desired artifacts. ไม่ผมขายไอเทมดอ After ท the จะไปซื้อ version คิวติเกีย 4.3 update, Oi! travelers can check out Mai na. artifact set recommendations อ่า for a good และคอมเมน to ต์ see ได้ what โอ artifact เค sets active players Yum. have been choosing for that character Yeah, recently. แล้วผม ดีมาก Cool. Mhm. แล้วผมต้อง In ขาย addition, ปืนสไน an เปอร์ automatic locking มู function has been คี added. น Now, when Ugh. filtering artifacts in your ชื่อปืน ไม่ inventory, นะ เหี้ยอะไร you วะ can เนี่ย lock the artifacts that fit your filter specifications in batches. With the automatic ถ้าขายสอง locking อันนี้ได้ function, ผมก็ซื้อ newly Yuzuki ได้ acquired เลย artifacts that Yuzuki fit your มันลดถึง locking วันไหน criteria will ไม่ automatically รู้เหมือนกัน be ครับ locked when added to your Oh. inventory. Oh, that's awesome. Yeah Travelers can that have up to awesome two preset แทน auto-lock มัน keys. ควรจะทำอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้ว Travelers can choose their own อ๋อ or ก็ follow คือ the เป็น recommended การ settings จัดบิว summarized for active นะ player ผม data. ว่า Since it may take some time เซ to ตหนึ่ง collect the จะเป็น necessary ซัพพอร์ต statistics, DPS เราสา new มารถ artifact บิว sets แล้วก็ will เซฟ not ได้ feature recommended locking settings immediately. Okay. Yes. ก็โอเคนะ Of course, if you can lock artifacts in batches, you เออ can ก็ควร unlock them ท in batches as ำก็ควร well. ทำมาตั้งนาน Travelers แล้ว can เอาจริ look ง forward to both of those features in the new update. That's not all though. Travelers will be able to sort artifacts by 3 different attributes. Plus, the artifact enhancement screen will allow travelers to add a greater amount of enhancement materials at once. An enhancement limit feature will also be available. Hopefully, these optimizations will not only make ไม่มี artifacts การ easier จำกัด to แล้วว่า find, ใส่ but กี่ also อัน quicker to level. ใส่ Be on the lookout ใส่ for ให้เต็ม future จน announcements กว่า to จะถึง learn เวล more. ถัดไป The project team is always ก็โอ working เค hard to address your จะได้ไม่ต้อง survey ไปกดที feedback. ละครั้ง So, travelers should look forward to further artifact-related optimizations in future version อันนี้ก็ควรจะทำมาตั้งนานแล้วนะ Improvements to equipping artifacts and other artifact-related optimizations are all in the works. Ooh. In addition, the project team has made adjustments to provide smoother ascension and enhancement โอ้ experiences for อากาศมันเย็น travelers. ง่วงเลย When you level up a ง่วงอ่ะ character, โอเค enhance an เข้าใจได้เข้าใจได้ artifact, or ฤดู enhance หนาว a ก็ weapon, งี้แหละ you no longer have to click so many pop-up windows. อากาศน่านอนมาก เออ As a new player เอ using อ Tier 1 and 2-star แบบนี้ materials แหละ to เอ level อ artifacts, the whole process might feel เอ a อ bit จะไม่ก slow, ดจะได้ especially ไม่ต้อง with กด pop-up เอ windows. อ Totally. This new เอ optimization อให้มันได้ significantly งี้ดิ reduces วะ the amount of pop-up windows that we have to click โอ้ through. So แม่ง travelers can look forward to a เอ้ much smoother ย enhancement ไม่ and ทนมาตั้ง leveling นาน process. The next optimization has เชี่ย made แม่ง it easier to Limit repeat break domain โคตรนานอะ challenges. Previously, travelers who tried to continue domain challenges would be sent to the entrance of the domain. This meant they would have to run all the way to the center to start the challenge. But after this update, travelers who choose to continue in a domain challenge will load right next to the เยี่ยม area where you actually start ขอบคุณ fighting, which is amazing. So happy farming, everyone. โอ้ ขอบคุณครับ Good. Thisขอบ should คุณ make ครับ it way easier for players to farm artifacts for หลุด Navia. พ้นจากความเป็น Yeah, ทั้งวัน True, true. definitely. In addition, version Open game. 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. Hmm? Archon Quest Chapter 2 Act 4, In the Depths, An Unexpected Reunion, takes place in the โอ้ย underground ใคร mine โทร of มา the เนี่ย chasm. In the past, travelers had to complete the world quests, Chasm เออ Spelunkers, พี่ตัว and ที่อ the ยากเล่น Heavenly ไอ้ตัว Stones ใหม่ debris นะพี่ before being able to proceed to the Archon Quest. ฮะ In this update, ใน travelers no longer need to Kitty complete Gear. those 2 world Yeah, quests. Kitty Gear. อ๋อ Instead, อาจจะ travelers แป๊บนึง can จะเป็น speak รอ directly ให้ to ร้าน the นี้จบ miner who issued the commission to unlock a teleport มันลง waypoint. สตรีมอย่างวะพี่ It will ตัว take ใหม่ them to the corresponding อะไร ไม่ล area งใช่ไหม เอล and เฟลอะนะ automatically ซื้อแล้ว trigger ซื้อ the ได้ next แล้ว ลง step 200 of the บาท Archon Quest. Oh, that's Yeah. amazing. Yeah. มันจะมีรถที่ This 4 will hopefully make it easier Lốt for DLC travelers มัน to ลดแค่ quickly ซีซั่น1 กับ progress ซีซั่น through 2 Archon quests. So cool. So ต that'll อนนี้ make it ซีซั่น3 significantly easier for new or lapsed ซีซั่น players 3 to ตอนนี้ขาด access อีก the 2 ตัว Archon อีก Quest 2 and ตัว claim โผล่ those ปีหน้า sweet intertwined fates as fast as possible. อะไรไม่รู้ว่าถ้าผม Yes, มีบิดเจ็ตกับ definitely. For sure. ตัวหนึ่งก็ Also, โอเคแล้ว one-click FL. expeditions พี่อยาก will เล่ be นไบเคน available มาก starting in version 4.3. ไว This ฟู will ของ allow ชาว travelers to claim Cutie Gear expedition rewards and repeat โอ้โห expeditions. ขอบคุณครับ Travelers will also ผม be ก็รอ able เล่น to บิ make ดเจ็ตกับ processed Batman ingredients and forged items with a เบ single ส click. แมนครั้งนี้พี่ไม่สนใจเท่าไหร่เลย That's gonna make it easier to collect Yeah. rewards from ผมก็สองตัว Catherine. เดี๋ยวค่อย DLC ดู อะ อีกที There's also a Yeah. ton of Wow. other Game หลักผมก็เล่น quality of life Naruto อะ improvements in this ขอบ update. มนุษย์ขนม For จีน example, optimizations have been made to มึ enemy งทำให้ tracking ระ with บ the บง่าย adventure ขึ้นเยอะ handbook เลย and character selection logic during crafting and forging. In addition, when เหมือนเพิ่งคิด
คิดออกว่าต้องทำอย่างเงี้ย Travelers will now be able to add artifacts in batches. There's เนี่ย a lot to look ทำจอ forward พัง to. ไปกี่อัน So แล้ว be sure to check future What the announcements fuck? for more information.
กด Okay, ย้ำ moving ๆ on ซ้ำ from ๆแม่งทุกวันเนี่ย optimizations, มึง a ทำตอน new กูพังไม่กี่อัน Faulkner เลย style realm layout will be added to the Serenity Pot. ล้อเล่น We purchase the corresponding items from Tubby to unlock it. Oh, it looks Oh. like an aquarium. I know, right? Travelers can use ocean currents to travel between the islands in this layout. Some islands even have ponds Transition that travelers Transition can เจ๋ง use มาก to เมื่อ keep กี้ fish. It looks like a cool Oh. underwater kingdom. It's just so pretty. Yeah. And they'll be even prettier Oh. once travelers have the chance to make them their own. I'm so excited to see what everyone's going to come up with. Especially my friend's teapots. Ah, you just want to copy their designs, don't you? I don't know. Maybe. I knew it. I have another piece of super exciting news to share with everyone. Okay, I know, right? The annual Genshin Impact online Genshin concert, concert. Melodies Oh, and bab. Endless Journey is coming มันต้องไป soon. ดูเนี่ยแล้วไปดูคอนเสิร์ตเกนชินเนี่ย I heard this year's concert is going to Hey. celebrate Genshin's classic melodies in an Babe, entirely new เกมเรา way. เล่นกันทุกวัน Let's อยู่ take แล้ว a sneak peek at some of the เกม amazing Genshin เล่น moments กัน that ทุก this วันอยู่แล้ว concert พี่ has in store. เฮียจะฟังอีกเหรอ เอ้ยเพลงมันออกเฉพาะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อเฟอร์นิเจอร์กูพร้อมแล้ว โอเค The 2023 Genshin concert held in Shanghai last September will also be online soon. Oh, you So Shanghai. stay tuned, travelers. Whoa, so we have Genshin two anime เหรอ online concerts เขาบอก to โปร look เจกต์ระยะ forward ยาว to. ครับ ก็ Yep. ไม่หวัง Further ว่ามา details will be ไม่หวัง announced ว่าจะมาตอน across นี้ Genshin Impact's official social media accounts. So be on the lookout แค่ for more ปีหน้า information. ก็ได้ ปีหน้า At ก็ the ได้ อย่าง end น้อย of โผล่ version ทีเซอร์ 4.3, travelers แล้ว can ก็บอก also ว่า look เนื้อ forward เรื่อง to อ the นิเมะ release ของ of the ส่วน fourth ที่จะ Genshin ฉายเนี่ย Impact เป็น character เนื้อเรื่องของ OST ส่วน album, ไหน Stellar แล้วมี Moments คาแรคเตอร์ Volume อะไร 4. ที่ไม่เคย The โผล่ album will ในเก feature ม 26 character songs created by the Hoyo Mix team. ไม่เคยโผล่ในเกม Wait, ที่ผมพูดถึง We're ก็คือคง finally เป็นแบบ getting I'll Hate Them ทำเป็น and ว่า Wonders จักรวาลเกมกับจักรวาล OSTs. นี้คือคน And ละตัวกัน Farina's song too. Her ประ song มาณนั้น All the World ถ้า the เกิดแบบ Stage ที่ has ผมคิด already นะ been getting a แต่ ton มัน of คงไม่ทำหร love. อกแต่มันคงไม่ทำหรอก that's แยกจักรวาล awesome. กันอ่ะมันคงไม่ทำแต่ถ้าทำก็ดีถ้าทำก็ดี พี่ไบร์ท ไม่ครับ ฮีโร่นี่มีประกาศจะออกไหมพี่ นิโล ฮีโร่ มาถึงตัวละครนะ ตัวละคร Okay, เกนชิน well, อะไร that's พี่ all the new ยังไม่ information we have to share about แน่ the ใจ update. ว่าจะรีรันตอนไหน So I guess ได้เลย that พี่ means แพ it's ท time นี้ for the ยัง version ไม่เข้า 4.3 special ใช่ program to come to a อยากรู้ถึงแพทหน้าเลยปะล่ะ เฮ้ย Aw. มีอยู่วะพี่ But we haven't even come up with a plan for our Chioryo Boutique ไว้ commercial. จบไลฟ์ดีกว่า Actually, we've already finished shooting เฮ้ย it. You're right. The special program was a pretty good commercial. I'm certainly not going to forget the name Chiorya Boutique after this. Totally. Oh my gosh, we really did cover a lot of important ไอ้ information ไอ้เจ้า today. ร้าน For sure. ไอ้เจ้า The ร้าน most เครื่องแต่งกาย important นี่ part มัน is ให้ our มัน final word เข้า from ได้ our ยังวะ sponsor, Chiorya Boutique. I'm just ร้าน kidding. เครื่องแต่งกายอะไรวะเต้ Just ไอ้ kidding. ร้าน I'm เครื่อ just งแต่งกายที่เป็น kidding. แบ็คกราวด์มันให้เข้ายัง I just wanted to let everyone Yang. know that I'm so excited to be a 4.4 part of Lantern Light Genshin Impact, and I อ๋อ cannot wait for Lantern all Light of อ่ะ you to meet เฮ้ย Chevrolet. คอลีนน่าจะมาแพทหน้า I นะ feel exactly the same. ผม Can't ผม wait เชีย to ร์ว่าให้ see มา more แพทหน้า Navia อยากได้ and fighting action. ไอ้เหี้ยตัวละครฟันเพนตอนนี้คือแบบ Also, can't wait for ผม little ผมอยากได้เต็มไปหมดเลย swimming Yes. ตัวละคร So ตัวละคร cute. ซูเมรุนี่ผมอยากได้ And I แค่ think แบบ the mini-games เรียกว่าไงดีอะ are ไม่ really ไม่ fun, ไม่แทบทุก especially ตัว when we get to make แทบจะไม่ทุกตัวเท่าไหร่ Yes. Well, I'm just แต่ so ฟอนเพนนี่ glad แบบ that the three แม่ of ง us have แต่ been ละตัว able to นี้ do อยากได้ this เอา special อยากได้เอา program together. This has been ดีไซน์มันสวย so much ตัวละคร fun. ดีไซน์มันสวยแล้วเนื้อเรื่อง Really fun, รอ That's ของตัว all ละค we รมัน have for โอ the เค version 4.3 ชอบ special program. I hope that everyone's looking forward to experiencing all this exciting new content for เชี่ย themselves. ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่า Be sure to check it out when the ผมเห็น update ฟูลิน่าใน goes เทรลเลอร์ตอนเนี้ย Yeah. ผมเลยแบบ อืม Okay, กู bye. เล่นเนื้อเรื่องฟูลิน่าก่อนหรือว่าอีเวนต์ของนี่ แล้วแต่เลย เชี่ยแม่งอยากรู้ไงตัวละครเฮ้ยอะไรอะซันซิงดู
ซันซิงดิวมิวเซียม ก็แค่คอลแลบกันกับพิพิธภัณฑ์ที่จีนอ่ะ เฮียนี่ชุดไอ้นี่อ่ะเนี่ย จุดสุดหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงกำลังทีชุดจงหลีกูใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่แน่นะ already ended เรียบร้อยครับโอเคก็สั้นอย่างที่เคยนั่นแหละนะแล้วก็ตัวละครนาเวียน่าสนใจแต่มันเอาไปเล่นคู่กับตัวอื่นไม่ได้เลยจริงไหมพี่เล่นได้แหละแต่แค่คือนางไม่ใช่ตัวละครดีเฟนส์ใช่ไหมนางเป็นDPS ใช่ปะเป็นซับ DPS โอเคก็โอเคก็ทำ DPS ได้แต่ไม่ได้ถึงขนาดเวอร์ขนาดนั้นเอาชุด Archon War คงจะชุดนั่นแหละโอเคสำหรับ Live Genshin มีเท่านี้นะครับแล้วก็มาตอนนี้ตัดสินใจก่อนเอาอีเวนต์หรือเอาเนื้อเรื่องฟูริน่าก่อนคำถามเอาไงดีเนื้อเรื่องฟูริน่ายาวปะผมไม่รู้ครับผมไม่ได้เล่นโอเคไปอีเวนต์ก่อนเพราะผมหิวเพชรเว้ยผมหิวเพชรอีเวนต์เว้ยแค่นั้นแหละเจะเอาเพชรไปกดอะไรเพชรไปกดแล้วเก็บก็เก็บจนกว่าตู้เฮียอะไรที่แบบกูอยากได้จะมาพี่เอ้าแล้วเนี่ยนะเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเตะผมดูแอนิเมชันน้องแป๊บนึงโอเคขอสักครู่นะไหนใครอยากฟังเรื่องหุ้นหุ้นอะไรพี่หุ้นเซเวียหุ้นหลายอย่างเลยอ่ะเฮ้ย4.7นี่หว่าพอคนอยากต้องการลงทุนระยะยาวอย่าบอกนะว่าเอลลี่นี่ไปแล้วหลับแล้วว่าน่าจะไปแล้วแหละผมแนะนำเลยพี่ SDP เฮ้ยได้เลยเดี๋ยวลองย้ายดีกว่าเนี่ยพี่ SDP SNP สวัสดีครับคุณกรทามเรื่องของเทรดท้องแต่เลยอะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งผมไม่รู้เนื้อเรื่องของเอลเฟลเว้ยแต่ไอเจ้าเซ็นสัญญาเมื่อกี้มันคือเซ็นสัญญาแล้วสัญญาปีศาจเฮ้ยเซ็นแล้วจะต้องโดนต้นขานุ่มๆนั้นหนีบตลอดไปยี่อะไรวะเนี่ยอยากโดนรัดมากแต่มันมีน้ำไงเอ้ยไม่เป็นไรพี่ผมยอมอย่าโดนรัดมากแต่มีน้ำก็เลยไอ้แค่แต่เดี๋ยวนี้แม่งเอาเรื่องกันแบบเพจspecific taunt so bad guy โอเคเดี๋ยวไปทางตรงไปหาพรีนอสแล้วเดี๋ยวใครอยากจะมาฟังด้วยเดี๋ยวก็บอกแล้วกันคือน้องมีไดอะล็อกเยอะขนาดที่ว่ากดแอคท่าแล้วI'd love to write a rhythmical poppy song to accompany your yo-yoing, Bridget. It'd be so cute. Too cute. What if you get more popular than me? I'd better learn to yo-yo too. ไอ้เหี้ยเหนือฆ่าสัตว์โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เป็นไลฟ์ต่อเนอะโอเคเดี๋ยวกลับมาแล้วกล้องพูดว่าอะไรนะเรื่องกิลตี้เกียร์ว่าไงอะไรพี่เรื่องกิลตี้เกียร์น้องว่าไงนะไม่ตอนนั้นผมถามราคา DLC มั้งใช่ปะ DLC ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่มัน200
แต่ ไม่ ถ้า พี่ เกิด ผมไปดูของพี่เจ็ดแล้วแม่งไม่เคยลดราคาเลยน่าเศร้าเลย ใช่พี่ ก็ต้องซื้อ ผมไป ซี เช็ ซั่น ค พา รา ร์ คา ท มา ทั้ ทั้ ง ง ห ห ม ม ด ด นะ อะซีซั่นพาร์มันทำไมอะพี่ ก็ มันได้ น้อง ตัวละ อ คร ยู่ หม ซี ดเลย ซั่น เหรอ 2เอ้าก็ใช่ไง อ๋อเหรอ ก็ปกติของซีซั่นพาร์ทเกม ไม่พี่ผมไม่รู้ระบบไอ้พวกซีซั่นพาร์อะไรพวกนี้เลย เดี๋ยวไปเช็คก่อนบีเจ็ตมันอยู่ซีซั่นไหนวะ คือถ้าซื้อของซีซั่นนั้นก็คือได้ซีซั่นนั้นทั้งหมดเลยเหรอพี่ ใช่ อ๋อ ซีซั่นนี้มี แจ๋ ตัว ว อะไรวะ playable character 5 total อ้าวเฮียไม่บอกแป๊บนึงขอสักครู่นะครับตัวละครที่6บิเจตเป็นตัวละครซีซั่น2ตัวแรก ฮะ 8 9 ตัวละครที่ 9 เป็นตัวละครสุดท้ายของซีซั่น2ซีซั่น3เป็นตัวละครที่10บิทเอลเฟลเป็นตัวละครที่11ของซีซั่น3โอเคซีซั่น2เหลือ622 บาท แต่ซื้อทีละตัวไปก่อนถ้าเกิดยังไม่อยากเล่นตัวอื่นแค่นั้นแหละโอเคครับไป ใช่พี่แต่มันลดราคาไม่ใช่อะตอนเนี้ย มันลดราคาแต่เกมหลักก็600แล้วไง ก็600อยู่เหมือนกันนี่ เกมหลักก็600ซีซั่นพาร์ก็600อ่ะซื้อตัวที่อยากเล่นพอ 2 ตัวพี่ เดี๋ยวพี่ก็จะซื้อเอลเฟลเนี่ยพี่อยากเล่นเอลเฟลนะบิเจ็ตก็อยากเล่นนะแต่ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคมา พี่ซื้อเพราะมีแหนมตุ้มจิ๋วชัดๆพี่ แหนมอะไร แหนมตุ้มจิ๋ว ไม่เอาหน้า ใช่ โอเคมาเดี๋ยวเปิดเกมสักครู่นะครับไปเดี๋ยวพี่ไปไลฟ์ละโอเคเจอกัน เสร็จแล้ว ลดเยอะสุดแล้วด้วยเศร้า มาขอสักครู่นะครับอีเวนต์2 ชั่วโมงไม่ใช่2 ชั่วโมง 40ป่ะแน่ใจนะเอาดีนะคุณบอสทราบดีครับมากูกดผิดสัตว์กดผิดไอ้เหี้ยโทษทีนะครับมันหาจอหาจอเกนชินไม่เจอโอเคฟึบไปฟึบมากินข้าวแล้วดีขึ้นเยอะเลยเกือบง่วงเกือบไม่มีพลังงานโอเคเรามาเริ่มกันเลยมาไงไปอยู่ตรงนั้นล่ะนะใต้น้ำโอเคเล่นเนื้อเรื่องยังครับเดี๋ยวเล่นเนื้อเรื่องอีเวนต์ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อที่เนื้อเรื่องของฟูลิน่าต่อเลยนะผมเพราะว่าบอกตามตรงนะตั้งแต่เล่นเนื้อเรื่องจบมาอยากรู้ว่าฟูลิน่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอยากรู้ว่าชีวิตของนางเป็นยังไงบ้างหลังจากแบบนางออกเองนางออกไปเองเลยหลังจากไม่ได้เป็นเทพแล้วไอ้เฮียก็จะทำไงวะกูเป็นเทพมา500 ปีกูเป็นเทพมา500 ปีให้กูทำไงไอ้เหี้ยสรุปคือแม่งเป็นไปตามแผนของอะไรนะของเทพน้ำนะครับผมว่าให้ทางแบกรับไปก่อนแล้วพอถึงเวลาปุ๊บค่อยปล่อยนางแต่500 ปีอ่ะมึงให้น้องทรมาน500 ปี That can't be right. Oh, but what if they're real after all? No, that can't be. But what if there's a chance? อ้าวมีอะไรครับเจ๊ Greetings, miss. Is there something that's bothering you? Oh,
No, it's nothing. I'm Della Roche, the representative of the Fontaine Fishing Association. How can I help you? เราได้รับคำขอจากพวกเธอ Oh, so you're adventurers. Oh, Yep. finally, someone has heard my prayers. Paimon could tell you were really bothered by something. Don't worry, you've got two super experienced adventurers right here. We'll take care of anything and everything for you as long as you pay us a little bit of mora. Oh, you are exactly the helpers I need. See, the problem is that the fish around a fishing spot at Irenaeus have just all up and vanished recently. They disappeared too quickly for it to have been the work of human anglers. As the representative of the Fishing Association, I had planned to go and investigate the area right away. ประโยคต่อไปต้องเป็นแต่ว่าชัวร์ Right, but unfortunately, as the representative of the Fishing Association, there are a few other errands that I absolutely have to run. So you'd like us to investigate the spot for you? exactly, you're right on the Mora. So I thought I could delegate this work to you. บอกไปก่อน Are ห you น้า two นี้ some kind of prophets, knowing exactly what I was going to say like that? Oh. Or maybe like the oracles you read about in fairy tales? บอกไปก่อนหน้านี้แล้ว Yeah, we're just really experienced in this kind of thing, that's all. อ๋อ โอเค I'm glad to hear it. I'll get a good night's sleep knowing the two of you are on the case. But don't we just need to investigate the missing fish? It really doesn't sound too difficult. No, you mustn't let your guard down. As the representative of the Fishing Association, I have good reason to believe that the fish have gone missing due to an encounter with the water imps. อิมน้ำคืออะไร Yes, you're both Outlanders, right? Our local fairy tales often speak of a terrifying underwater creature called Thelxie. The story Thelxie. our parents would tell us was always the same. If we went to the water alone, then we'd be snatched away and eaten by a water imp called Thelxie. A child eating water imp? Did they tell you what it looked like? แป๊บนึงนะครับเจ๊บอกไว้ก่อนเลยนะ ข้อแรกคือกูว่ายน้ำมาทั่วฟอนเทนแล้ว ไม่มีเหี้ยอะไรแบบนั้นเลยครับเจ๊ ไม่มีเหี้ยอะไรแบบนั้นเลยเจ๊มั่วป่ะนะไม่มีดาบประจำตัวฝืนหน้ามาเอาดาบไปคนนี้ไปใช้แทนก็ได้ ใช่เหรอ เพียงพอเหรอ อ๋อ Energy Recharge นี่หว่าโอเค เดี๋ยวค่อยคิดดู อีกที My father would always describe it as a beautiful, multicolored snake woman, while my mother said it had a handsome face. It's really strange, though, because you'd also hear other people describe it as just a chubby penguin with a deceptive appearance. ฮะ Even though the tales vary regarding its appearance, everyone agrees that it's really dangerous. Oh. It lives in an underwater cave surrounded by pallid bones and uses its sensitive nose to track down lonely children who've lost their way. โอเค ตกลง จะเป็นงูน้ำ จะเป็นคนว่ายน้ำหน้าตาหล่อเหมือนอะไรนะ นายเงือกนายเงือกมั้งนายเงือก หรือจะเป็นเพนกวินจำมั่มกันแน่ หรือยังไง เฮ้ย แต่เพนกวิน เอ๊ะ เพนกวินเหรอวะ And once it finds a child, it uses its alluring singing voice to lure them into the water before swallowing them all. Pretty terrifying, isn't it? กูว่าที่มึงเล่าเนี่ย มันนางเงือกเลยนะ ที่มึงเล่านี่คือนางเงือกนะเฮ้ย ใช่เหรอ Sounds kind of scary. But isn't that pretty Penguin normal na for a yun. fairy tale? After all, those kinds of stories are usually made up to help keep children away from danger. But what if the fairy tale was inspired by a real-life tale? Just like how a water vein always has a source. โอเค มีหลักฐานไหมครับ Well, I wouldn't call it evidence per se, but I've heard some rumors lately. They say that someone recently saw a child walk into the water as if he was possessed by something. Doesn't that sound just like he was responding to the call of a water imp? So you mean someone really got eaten by a water imp? It's all hearsay, so it's hard to confirm. But still, they all say this happened on Irenaeus. That's no laughing matter if you ask me.
Both the Opera House and the Fountain of Lucine were built there, and the sources of many water veins can be traced to the island as well. อ๋อตรงนั้นเหรอ Combine that with the mysterious mist, the huge tree with expansive underground roots, and the rumor that the fish ships on the island can understand human language. ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่คือไม่ใช่ที่นี่ แต่เป็นอีกฝั่งของที่นี่พอดีเลย ก็แถวหมู่บ้านเลมูอะไรนะเมลูซีนแถวหมู่บ้านเมลูซีนใช่ไหมที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยหันหลังไปคือตรงนั้นเลย ไอ้เหี้ยตกลงจริงหรือไม่จริงอ๋อ Is it really so shocking that an island so shrouded in mystery could harbor a terrifying water imp as well? Why does Paimon feel like you're pulling our leg? You're just piling on the rumors now. Still, if someone's really been hurt, then we can't just ignore the situation, right, Traveler? งั้นไปลองดูก่อนแล้วกัน Oh, marvelous. Then I'll just mark the stretch of water on your map. Don't forget that no matter what, safety always comes first. ครับ มาโอเคนั่นเรื่องที่หนึ่งการคาดเดาของอิมน้ำกิโลนึงเลยเหรอชิปหายกูละยังไม่เปิดแมปเลยแป๊บหนึ่งเนอะฟึ๊บไปอยู่ไหนยังดีนะที่เห็นหนูว่าไกลมากดีนะที่ไม่เฮ้ยช่างมันตอนนั้นช่างมันเอาที่เรายืนก่อนตอนกลางคืนแล้วนี่โอเคงั้นก็ Ready for anything. All right, let's head off. ไปไม่ใช่อะไรบัฟวิ่งเร็วเปลี่ยนสตามิน่าด้วยเฮ้ยแรงอยู่เนี่ยแรงเหมือนกันเยี่ยมWhat อะไรวะเนี่ยโอ้ยขี้เกียจดีนะแม่งสโลประวังไปเจอเหลี่ยมอะไร Is this the stretch of water Delaroche was talking about? It looks really peaceful. Huh? Look, there are some footprints over there.
ยาวไปถือน้ำ These look pretty fresh. Did the water imp get someone again? Let's look around and see if we can find anything else. อ่ะ Wait, did you hear something just now? ได้ยินเสียงฟองอากาศโอ้ What is that? Don't come any closer! มาเจ้ย Paimon? Traveler? เฟอร์มิเนตอะ I'm sorry. I forgot I was still wearing this. บอสเจ้าถิ่น โอเคหวัดดี Paimon, are you okay? Paimon nearly mistook you for a water imp. Thank goodness it was just you wearing your helmet. Huh? A water imp? พวกเรากำลังตรวจสอบอิมน้ำเทลซี่อ่ะ Thelxie, you say? How surprising. Huh? You know that name too? Or do you know someone else who's trying to investigate the water imp? เลือด3 ล้าน No, I think our situations are probably unrelated. บอกรายละเอียดหน่อย Sure, if that's in order. I know the name because of one of my employers. She noticed the clockwork penguins I brought to the workshop and contacted me through the shop's owner. She has commissioned me to make a special toy. ขอทำของเล่นพิเศษชิ้นหนึ่งชอบของเล่นเพนกวินที่ผมมอบให้เวิร์กช็อปเป็นเครื่องขายลานให้เจ้าของเวิร์กช็อปช่วยติดต่อผมโอ้ก็คือไอ้เพนกวินจำมั่มที่พูดถึงนี่คือเพนกวินของมึง คนเข้าใจผิดว่าเป็นไอ้อิมน้ำอะนะ Following her request, I've named the toy Thelxie. Why you name like that? Huh? ทำไมตั้งชื่อ But แบบนั้น isn't it a little creepy to name a toy after a water imp? Wait, hold on. For a minute, you never take commissions from other people. Yeah, but she made a special request, but out of respect for her privacy, I can't really talk about it. It's all right though. She'll be coming over to check on my progress shortly, and I'll just tell her that you're two of my trustworthy companions. Okay. Hearing that, she might be willing to share some information, and you'll be able to continue with your investigation. Huh. Even though you seem a little cold and reserved sometimes, you're still really considerate. Our target isn't necessarily the water imp, though. We're primarily here to investigate the disappearance of the fish. The fish? Huh? พันยักหน้าด้วยสีหน้าที่ท่าทางคุ้นคิดทันใดนั้นเขาก็หยุดลมหายใจไปช่วยหา I think I may have connected the dots. Okay. These past few weeks, I've been taking Thelxie for underwater testing every day. The pressure testing makes a lot of noise. So, all that about the disappearing fish, well, it was probably because of me. That's how it was? That actually makes a lot of sense. Wait, so could that mean the child we heard about who walked into the water was also... โอเคไอเพนกวินจำมั่มกับผู้ชายรูปงามที่ว่าไงเฟอร์มิเน่หมายถึงเฟอร์มิเน่แล้วก็ใช้เสียงเหรอใช้เสียงล่อนี่ไม่รู้เว้ยเฟอร์มิเน่เตรียมไปทำงานนี่เอง Yes, I think that's quite likely as well. โอเคโตเป็นเด็กด้วยไงโตเป็นเด็กด้วยไง Paimon spent all this time imagining what a water imp from the fairy tales might look like, and it all turns out to be just a hoax. I'm sorry. It sounds like I've created a lot of trouble for everyone else as well.
I'll try to finish this commission as soon as possible. Once I'm done, the fish should come back. ไม่เป็นไรแค่เรื่องเข้าใจผิดเอง Thank you. รูปงามเสน่ห์ไม่แรงไม่เบานี่นุ้ Maybe we could lend you a hand. Thanks for offering, but I can't trouble you any more than I already have. Hey, it's no trouble at all. Didn't you just call us your trustworthy companions? Companions are all about helping each other, you know? But don't you need to report back to your commissioner? Nope, that's not how it works. See, Paimon's got these commissioner types all figured out. กูมาขนาดนี้แล้วก็ให้กูไปสำรวจเถ Even อะ though we were just tasked with finding out why the fish had gone missing. If we tell them now that it was all just a misunderstanding, you can bet they'd just immediately hand us another commission to help them get the fish back. เพราะว่าเราเป็นนักจนภัยที่มากประสบการณ์สุด Exactly. So if we can help you finish up your work and get the fish back, that would save us an extra trip. Is that what you'd like to do as well? ไผ่มันก็พูดถูกนะ Huh. All right, I'll trust your judgment. Please follow me. I've made a makeshift camp over there. อ๋อนั่นน่ะแคมป์เหรอโอเคกูก็ว่าบ้านใครนึกว่าบ้านฮิริโชตอนแรกโอเค thank you ครับ I've stored Thelxie in the tent. He can respond to some simple verbal commands. เฮ้ยเฮียน่ารักว่ะ You can try calling his name and see if he'll come over. Whoa, sounds pretty advanced. Let Paimon give it a try. Hey, Thelxie, are you there? เฮียโอ้ยแอนิเมชันน่ารักมากเลยอ่ะว่าไงถ้าจำไม่ผิดเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนเหมือนโค้ดไทม์จะส่งให้ดูอยู่แป๊บนึงนะHow are you รหัสมอสเหรอเนี่ยผมว่าคุณพิมพ์ความหมายเอาดีกว่าคุณพิมพ์ความหมายให้ผมเห็นดีกว่าเชื่อโอเคไม่งั้นมันจะสลับจอกันเดี๋ยวเรื่อยเปื่อยเลย So that's Fermina's version of Thelxie. It's also penguin shaped just like Pear. Yep. Had Thelxie lived in Penguin Town, he'd probably have become great friends with Pear. อ๋อ Pear นี่คือเพนกวินของเฟอร์มิเนตนี่ไอตัวเล็กอะไอตัวเล็กสุดอ๋อไอนี่ตัวใหญ่มากเลยเฮียเมืองเพนกวินอยู่ที่ไหนIt's not really anywhere famous or important. Don't worry about it. Hey, Thelxie. Nice to meet you. Do you know how to say hello? เฮียมาเป็นรหัสมอสไอสัตว์ I wanted to install a language output module, but due to time constraints, I had to give up on the idea. As it stands, Thelxie can only output messages that were pre-written into its motherboard. I haven't given him the ability to convert those messages into discernible words, so he can't really talk to us just yet. No need to get so technical. So basically, you want us to help you complete and install this language module, right? No, there's no need. That wasn't one of my employer's requests. It was just something I wanted to try. I have two other things I'd like your help with. The first is to do some integration testing on Thelxie's motherboard to make sure he will be able to function properly in most situations. That doesn't sound too hard. And what's the other thing? The other shouldn't take too long either. You'll need to find Thelxie some colorful shells and coral, so I can craft a weapon for him. A weapon? Will Thelxie have to fight? Thelxie will need to be able to charge forward with a weapon in hand, like that brave prince of legend. It's a part of my employer's request.
What an imaginative employer, naming Felksy after a water imp, but wanting him to look like a prince? Well, regardless of his role or species, Felksy's purpose is the same. Just like Pear, he has come to this world to serve as somebody's companion. Huh? Whoa, Felksy just said something again! Could he understand what we were just talking about? แป๊บนึง Company ไอ้เหี้ย Company ทำไม Company แล้วหันมอสมันยาวขนาดนั้นวะ โอเค มา He can react to certain key words, but unfortunately, due to the lack of a translation module, he still can't quite communicate with us. บ้าฮิโชไม่ขึ้นรูขนาดนั้น โอเค มา That's a pity. But anyway, the most important thing right now is for us to get to work. Maybe let's start by doing some testing on the motherboard. That sounds like something we can do here in the camp. Sounds good. The motherboard is on my workbench, so please follow me. เห็นละ ก็คือเกมเพลย์ครั้งนี้จำมา Here we go. มึงได้ I ทำมาส have คอต this ขาย testing แน่ๆพี่รู้ manual, so feel free to reference it if you get stuck. Want to give it a try? It's okay if you don't succeed immediately. I've got a lot of backup boards just in case. ลองดูแล้วกัน Okay. Knowing you, I'm sure you'll be able to figure it out. วิธีแปลซีซ่าโค้ดมันคือซีซ่าโค้ดเหรอมันไม่ใช่รหัสมอสนะชุดอักษรแปลเป็นฝรั่งเศสแปลเป็นอังกฤษอีกทีโอเคมาปรับแกนมัธบอร์ดไป Please give the testing a try. Okay. หลังกดแล้วใช้สติ๊กซ้ายเพื่อติดตั้งวงจร อ๋อ fuck เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอเล่นหน่อยดิ โอเคเกมต่อท่อ Y8 You're doing well. Just as I expected. We've taken on a lot of similar tasks before, you know. Then let's move on to the underwater part. It's just as I mentioned earlier. We're after colorful shells and coral. Oh, speaking of which, you're both already pretty used to Fontaine's underwater environment, right? รู้แค่นิดเดียว Okay, that's good. Just let me know if you ever feel uncomfortable. I'll make sure to stay right by your side. ขอเล่นหน่อยดิขอเพิ่มหน่อยดิเกมเมนบอร์ดนั่นน่ะอย่าเล่นเร็วมาไหน100 เมตรเลยขอตั้งหน่อยเก็บไม่ได้เฉยไม่ใช่ดิHoly shit มา
โอเคช่างแม่ไม่หาละโอเคเข้าแม่กับคุณไปเก็บปากกา It should be right over there. We'll be able to find something that'll help us with our search. This is it. We call this thing an echoing conch. It can detect special reflection waves in the water to help us with all kinds of underwater exploration and excavation efforts. Here, try it. Did you notice any interesting places? The echoing conch should have detected some just now. Let's go check them out. Oh. Yeah. เออ All right, these should be enough. Let's head back to camp. Thank you for staying out here with me all this time. มีรูดิโอ้ shit โอ้ shit เดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยโอ้ยิงโดนด้วยฮะเฮ้ยอะไรอะโหนดรับเหี้ยช่างแม่งไว้วางปืนใหญ่หาก้อนพลังจบเลยเหี้ยWhat? อันนี้แม่งไอ้เหี้ยสงสัยไปหมดใครเนี่ยอ๋อผู้หญิงที่อยู่ในรูปเนี่ยมีการมาห้ามเพลง Fremine, you're back. I thought you might have been out diving. I'm sorry, Madame Destray. I must have kept you waiting. I can report, though, that the construction of Thelxie is going quite smoothly. There's no rush. I'm your employer, not your supervisor. And these two are... Oh, they're two of my trustworthy companions. They're here to help me work on Thelxie. และผมเป็นคู่หูแดกของเส้นไหว้พระเจ้าครับเฮ้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนในตู้เย็นมีอะไร
เชี่ยต้องหาอะไรกินว่ะแม่งคือแม่งเพลินอะเนื้อเรื่องมันเพลินอะแล้วเราไม่มีอะไรทำเลยมันจะง่วงเว้ยเชี่ยผมเลยว่าผมหาอะไรกินคู่ด้วยดีกว่านะครับผมเป็นไพมอนกับนักเดินทางคู่หูคู่หูนักแดกของเส้นไหว้พระเจ้า Yes, I see. I suppose it's only natural for someone responsible like you to have some reliable friends. ครับ It's really nice to meet you, Madam Destre. Are you Fremine's employer? Paimon is Paimon, and this is a traveler. ใช้โมเดลเดียวกัน Greetings, my new friends. Just call me Zuria. You are both so adorable. The sight of you reminds me of little fairies under a cottage roof. เหรอ Oh, do you really think so? ใช่เหมือนพูดเหรอ Of course. If my child had friends like you, then perhaps he wouldn't have become so obsessed with the tales of water imps. And I wouldn't have had to trouble Fremine here with this commission. Obsessed with the tales of water imps? หรอ So you don't know anything about my request yet? I would have thought Fremine had explained it to you already. Well, Fremine told us that it was a private matter, so he didn't want to just share it willy-nilly. I see. So Monsieur Fremine is even more discreet than I had thought. As you are assisting him with the project, I believe it'll be beneficial for you to learn more about its vision and history. But it would be quite impolite of me to simply pile all of my troubles on you without your permission. จริง So, would you like to listen to my story? การแต่ง Sure, you ขอบ can ตา tell us ด้วยสวย anything. You've already said nice things about us, so we'll try our best to help you get through your troubles. ว่ามา Ah, what a lovely little fairy. Then let me think of a way to put my situation into words. I'm sure you're already familiar with the tale of the water imps, right? Simply put, parents came up with a story, painting water imps as scary abductors in an effort to convince their children to stay away from the water. My child is rather special, however. While most other children are terrified of Thelxie, he's infatuated with him. เหรอ Infatuated? With a water imp? ตกลงมัน What เป็น a brave soul. ตัวอะไรกันแน่เนี่ยเทลซี่เนี่ย Yes. He told me that he thought the water imp might have just been misunderstood. In his mind, instead of singing to abduct children, the water imp actually sang out of a longing for companionship. As a result, he often goes near the water in secret. So he wanted to become friends with the water imp so it wouldn't be lonely any longer? What a unique way of thinking. Thank you, little Paimon. He indeed has always stood out from the crowd. He was actually diagnosed with loneliness syndrome when he was only 8 years old. โรคเก็บตัว It's a type of mental disorder. Those affected by it often feel extremely lonely and lose interest in many mundane activities. The syndrome is probably what made him so determined to become friends with the water imp. Oh no. Is it a very serious disorder? If you were to become afflicted with the disorder, Paimon, you would only be able to say less than a fraction of the words you're saying to the traveler now. No! Paimon won't accept that! We would have to find a doctor to help cure Paimon. Paimon has a 2,000-word quota for daily conversations with the traveler, and she won't settle for a single word less!
The family doctor has already begun to treat my son, but since the disorder is rare, there aren't many good regimens for treatment. He's also developed some new symptoms lately, such as uncontrollable delusions. Huh? Uncontrollable what now? จินตนาการ Uncontrollable delusions. To put it simply, he can no longer differentiate between fantasy and reality, and spends all his time in his fantasy world. Then what is he seeing in his fantasy world? It's a dream that he often mentioned to me when he was younger. I've compiled what I could understand of his recent rambling. It goes a bit like this. ในอดีตมีอาณาจักรอิมน้ำที่ยิ่งใหญ่และงดงามแห่งหนึ่งอยู่ใต้น้ำลึก500ฟุตซาลาเซียเพลนที่แห่งนี้มีอิมน้ำน่ารักอิมน้ำน่ารักมากมายอาศัยอยู่อิมน้ำเหรอตกลงมันเรียกว่าอิมเหรอเนี่ยมันเรียกว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ว่าอิมเหรอโอเคแป๊บนึงอะไรติดอยู่ในผ้ากูเนี่ยโอเคเพราะมันอยู่ในบ้านที่สร้างโดยเปลือกหอยปะการังหลากสีสันโอเคเวลากลางวันคอยทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลอสูรทะเลในเวลากลางคืนพวกมันจะร้องเพลงท่ามกลางพืชน้ำสีทองมากมายพืชน้ำสีทองอิมเวอร์ชันเพนกวินโอเคพวกมันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกระทั่งวันพาเลทสายรุ้งมาถึงมันเป็นเทศกาลสำคัญที่ราชาองค์ใหม่จะจุติราชาองค์ใหม่ก่อนวันนั้นเหล่าอิมน้ำจะเลือกเปลือกหอยที่มีค่าที่สุดในบ้านของตนผูกมันด้วยกิ่งใบไม้สีทองและมอบให้กับองค์ชายอิมน้ำที่พวกเขารักที่สุดในวันเส้นทางสายรุ้งนั้นองค์ชายได้เดินบนสะพานสายรุ้งที่จะทำให้เปลือกหอยเหล่านั้นรับมงกุฎจากราชาท่ามกลางเสียงกู่ก้องและสุดท้ายก็ส่งคำอวยพรของพระราชาใหม่แก่อิมน้ำทั้งหลายและชื่อขององค์ชายองค์นี้คือเทอร์ซี่ที่พวกเราต่างคุ้นเคยกันดี Amazing! Your son came up with all of this? He really crafted a lovely fairy tale world for Thelxie. It's like a beautiful dream. But perhaps no beautiful dream can ever last long. You see, the story ended with a twist. วันพาเลทสายรุ้งในครั้งนั้นได้มาถึงตามกำหนดแต่ก็มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนพวกมันทั้งชั่วร้ายอำมหิตและหน้าหวาดหวาดเหล่าอิมน้ำที่ชื่นชมในเสียงเพลงไร้ซึ่งกำลังจะต้านทานเมื่ออาณาจักรถูกยึดราชาถูกสังหารเหล่าอิมน้ำก็ถูกกักขังจนหมดสิ้นและสะพานสายรุ้งที่งดงามก็พังทลายลงในวันนั้นองค์ชายได้หนีไปอย่างลำบากด้วยการปกป้องของบุคคลลึกลับส่วนอากาศแต่เขาสูญเสียทุกสิ่งไปแล้วจึงทำได้เพียงร้องเพลงโศกเศร้าตลอดทั้งวันทั้งคืนและมีเพียงเด็กที่โดดเดี่ยวเหมือนกันเท่านั้นจึงสามารถได้ยินมันได้สาเหตุที่ลูกมึงหลงไหลก็เป็นเพราะว่าโดดเดี่ยวเหมือนกันไม่ต่างจากองค์ชายที่อยู่ในนิทาน How could the story end like this? Is that kind of fantasizing what caused your son to develop his loneliness syndrome? Well, it'd be more accurate to say that it was the syndrome that caused such terrible delusions to manifest. But in any case, the biggest problem is the patient eventually loses themselves to the fantasy world of their own creation. My poor child can no longer differentiate between imagination and reality. He's begun to see himself as Thelxie. Perhaps in his mind, the loneliness he felt became the same as that of a prince who lost everything he ever loved or stood for. What? So that's what you meant by uncontrollable delusions. ว่าง่าย We have to help him snap out of it. ว่าง่ายเบียว ว่าง่ายคือเบียวแหละ
แต่เป็นการเบียวในแง่ลบนะครับผมก็คืออยู่ตัวคนเดียวจนมันแบบไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในชีวิตอะแล้วมันเหงาถึงขั้นแบบหาอะไรทำด้วยตัวเองไม่ได้อะไปหางานอดิเรกทำก็ไม่สนุกไปทำนู่นทำนี่ทำงานกับพ่อแม่หรืออะไรก็ตามไม่สนุกแล้วมันอยู่ตัวคนเดียวมันตลอดเว้ยแล้วมันเลยส่งผลหรือสิ่งที่เราจำในตัวเราอ่ะในตัวเรามันจำไว้ว่าโมเมนต์ไหนที่ดีที่สุดในชีวิตอ่ะเราจะเริ่มเบียวเป็นมันเว้ยก็เข้าใจอยู่เข้าใจอาการพวกนี้อยู่นะครับผมบอกตามตรงนะเว้ยก็งั้นผมเป็นอาการนี้อยู่สินะเป็นอาการนี้เอาง่ายๆตอนเด็กๆผมก็เป็นตอนเด็กผมก็เป็นแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่ากูเป็นมันอะไม่ได้ถึงขั้นว่ากูเป็นมันอะอะไรเงี้ยก็อย่างก็ผมเคยบอกไปยังวะโอเคบอกไปก่อนนะผมเป็นออทิสติกที่บำบัดมานะครับผมแล้วก็พอโตมาเรื่อยๆใช้ชีวิตเริ่มจะใช้ชีวิตเป็นเริ่มจะเดินทางกลับบ้านเองเป็นทั้งที่โรงเรียนอยู่ไกลหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็ใช้ชีวิตเป็นว่ายังไงคือใช้ชีวิตเป็นนั่นแหละนะครับผมเพิ่งจะใช้ชีวิตเป็นประมาณอายุ13ตอนนี้ผมอายุ24แล้วนะครับผมเพิ่งจะใช้ชีวิตเป็นผมก็ใช้ชีวิตเป็นมา14 ปีแล้วนะครับผมก็เริ่มทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นนะครับผมก็ก็เข้าใจอยู่นะอาการแบบเนี้ยเข้าใจอยู่อันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยผมจำได้ว่าผมน่าจะเคยเป็นมาก่อนมั้งตอนเด็กๆผมว่าผมเคยเป็นมาก่อนนะAlas, most of the time he acts as if he can no longer sense or interact with the real world at all. I've had several discussions with the doctor, and we think it is best to try to guide his fantasy. ไกด์เหรอ Guide to Fantasy ชี้นำจินตนาการก็เป็นวิธีที่ถูกแต่ก็ไม่ถูกซะทีเดียวเพราะว่าถ้าเราเอาง่ายๆคือเขาไม่มีความสุขกับการทำอะไรต่างๆนานาเรารับฟังเขาเราอยากให้เขาได้ทำอะไรเราอยากให้เขามีความสุขกับอะไรลูกชอบนิยายใช่ไหมไปหาแบบเรียกว่าไงดีอะดินแดนของนิยายนั้นหรืออะไรสักอย่างสวนสนุกของนิยายนั้นที่มาจากนิยายเรื่องนั้นอย่างเช่นผมชอบคาเมเลเดอร์ดิวคีใช่ไหมผมก็ไปงานที่มันมีของเล่นคาเมเลเดอร์ดิวคีหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ช่วยเติมเต็มจิตใจผมมันมีความสุขขึ้นเอาทำยังไงก็ได้ดึงให้เขาจากแบบอาการที่เครียดที่สุดให้เขามีความสุขให้ได้กับสิ่งที่เขาชอบว่าง่ายๆคือเอาสิ่งที่เขาชอบมาป้อนให้เขาก็จะมีความสุขแล้วพอมีความสุขก็เริ่มมีชีวิตมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมก็วิธีแก้ไขสำหรับคนที่จิตตกนะครับผมเอาง่ายๆคือถ้าเราเป็นพ่อแม่นะแล้วถ้าลูกมีอาการแบบนี้นะลองถามลูกดูลูกชอบอะไรลูกอยากแบบลูกชอบอะไรลูกอยากมีอะไรลูกอยากจะลูกแบบมีแบบทำอะไรแล้วแบบลูกสนุกอยู่ลูกสนุกกับอะไรลองถามลูกดูแล้วถ้าเขาคิดว่าส่วนเนี้ยทำให้ผมสนุกนะสิ่งเนี้ยผมชอบนะแล้วก็ฟังเขาส่งเสริมเขาแล้วถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะดึงเขาจากอาการที่เศร้าที่สุดเหงาที่สุดหาโอกาสนั้นไปฟื้นความสุขให้กับเขาก็แก้ได้โอเคชี้นำจินตนาการไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ก็ไม่ถูกเสมอไปถ้าเกิดป้อนให้เขาและเราไม่เป็นคนคุมว่าระวังนะมันทำไม่ได้อย่างที่ลูกคิดนะอะไรเงี้ยก็เรียกว่าไงเดียคือคุมเขาแบบเดี๋ยวเผลอไปทำอะไรที่แบบว่ามันเหมือนกับที่ลูกเบียวแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อลูกฉะนั้นเราควรควบคุมเขาซึ่ง
ไอแม่คนเนี้ยที่พูดอยู่เนี่ยคือมันทำถูกไหมเรามาดูกัน He once wanted to make a picture book of his imaginary world. But since the disorder progressed too quickly, he never quite got past the first page of the book. If we could use this book as a breakthrough for his condition. Here, you can take a look. เขาเคยคิดจะวาดภาพเหรอ So Zuri's son also saw Thelxie as a penguin. Oh, he looks so sad. What we should do now is help him complete this picture book. However, we'll lead the story to a different ending. One where the Water Imp Prince is eventually able to restore his kingdom with the help of his friends. We'll need to chase away his loneliness and sorrow and let him perceive a world full of hope again. That's what I mean by guiding his fantasy. But if we just need to finish the picture book, why does Fremine need to make a Thelxie as well? Because we need to treat the book's story seriously, as if it's a history of things that have really happened. We'll need to go on a journey like Thelxie and help him regain his crown and country. But my child can no longer go on a journey of his own. This is why I commissioned Fremine here to craft a Thelxie, and then I'll paint the journey with this Thelxie into the picture book. ก็คือเอาหุ่นเทลซี่ที่ว่าเนี่ยเป็นตุ๊กตาให้ลูกเพื่อให้ลูกไม่เหงาโอเคก็ดีนะแต่ไม่มันผมจะพูดว่าไงดีวะจะว่ามันถูกอย่างที่ผมพูดไปมันถูกก็มันถูกนะแต่ก็ไม่ได้ผิดซึ่งลูกมึงเบียวเป็นเทลซี่แล้วแล้วถ้าเอาตุ๊กตาเทลซี่ไปลูกจะโกรธไหมขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้นะลูกมันจะโกรธไหมที่แบบว่ามีคนมาแทนเทลซี่กูอยากเป็นเทลซี่แต่กูมีตุ๊กตาที่ชื่อว่าเทลซี่อย่างเงี้ยคือแบบอาการมันหนักเข้าใจปะอาการมันหนักถึงขั้นแบบตัวเองเบียวแล้วแล้วอยู่ดีๆมีอะไรก็ไม่รู้มาเบียวตามเข้าใจปะมันเหมือนแย่งเหมือนโดนแย่งบทบาทอะไรประมาณนั้นเข้าใจไหมแล้วแบบอาการเบียวมันสับสนหน่อยแต่อยากเล่าให้ฟังผมมีเพื่อนเป็นออทิสติกอยู่คนในรุ่นก็สงสัยอยู่นะว่าออทิสติกจริงหรือมันแกล้งเป็นจนทุกวันนี้ยังคงความสงสัยนั้นอยู่เชี่ยจบเลย Like a stand-in for your son. Paimon's starting to get it now. Oh, you really put a lot of thought into this, Zuria. Paimon still has one question though. Where will we be able to find a Water Imp Kingdom? There are some ruins on the seabed of the Salacia Plains. I've already asked Fremine to research them for me. Okay. We'll be able to use one of the ruins as the kingdom. So we'll just need to act out a performance of, a brave journey through the Kingdom of Water Imps. As long as we chase away the monsters in the ruins, it'll count as chasing away the monsters in the Water Imp Kingdom, right? Sadly, no. We won't just be putting on a performance. It's just as Zuria said. We need to take this seriously. And the only way we can take this seriously is if we choose to believe everything that's happening is real. So we'll be playing it straight, or ก็คือเล่นละครนั่นแหละ making it a fully immersive experience? Oh, neither of those really sound right. Well, either way, we'll still be able to help, right? ก็ไม่มีปัญหา It's all right. There's no need to get that serious. It's not a big deal. I believe in my son. We can just see this as him wanting to stay asleep for a bit longer because he's so enamored with his dream. Zuria. Keep your spirits up, everyone. If we were to look troubled, my son is sure to become anxious as well. I should be heading back right about now to check on my son. Okay. We temporarily moved to a place on the hill over there, so my son will have a better spot to convalesce. It's not far from the water, and there's also a great view. Feel free to come find me if anything urgent comes up. Understood. Okay. There's also one last thing. Since these two friends were able to help me out, I've made some more progress on Thelxie. I estimate that he should be ready sometime tomorrow. That's great news. I must thank you all. With that in mind, how about we meet here in 2 days' time to head to the Kingdom of Water Imps? ฮะ
จบในเรื่องพาร์ทแรกเหรอ what ได้เลย All right, everyone. Let's meet again in another 2 days. Zarya sure is a brave and optimistic lady. Fremine, do you think her plan will work out? Let's discuss that over by the tent. There were a few things that I didn't bring up because the madame was here. ยังไม่ให้กูจบใช่ไหม ยังไม่ให้กูจบใช่ไหมไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอไปดูมาม่ากันเชิญคุยกับเฟอร์มิเน่ก็จบวันแรกแล้วโอเคหาอะไรกินไปด้วยนะครับผมเพราะว่า การเล่าเรื่องของเกนชินมันมีอยู่แค่นี้แหละบอกตามตรงอย่างที่ผมบอกไปมึงเป็นคัสซีนแล้วช่วยแบบเราช่วยแบบไอ้นี่ก็ได้แบบเรียกว่าไงดีมีโมชั่นบ้างไอ้นี่เอาแต่ยืนนิ่งๆโบกไม้โบกมือแค่นั้นนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าการนำเสนอของเกมเนี้ยแม่งจำกัดอยู่ที่เอนจินเกมมีเนื้อเรื่องที่ดีได้ครับบอกตามตรงช่วงเวลาการสร้างโมดูลการแปลเกินกว่าที่คาดเอาไว้คืนเป็นแบบนี้ต่อไปร่างหลักของเทลซี่จะต้องได้รับผลกระทบแน่ๆคงต้องหยุดพัฒนาชั่วคราวถึงแม้ว่าจะสามารถถอดรหัสสัญญาณที่ออกไปของเทลซี่ผ่านหมวกดำน้ำได้แต่คนอื่นจะไม่สามารถเข้าใจได้เลยน่าเสียดายจริงๆเทลซี่ขอโทษนะที่ไม่สามารถทำให้แกพูดได้โอเคเดี๋ยว What is it, Fremine? 1 กับ 2 What did you want to say? ว่า If you don't mind me asking, I would like the two of you to mentally prepare yourselves. Mentally เลยเอาว่ามาทำใจเลย This is the first time that you've met anyone with the syndrome, right? I know you two are both really strong and will do everything you can to help the child. But with the syndrome being the way it is, มึงจะบอกว่ามึงเป็นด้วย if things don't quite turn out as we wish, I hope you'll be able to accept the outcome and not put too much blame on yourselves. Fremine, why do you bring this up all of a sudden? Didn't we just promise Zarya that we'll be optimistic about everything working out? It's not that I'm not optimistic. It's just... นายเข้าใจคนป่วยโรคนี้ดีใช่ไหม So that's why you looked like you knew exactly what she was talking about. Wait, Fremine, don't tell Paimon that you also... No.
Please don't misunderstand. I've never had it. I've just seen many cases of it at the House of the Hearth. Oh. Back when we lived under the previous director. They say there are many factors surrounding the development of this illness. I've heard everything from hereditary factors and one's state of mind to environmental factors and even ley line disorder effects. Some even say it could be caused by contamination from god remains. And from the cases I've seen, there weren't many positive outcomes. In the worst cases, the patient could even pass away. What? It can get that serious? ก็จิตใจสลาย จิตใจสลายจนไม่มีชีวิตนั่นแหละ as much. ตอมใจตาย ตอมใจตายมากกว่า That's just the nature of it. So if you'll find it difficult to cope with the worst case scenario, I would prefer that you back out right now. I don't want you to help only to feel like you failed. ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วไม่ต้องห่วง Yeah, that's right. Paimon's seen all of those things too. No matter how hard it might get, we won't be scared. Really? Then in that case, let's see this real-life fantasy adventure together to the end. Yeah! But Paimon has a question. If this illness can really be as bad as you've described, then do you really think Zuria's method will be able to help? After all, we'll just be using a toy as Thelxie and some ruins as the Kingdom of Water Imps. The whole adventure will only be turned into a picture book for her son to read. โอ้น่ารักว่ะมันจำมัมมากอะมันตัวกลมจำมัมมากอะ I think it should be able to do something. To harbor a fantasy means that the child wants to save himself somehow. The only reason he's allowed his dream kingdom to fall is because he's lost control of his heart. But if we can help him regain control and escape from the darkness, we'll be able to change his world. Like helping someone who's lost their voice be able to speak again. ก็ควบคุมจินตนาการใช่เราพาก็ไม่ต่างจากที่ผมเล่าไปพาเขาไปดินแดนที่พาเขาไปที่สนุกสำหรับเขาแต่ก็ต้องคอยควบคุมเขาคอยให้เขาไม่ระวังที่ไปทำร้ายตัวเองช่วยเขาหลบหนีจากความมืดใช่ไหมช่วยเขาหลบหนีจากความมืดก็คือพยายามหาสิ่งที่เขาชอบและเขามีความสุขที่สุดก็เหมือนช่วยคนที่พูดไม่ได้กลับมาพูดได้อีกครั้งนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผม Oh, Paimon sees what you're saying now. Huh. How do you understand all of this so well, Fremine? Well, maybe because I've also had many of my own dreams in the past. I even had my own fairy tale world, much like that boy's. I was able to draw a lot of support from it. So I believe in the power of fantasy worlds. งั้นเมืองเพนกวินที่นายพูดถึงก่อนหน้านี้พูดถึงก่อนหน้านี้นี่คือสตอรี่โหมดของมึงใช่ไหม เฮียกูยังไม่ได้เล่นเลย So you remember? โอเคแสดงว่าจริง What Penguin Town? Why doesn't Paimon remember? Is that also a fairy tale world? Don't leave Paimon in the dark! ท่านใดนั้นเฟอร์มิเน่หยิบหมวกดำๆมองสวมโอเค Hey, why did you put that on? It's just one of my personal quirks. Please pay it no mind. Anyway, Penguin Town is a peaceful place with lots of penguin residents. They're all really good at making clockwork toys. And Pear is the town's triumphant hero, as well as the one who quietly protects the whole place. Pear? But didn't you make Pear yourself? Well, I often think that Pear only came to me because he realized how much I needed him. So it's not so much that I made Pear, as Pear chose me as his friend. Fremine, are you sure you're not losing control of your fantasies as well? No, I don't think so.
I can still differentiate between fantasy and reality. I just believe that the fairy tale world of my dreams must also exist somewhere. It might just be hidden, which is why it's difficult to see. Or it will only reveal itself at very specific times. Specific times? Like when you put on your diving helmet? Yeah, that's the general idea of it. Really? Paimon just said that because you put on your helmet. Have you ever observed the surface world from underwater? It's as if you're viewing a whole different world from the outside. It's a very surreal feeling. Both alienating, but also as if you're being protected by something. I have a similar feeling when I put on my diving helmet. In those moments, it's possible to see some truly wondrous things, as if a fairy tale has become reality. It's almost like a sort of miracle. Really? Like a miracle? พูดซะอยากลองใส่หมวกนายมากเลย Well, if that's in order. เฮ้ยล้อเล่นเฮ้ย Hey, don't you still need time to work on Thuxie's weapon? We don't want to keep you from finishing your commission. Right. I still have to collect some tools I'll need to craft the weapon. I've got to finish everything before tomorrow. Thank you for reminding me, Paimon. I'm sure there'll be other opportunities for you to try my helmet. Thanks for all of your help. I'll be off for now. Let's meet up here again in 2 days. นึกสภาพตอนใส่เข้าหัวไม่ออกนึกสภาพตอนไพมอนมันใส่เข้าหัวไม่ออกมาละทำได้เลยเหรอเนี่ยโหอะไรเนี่ยคำท้าทายคือเฟอร์มิเน่ตรงนี้ไม่ใช่เฟอร์มิเน่เดี๋ยวทักน้องหน่อยสิก็ How are you เหมือนเดิมโอเคขอบคุณครับพัฒนาการเพิ่มโมดูลภาษาให้เทลซี่ในส่วนภาษาเลือกเป็นถอดรหัสสัญญาณเข้าแบบรหัสเก่าแบบของบ้านแสนน้ำอุ่นมีข้อดี2อย่าง1เมนบอร์ดรุ่นเก่าที่ใช้ไม่ได้จำนวนมากในโกดังบ้านแสนอุ่นมีบอร์ดรุ่นเก่าโอเค2มันเข้ากันได้กับโมดูลการแปลหมวกดำน้ำซึ่งสะดวกต่อการระบุความหมายของรหัสสัญญาณและการทดสอบส่วน offset ที่จำเป็นสำหรับการเข้ารหัสเพิ่มความสะดวกตั้งไว้1 2แย่แล้วตอนแรกตั้งใจว่าจะขอโมดูลแปลภาษาสำหรับเทลซี่ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับหมวกดำน้ำแต่คิดไม่ถึงว่าจะไม่มีของในโกดังดูท่าคงต้องอ้างอิงจากโมดูลการแปลของหมวกดำน้ำและทำขึ้นเองแล้วไม่รู้ว่าจะมีเวลามากพอไหมลองศึกษาดูก่อนโอเคไปเริ่มกันได้เลยอันนี้เราทำแล้วใช่ไหมอ๋อมันคือของอีเวนต์หลักนี่หว่าอันนี้เอาเดี๋ยวออกได้ไหมออกไม่ได้งั้นไอ้นี่อะไรเนี่ยhell no โอเคeasy โอเคมาต่อโอ้โอเคฟึบno เฮ้ยเฮียไม่ใช่พา
up art ก่อนเข้าอีเวนต์แปลว่า alone dream miracle โอเคครับเพลินว่ะ15อยู่2ใช่ไหมอะไรวะน่ะอะไรอ่ะตรงโกคืออะไรอ่ะถอดไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ไม่น่าใช่นะแป๊บหนึ่งมันต้องผ่านพลังงานใช่ไหมแนะนำเกมเพลย์ไม่บอกด้วยเดินเหยียบ2ปุ่มอ๋อมันคือปุ่มใช่ปะอ๋อมันคือสวิตช์เหรอโอเคงั้นก็ Jesus Christ what is this อ๋อแป๊บนึงนะปึ๊บแล้วจะโอเคเดินขึ้นไปเลยจริงด้วยมันคือสวิตช์เปิดประตูอันที่2มาก็เอาเว้ยอันที่2มาไม่เอาเรื่องแล้วอ่ะโอ้ยเฮ้ยใช่อ่ะฮะ โอเคขอบคุณโอเคหลักกระบวนการปรับแก้ดำเนินเป็นระยะหนึ่งคุณสามารถดูคำแนะนำในการตั้งค่าวงจรคู่มือในเกมแบบตัวทีโอเคมันเดินไปทางนี้ก่อนงั้นก็ไอ้นี่ตัวเขียวใช่ไหมตัวเขียวต้องวิ่งเข้านี่ก่อนอ้าวนี่ไงหมูดินี่สีเขียวโอเค Nah it's not gonna easy like that Nope not that one fuck fuck เอาไงดีวะเฮ้ยแป๊บนึงฮัซาเฮ้ยเยี่ยมโอ้ยเฮียชอบโอ้ปริศนาชอบเยี่ยมมากโอ้ย
อ๋อมีสวิตช์เปลี่ยนทางเหรอเนี่ยนี่ไงเดินไปทางนี้เหรอโอเคเอ้าเฮียเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียเยี่ยมเยี่ยมเลยอ่ะว้าวยอดยอดมากมามันติดนี่หว่าต้องย่นระยะก่อนย่นระยะก่อนไม่ได้ไม่ได้ดิอันนี้มันเริ่มก่อนอ๋อลืมไปไอเนี้ยตัวเนี้ยช่องเขียวเวรกรรมไม่เฮียแล้วลืมดูขอเวลาแป๊บนึงไอนี่ตัวส้มไม่ได้ชนกันเอาเรื่องตรงนี้ตึงเว้ยตรงนี้ตึงว่ะคิดนานๆนะเชี่ยเย้ เย้เว้ยสนุกจังเลยเว้ยเยี่ยมด้านถัดไปโอเคอันนี้สีเหยียบตรงนี้ก่อนและมันก็จะไปทางนี้ใช่ไหมโอเคไม่งั้นมันชนกันเอ้าต้องนานกว่านี้เหรอเนี่ยโอเคเฮ้ยเยี่ยมมาโอ
เคโอ้ my god no ยาวกว่านี้ไปยาวกว่านี้ยาวกว่านี้ยาวกว่านี้โอ้ย fuck โอเคยาวกว่านี้ ยาวกว่านี้ต่อท่อให้ยาวกว่านี้เยี่ยมอ้าว หมดแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ยเฮียลืมวางอ๋อ ครบแล้วใช่ไหม โอ้ สนุกเฮ้ย มันได้งี้ดูวะ มา รับ สุดยอดมา ไปว่ายน้ำหาหอย จัดไปอยู่ตรงนี้ไป20 อันกูก็เอา Judgment is upon you. Guilty. Your penance is due. Out of my way! Let me leave you a breath. Through me, justice is served. Guilty. You stay condemned. Guilty. 20 เมตรกูอ่ะก็เต้มาโลกผมหอยหอคอยตรงหน้าไม่มีแล้วนะโลกผมอ่ะมาเก็บไว้นาเวียแล้วกันเก็บไว้นาเวียแล้วกันไปไอ้เหี้ยหน้ากูเขียวแกโอ้ยเนาะ
สะท้อนกล้องแป๊บนึงนะหลังจากเล่นหอยสังสะท้อนกล้องมันจะทำเครื่องหมาย ตำแหน่งที่อาจพบเกียรติยศที่ปลายลุ้งบนมินิแมปในระยะการมองเห็นเก็บกู้เกียรติยศที่ปลายลุ้งตามจำนวนที่กำหนดเพื่อสำเร็จการท้าทายการเก็บกู้วัสดุบางประเภทจำเป็นต้องใช้ความสามารถของ Frontamer Aberrant โอเค Aberrant สีพิเศษโอเคฟึบอ้าวใช่ปะวะเอาเชี่ยตายเฉยแป๊บนึงอ๋อเชี่ยไม่ได้เล่นว่ายน้ำนานลืมกันบ้างโทษทีจ้าWait, what? อ๋อฟ้าบางอันอยู่กับมอนปิดกรีนสกรีนปิดแล้วกันโคมาคีเอาออกแล้วครับไปเจมี่มามันเนี่ยไหนลุยเลยโอเคโอ้ขอหน่อยโอเคอยู่ไหนวะข้างล่างอ้าว what อ๋อโอเค thank you นึกว่าจะไม่ใช่โอเคแล้วก็แหวกฟึบฟับฟึบไปเยี่ยมไม่ได้แดกฮ่าว่ายพริ้วว่ายอย่างพริ้วเลยไงล่ะมีระบบอิสระขนาดนี้เสร็จกูจะเฮียโดนไป300Easy Peasy Lemon Squeezy โอเค Easy Peasy Lemon Squeezy โอเคมาได้เห็นปลาเป็นฝูงแบบนี้ด้วยไหมเยี่ยมเอาไปเควสน้องแอนก็ยังไม่ได้สานต่อสักทีน้องแอนไหนวะหมายถึงผมหรือหมายถึงคุณแอนไหนวะแมงกะพรุนปลาพิกดระเบิดรอมองไฟค่อยเปิดกินสปริง
โอ้ยโทษทีเฮ้ยวัดอ๋อเฮ้ยชิบหายละเดี๋ยวกูเอามาผิดชนิดเดี๋ยวแป๊บนึงฟักเดี๋ยวโอเคอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองไม่ใช่เราต้องไปเอา ability ของตัวอื่นมารอเคาน์เตอร์นั่นไงปูขอ ability โอเคอันที่สามถูกล่างWhere? Where? Oh! Boom! แสกหน้ามาเนี่ย Easy!มาเก็บเพชรยาวๆได้สินะ อะไรวะเนี่ยทำไมเป็นตัวอย่างนั้นวะโอเคหนังสือการประจนภัยเสร็จสิ้นบทที่2จัดไปรออีก2 วันเฮียยังไม่เปิดให้กูเลยเว้ยมาหาจังหวะเปิดหน่อยดิเซ็งไอ้ตู้เฮียนี่แล้วเกินรอที่ไหนโอเคแล้วกันเต้มเห็นโอชินิตัวเล็กๆข้างๆเหรอ Quest and อ๋อมองไม่เห็นOnwards. We have work to do. รอเปิดI do hope the Knights of Favonius are all working hard.
หมุนแม่งงี้เลยเอาเฮียมาแล้วอ๋อโอเควันถัดไปก็โผล่ละIs your child feeling any better? Thank you for your concern, Fremine. His condition is fairly stable. The family doctor said we might be able to take him out for a stroll today. Zeria, Fremine, we're here! Seems like everyone's arrived now. แป๊บนึงไหนบอกว่าพาไปเดินเล่นแล้วคนเป็นแม่ไม่พาไปหรอ Aren't we missing someone? มาทำอะไรที่นี่เนี่ย But Paimon has a guess where he might be. Hey, Thelxie! อ๋อเหตุผลที่ตัวมันเป็นอย่างนั้นก็เพราะอย่างเงี้ยโอเค Oh, Thelxie's got himself a sword and a shield now. น่ารักดี Indeed. With his weapons in hand, Thelxie looks more formidable than ever. You've really outdone yourself, Fremine. We helped too. Yes, you really had a good eye for materials. Everything you found was high quality. Speaking of which, Zuria just told me that she wants to end the adventure with the coronation ceremony. So, could I also trouble you with finding some materials for the crown? มงกุฎเหรอโอเคแป๊บหนึ่งนะเปิดฟิลเตอร์แป๊บหนึ่งจังหวะนี้มันน่าจะเปิดฟิลเตอร์ได้แหละโอเคมาต่อ You can just keep an eye out for them on our way to the ruins. I was planning to collect the materials myself, but then I realized you might be able to find some prettier ones than what I could get my hands on. Seems like everything's ready to go. Shall we head out? Please wait a moment. I was just thinking. Since Thelxie has already shown us his brand new appearance, we may already be able to draw a new page in the picture book. What do you think? Ooh, Paimon's excited now. จะว่าอะไรอ่ะ Why don't we use the story we know as a reference? Just make the atmosphere a bit less grim. So we'll take out the sad parts and replace them with happier stuff? Sounds great to Paimon. All right, I'll give it a try. I'm not very adept at drawing, but I've seen a lot of art during my work. Now, as far as the actual content of the drawing, please tell me what you'd like to see. Let me think. We can draw the weapon. The prince has picked up the sword of courage and the shield of perseverance, which proves he has crossed the mire of doubt, and now is ready to wage war against the darkness. Okay, I'll add the weapons. Anything else? Paimon wants to give him some friends. Thelxie's got some friends by his side now, so he's no longer fighting alone. Okay, I'll also draw some companions. Anything else? ลงสีด้วยก็ดี Color. Color, yes, that's really important. The road in front of him now will no longer be just grayscale, but bursting with color and hope. Who would have thought the page could have become so inspiring? How wonderful. Splendid ideas, everyone. Great! Everyone looks super pumped up. Thelxie most of all. Are you seeing this, my son? Are you feeling inspired by this as well? ฮะ I'm sure he is, Zuria. And this is still just the first page. That's right! Paimon can't wait to see the picture book when it's all finished. We should finish it as soon as possible and keep up the belief and hope in our hearts. แป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมฟังพลาดไปใช่ไหมเมื่อกี้ผมฟังพลาดไปใช่ไหมมันพูดว่า my son หมายความว่ายังไงหรือมันคืออะไรหรือประโยคนี้ไม่แปล
I'm starting to look forward to it as well. So let's get the show on the road and head towards the ผม kingdom of จะรอ water คุณรู้ imps. ความหมายตอนเควสจบบทสุดท้าย โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันถึงเรียกมันลูกชายอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรวะเฮ้ยอันนี้ผมงงจริงคือทำไมมันเรียกมันว่าลูกชายอ่ะไมซันอ่ะมันพูดว่าไมซันเลยนะเมื่อกี้อ่ะปิดฟิลเตอร์อีกแล้วลองคิดเล่นๆดูอ๋อลองคิดเล่นๆดูมันพูดคำว่า my son เต็มปากเต็มคำขนาดนั้นคืออะไรวะอะไรไหนลูกมึงแล้วมึงบอกว่ามึงจะอะไรวะมึงจะพาไปกายภาพบำบัดแล้วมึงเรียกตุ๊กตาว่าลูกชายคืออะไรMaterials that we can use for the crown, right? Let's get some for Fremine. เปลือกหอยว้าววัดเปลือกหอยสระอักษรThese should be enough. I knew you'd have a knack for finding the best materials. We shouldn't need anything else to head to the Kingdom of Water Imps. Whoa, is that the entrance to the underwater ruins ahead? What? AnyอะไรWhat? อ้าวช่างแม่งไปละโอเคดันเจียนเนาะผู้ฮะผู้ช่วยอะไรวะเนี่ยเมื่อใช้บทเพลงแห่งอิมน้ำเจ้าชายเทลซี่จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นหลังจากใช้บทเพลงแห่งอิมน้ำเจ้าชายเท็กซี่จะทำการชาร์จพลังเมื่อชาร์จเสร็จจะใช้ได้อีกครั้งน่ารักว่ะโอเคมีแค่แบบนั้นใช่ไหมงั้นช่างมันเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดมา So these are the underwater ruins that Fremine found. They're pretty amazing, but still not exactly the kind that Paimon was imagining. ไม่ใช่โบราณสถานใต้น้ำนี่คืออาณาจักรอิมน้ำต่างหาก Oh, yeah, Paimon knows. It's just... Paimon thought we'd actually see a fairy tale world. Like with the water imps' colorful houses and the rainbow bridge. เปิดปิดบ่อยสัตว์เซ็งว่ะไป I'm sorry. I was hoping to put up some decorations, but ran out of time to do it by myself. ไม่เป็นไรตอนนี้เป็นเวลาจินตนาการนะ Whoa, someone's already switched into fantasy mode. Seems like the travelers already got the gist of things. You should do your best too, Paimon. Don't underestimate Paimon. Paimon can flip the switch too. Now entering Paimon Fantasy Mode! Ahem. Young adventurers, 'tis Paimon, guardian goddess of this land. State your goals and intentions for visiting this nation. We are the companions of Prince Thalxi, your divine highness. We have come to help him reclaim the glory that he has lost. Oh, reclaiming your glory?
My goddess here has golden glory, silver glory, and bronze glory. Which is it that the prince has lost? Huh? อะไรวะได้นอกบทเหรอ Not at all! This is the goddess's test! From your responses, the goddess has concluded that you're all brave adventurers without the taint of greed in your hearts. As such, you are worthy of everyone's respect. So please accept the goddess's reward. The goddess will now bestow all 3 types of glory upon you. หัวใสทำฟิกเกอร์แน่นอน As for this prince, the goddess will also bestow upon you the rainbow glory, so your future will always be filled with light. My gratitude to your divine highness for such generous blessings. Power is now surging through every part of my body. Me. อ๋อ น้องถามแค่นี้เองเหรอ Is this the divine inspiration of legend? เทพีไพมอนยอดเยี่ยมสุดเลย Now, adventurers, forge bravely ahead and defeat the monsters that have taken over the kingdom. You will be sure to find that which you seek. โอเค Please be careful, brave adventurers. Just ahead are some evil enemies that have invaded the kingdom of water imps. They are called... Hilly Churls of the Deep. โอ้ยเฮียวันช็อตใช่ไหมโอ้โหเฮียแม่งรอวันช็อตเลยไปยืนรออย่างเดียวชิวดีเนาะพอไหม Solidify ชิวดีเนาะพอไหม ชิวดีเนาะพอไหม ชิวๆตาย Those accursed enemies are back again. Your Highness, please show them what you're made of. โคตรโอพีเลยอะ Are you okay? Stabilize. Bye. Solidify. This is order. กูเอามาตัวเดียวก็ได้ถ้าระบบมันจะดีขนาดนี้ว่าไงไปกินน้ำชาไหมหลังจากนี้เอาไหม We're under attack again. It's a Lawitcher of the deep. There's no need to fear, my friends. His Highness is so strong now that even a Diviniture of the deep would pose no threat to him. ทำดาเมจทะลุปอดยังได้เลย Shine down. Shudder. Getting here. Frost is coming. Great reckoning. Barbados, clearness. Beg for mercy. It's finally over. So have we defeated the evil monsters and reclaimed the kingdom of water imps? Yes, it should now be time for us to attend Thuxey's coronation ceremony. The only thing is, I didn't expect this to go so smoothly. I thought it would have taken longer for us to reach the heart of the ruins. It was my mistake. I should have told Fremine earlier that we would also need a crown. It's all because the Traveler and Goddess Paimon were too strong. We just eradicated all the monsters in one go.
It's okay, Zuria. We can come back again once I've made the crown. Then I must thank all of you again for taking the time, and you too, Thelxie, my child. ทำไมอ่ะทำไมถึงเรียกลูกอ่ะทำไมถึงเรียกลูกทำไม Thelxie's turning out to be a real expert at fighting. I don't think there's anything that will be able to stop him. He's like a true prince now. Yes, I agree as well. Let's head back to camp for now. I asked the traveler to search for some materials on the way because I want to make the crown as soon as possible. We can add an update to Thelxie's fantastic adventures as well. Now that we've reclaimed the kingdom of water imps, it's time for us to draw some new scenes in the picture book. ตอนที่กูซัสแม่มึงมากว่าทำไมเรียกหุ่นยนต์เป็นลูกชาย Zuria and Fremine, why don't we draw the new pages first? Paimon really wants to update the picture book. ที่จริงอยากเห็นภาพเทพีไพมอนเลยสิ Hey, you didn't have to say it out loud. เดี๋ยวจบ day 2 จบแล้ว No problem. I'm happy to oblige. Then in that case, the story today should go something like this. After overcoming many obstacles, Prince Thelxie and his brave companions finally arrived at the entrance to the kingdom of water imps. At this time, the little fairy in the group, Paimon, revealed her true goddess form to her companions. The goddess has arrived! She praised the companions for their purity, and to reward them, she bestowed upon them many blessings, and even prayed that the prince would be able to fulfill his goal. Bathed under the goddess's glory, the prince and his companions charged into the bastion of evil, chased away the monsters, and rescued the pretty water imps from their imprisonment. The prince finally managed to reclaim his kingdom. But as for the crown... Oh no, the crown isn't ready yet! No. The crown was within the prince's reach, but the monsters took it with them as they fled. They haven't given up and are sure to return, but the prince is certain to reclaim the crown the next time they fight. The brilliant rainbow shall descend onto the kingdom once more. Oh, and Paimon can almost see it all happening now! Whoa, the pages are beautiful! Zuria is really talented at drawing. Thank you, everyone. We've also completed the second page of the picture book now. Thelxie's journey is one step closer to its end and the promised coronation. My child, you'll also be able to brighten up when that time comes, right? ทำไมมึงพูดกับลูกมึงเป็นลูกชายวะ I'm sure he will, Zuria. ลูกมึงตายแล้วเหรอ Perhaps หรื the ออะไร doctor will already have some good news for you when you get back home today. ทำไมมึงพูดอย่าง I นั้นวะ sure hope so, Your Divine Highness. Oh, Fremine, about the time you'll need for the crown. Please don't worry. One day should be more than enough. เดี๋ยว หรือคนที่เหงาที่สุดคือมึงหรือเปล่า แล้วมึงอิงอยู่คนเดียวด้วย ไอ้เหี้ยลูกมึงตายเหรอ แต่ลูกมึงแต่มึงบอกกูอยู่ว่าลูกมึงบำบัดอยู่ Ah, then I must thank you for your hard work. ตกลงยังไง All right, let's rendezvous here in another 2 days' time for our final adventure. อาจจะไม่มีปัญหา And see you in 2 days, my lovely friends. จ้ะ Alright, it's about time we start heading off too. You've still got some work to do, right, Fremine? Yeah. I'll need to go to the city shortly to get some parts for the base of the crown. I want to try out a few different designs and choose the one that looks the best. พยายามมากเลยนะ Yeah,
Paimon knew that you didn't often take commissions from others, but Paimon had no idea you'd be so dedicated once you're on the job. Well, about that, it might be because... Because what? It's because I hope... What's the matter? And what's with that look on your face? You're turning red, and it looks like you're about to run away and put your helmet on again. Am I turning red? เลิกแย่ได้แล้วนะ All right. We won't bother you anymore for today, Fremine. Let's see each other in 2 days' time. Okay, thank you. See you in 2 days. อีก2 วันเจอกัน I hope that everyone who's found themselves in a dark place would be able to see something beautiful and experience a miracle for themselves. ดีมาก ถ้ามันจบก็ควรจบ มีความกระชับ เยี่ยม ดีมาก ตัดสินใจดีมาก กับการทำเนื้อเรื่องแบบนี้ ดีครับ ดีแล้ว ฮะ Oh my god โอเคมา ก็ใช้สิครับ มีโอกาสใช้ก็ใช้สิครับ รอเชี่ยอะไรอยู่มามีโอกาสใช้ก็ใช้สิครับ ไป A new job. I see everything. Try. You can't run. This is order. Share my knowledge. Fry. นั่นไง คอมโบแม่งเลย คอมโบแม่งเลยง่ายดี Everyone hold hands. Sick of this game. Care for a Following another test subject. ชาร์จเสร็จยัง ไป Dance with me and hear me. I see everything. The show's only just begun. Order guide. I'm not done yet. Care for a dance. Temple of Wisdom. ไป This dance is for you. Position. Stabilize. Don't be a killjoy. We've only just begun. ไป Dance with me. Be a good audience, won't you? This is order. Gather. Not done yet. Sharing my knowledge. Solidify. Another test subject. เราต้องทำได้กี่คะแนนนะเฮียลืมดูคะแนนมันนับถอยหลังด้วยเหรอเนี่ยเอาเฮียไม่ได้มองเลยจัดไม่ได้มองเลยว่านับถอยหลังอยู่เท่าไหร่นะ 6,000 เหรอคะแนนความชั่วร้าย4ใช่ไหมมันนาฮิดะพลังไม่พอหรือยังไงวะงั้นกูต้องนูกและไม่เอาฮีลเลอร์แล้วเพราะเกาะจงหลีผมหนาแล้วเกาะจงหลีผมหนาพอที่จะกันทุกอย่างได้ละ
let's go Hi Another job. Hey! You can't run. Rack and ruin. Well, order guide. Stabilize. All my strength! Crush. Roll! Make yourself a move! Shudder. Careful. With the waves! I see everything! This is order. Solidify. Crush. Dance with me. Vengeance will be mine. Be a good audience, won't you? Care for a dance? Dance! Come at me. Everyone hold hands! Kill order guide. Stabilize. Positions! Share my knowledge! This dance is for you! Beg for mercy. More speed. Well, crush. Don't be a killjoy. We've only just begun. Flood of frost. Eye for an eye. Let go away! Gather. I will have order. Hey! All my strength! Shudder. Beg for mercy. With the waves! 6,000เหรอเชี่ยรู้สึกว่ามันอึดไปว่ะ 6,000 ที่รู้สึกว่ามันอึดไปเชี่ยแม่งอึดมากเลยนะกว่าจะกำจัดหมด 6,000 ตัวเพิ่มคะแนนช่างแม่งแล้วกันงั้นก็ลองดูเอาแค่ 4,000 พอหินชมพูหาไม่ได้อ๋อไม่ได้ดู Another test. Red outlines your fate. Huh? Inazuma shines eternal. Killjoy. We've only just begun. Another test. You can't run. Careful. Witness the power. Going in. Torn to oblivion. Illusion shattered. Care for the dance. Dance with me. Know my soul. Be a good audience, won't you? Teamwork is dreamwork. There is no escape. Come at me. Let me read you a verse. Now you shall perish. Care for a dance. Nice and spicy! You're toast! Everybody stand back! Dance with me! Care for a dance. Witness the power. Inazuma shines eternal. A little taste. Illusion shattered. I'm going in. Killjoy. Torn to oblivion. Care for a dance. Care for a dance. Ring cutter. Dance with me. Stand back! Get them! The show is over. You're toast! Now you shall perish. แม่งยากว่ะแม่งจู๊มาตายอะไรดิ
โอเคไอ้เชี่ยฟักจริงช่างแม่ยังไม่ปิดกินสติอะไรเงี้ยลำคาญแม่งเลยจะไม่ได้กินเวลา2 ชั่วโมงเพราะอะไรหรอกไอ้ห่าช่างแม่งละไม่ใช่3,000 ก็ 3,000อ๋อต้องใช้ไรเดนอ่ะต้องใช้เอาเฮเต็มด้วยเหรออ๋อนูกดาเมจนูกโอเคงั้นมานี่อยากทำมะเฟืองนะแต่ไม่มีตัวฮิวอ้าวว่ะไอ้เหี้ยกูน่าจะเอาฟูริน่ามาช่างแมวฟูริน่าเวล40ช่างโอ้ย I swear by my sword. Illusion shattered, torn to oblivion. Scatter. Wind, hear me. Here you are. Inazuma shines eternal. Time to go. Barbados, guide us. Shine down. The process of elimination. Now you shall perish. Illusion shattered. It's over. Wind, hear me. Well now. There is no escape. Deflect. Inazuma shines eternal. เอาพอด่านนี้เสือกทำได้ พอด่านนี้เสือกทำได้ไอ้เหี้ยโอ้ด่านเมื่อกี้คือมันต้องเอาธาตุพืชไปนูกเว้ยมันต้องเอาธาตุพืชไปนูกแบบนูกอะไรยับแบบนูกยับเยินเลยอะไอ้เหี้ยโอ้แต่ช่างแม่งไม่เอาไอ้เหี้ยโอเคอย่างนั้นเองเหรอโอเคใช้แค่นี้ใช่ไหมไม่ต้องใช้ฮีลเลอร์บุกแม่เดียวเลย DPS อย่างเดียวเลยตอนนี้มานี่เลยมึง That's following orders. New ones watching today. Wretched vermin. Be sanctified. Shine down. เรียบร้อยต้องตายกันหมดเนี่ยแหละมา Bow your head. ไอ้เหี้ย Let the mighty be humble. That's following orders. That's close enough. You dare to gaze upon me? That's close enough. Lucky today. Where do you think you're Falling leaves. Adorn my coming was foretold. Time to go. I'm getting the eternal oasis. You're dead. Now you shall perish. You are not target today. Into the wind. One with wind and
Illusion shattered. One with nature. Inazuma shines eternal. Target practice. Bow your head. Fallen leaves, adorn my nights, wind strike. โอ้นี่ค่าไปเยอะมากเลยนะเที่ยยัง4,000อีกเหรอโหเกณฑ์ให้คะแนนมึงนี่แม่งหน้าเลือดสัตว์โหให้คะแนนโคตรหน้าเลือดเลยอะให้คะแนนหน้าเลือดมากอะโอเคฟูลิน่าเหรอถึงเวลาของกูแล้วถึงเวลาของกูแล้วฮะเจฟปิดไลฟ์เหรออ้าวเหรอวะปิดไลฟ์เหรอ3 ชั่วโมงนะฮะ Another test cell. May I present the mining. Settle down. ปั๊บมานี่ My apologies. That tingle. Time to shine. Embrace the ice. ไป Take flight. เหี้ยด่าพ่อไปเย็ดแค่ Kamisato up. Suiyu. Let the mighty be humble. Cascade. Attempt back. May have over. Sakura swirl. Bow your head. Be sanctified. My apologies. Mind the deluge. Embrace the ice. Whirling snow. ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ Settle down. ไม่ต้องขยับครับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน 6,000 นี่ไปเลยกดสกิลแล้วใช้ attack ไปเลยกด ultimate แล้วก็ใช้ attack โอเคอ๋อ ultimate แล้วใช้ attack ใช่ไหมโอเคไม่ละมึงไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกครับไม่ต้องลุกเลยมึงอ๋อเวสเลย์เหรอเวสเลย์งั้นน้ำแข็ง2 ตัวคริติคอลแม่งไปลุยคริติคอลเฮ้ย Into the wind. Face your One with wind and Can't have it this green. เอ้า Pulling me. ไปต่อยลูกเดียวมานี่ปึ๊บLet the world collide. Scratch that. Think you can pull it? now. โอ้เจ๋ง
night. The wind knows me. Look at you, Flintstone. Shaking and stirring. Face your fury! Let's begin. Can't have it, your dream. Scratch. As one with wind and cloud. Wait now. Face your fury! Look at you. Let my name echo in song. Into the wind. กำลังจะต่อยละเชี่ยจะ4 ทุ่มแล้วในแอสซอสปายกูก็จะเอ้ามาพร้อมไงวะฮะอะไรวะตกลงว่าอะไรเหรออ๋อมันน่าจะหลับแหละมันน่าจะน็อกแหละทำไมเหรอมันน่าจะน็อกแหละเจ็บอะโอเคแป๊บนึงโอเคปึ๊บมาแจกฟรี1 ตัวนี่ไงจำได้ผมจำได้ว่ามีเพนกวินอยู่ตัวหนึ่งนี่หว่าเจ็บไม่ไลฟ์โอเคการผจญภัยสุดท้ายจัดไปเยี่ยมเฮ้ยน้องแม่มายืนรอน่ารักน้องมายืนรอน่ารักมากเลยน้องเป็นไงบ้างกูฟังมันไม่ออก โอเคไปฟึบจำหน้าปกอีเวนต์ดีๆนะเต้จบบทสุดท้ายมันจะมีบางอย่างหน้าปกอ๋อToday's the final day of Noxie's fantastic adventures. Let's go find Fermine at his camp. Okay. ฮะแป๊บนึงนะอธิษฐานเท่าไหร่นะ Battle Pass เพียต่อมา Hey, Fermine! Noxie! We're here! ขอโทษทีนะ Hello, Paimon. Hello, traveler. ว่าไง Is the crown ready? Yes, we're just waiting for Zuria now. She hasn't arrived yet. Then let's wait for her a little while. Or actually, maybe we can go find her. It's not too far from here anyway. Didn't she say she just lives on the hill over there? Hey, traveler, Paimon. Oh, and speaking of... อ้าวว่าไง Found you two at long last. I'm so glad that you both are all right. Huh? Why are you here, Miss Delaroche? And what could have happened to us? What could have happened?
That water imp Belksy, of course. After I gave you that commission the other day, I began to get worried and went asking about the boy that went missing. ยืนอยู่ตรงเนี้ย We've got it all figured out now. The You- boy you you don't heard need- about was just Fremine. Even the missing fish was his fault. Don't worry, we'll help you get the fish back as soon as we're done with this job. Oh, sorry about that. I've been diving in the area recently. Huh? Fremine diving? No, that's not what happened at all. I've heard a completely different account. Huh? What I was told is that about a month ago, a child tied a bunch of heavy seashells onto his body and walked into this open stretch of water. He never came back. What could that be if not that water imp's work? Are you sure? ลูกมึงตายแล้วใช่ไหม ชิบหายแล้ว 100% sure. I've confirmed the account with several veteran fishermen I know. Let's go this tree! Years old. His name was Lescaut. Wait, let's go to Stray? ลูกมึงตายแล้วเหรอ That's the name. They say the family took on the name after moving to the city from a place called Stray. Anyway, his mother is a pretty famous art dealer, while his father passed away from an accident many years ago. Well, naturally, his mother was devastated by the incident and fell terribly ill. It's said that she left the court of Fontaine, and no one knows where she's gone. It can't be, right? Let's go Destre? Zuria Destre? It must be some sort of a coincidence? เห็นทีเขาต้องไปบ้านเขาละ I'm sorry, miss. We've got to go check on something right now. Oh, I see. Well, you go on ahead. I just came to make sure that you're both all right. I'll head back then. Please remember to take care. มาดามทำไมต้องหลอกผม ทำไมต้องหลอกผม ทำไม ไป ทำไมต้องหลอกผมฮึทำไมต้องหลอกกันอย่างนี้ มึงเหงาเพราะเสียลูกชายไปมึงก็บอกกันสิ ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยแล้วลูกแม่งเหงาขนาดไหนอ่ะ คิดดูดิลูกแม่งเหงาขนาดไหนอ่ะ ตอมใจตายอ่ะ ตอมใจตายลงไปอะไรวะไปโดนอิมอ่ะ อิมน้ำอะไรสักอย่างของมันเนี่ยแหละในเรื่องเนี้ย ไอ้เหี้ย เปิดประตู มาคุยกับกู Is anyone here? Is this Madame Destre's place? Who are you? I have a patient here who needs quiet bed rest. Please leave us be unless you have anything urgent to report. ใครคือผู้ป่วย This is the residence of Zuria Destri, and I'm Jala Khan, her family doctor. What did you mean by your question just now? Who else could be my patient? สาวข้างบ้านเห็นแล้ว แต่ไม่มีกระจิกกระจายแล้ว Your patient should be Zuria's son, right? She told us herself that her son had contracted loneliness syndrome. No, you're right. Young Master Lescaut did have that illness once upon a time, but well, the young master's no longer with us. And now the Madame has come down with the same illness. Are you her friends by any chance? Oh, so when she had requested time to go out over the past few days,
it was so she could spend them with you. So, if I'm understanding this right, the one who's suffering from uncontrollable delusions is the Madame herself? She believes her son is still alive? That is correct. When the young master disappeared, she was organizing an art exhibit that she had specifically prepared for him. But since she had to leave the house, she was unable to see her son one last time. That might have been the trigger for her regret. Or perhaps the family's fall into loneliness and grief was inevitable as soon as the old master passed away. First the son, and then the mother. But how could that be? She really looked like she had a handle on everything. Her smile was so lovely, and she even told us to stay optimistic. กล่อมตัวเองไง You're saying she... Those actions are proof that she can no longer differentiate between fantasy and reality. Then, all the other things that she told us about her son, were those fake too? No, those were all real. Although, they were all things that happened before the young master left us for good. Madame's time has just never moved forward since his passing. I see. So after her son left, she created a fantasy world where her son was still with her. She was looking for a way to cure his illness when she ran into us. ตอนนี้มาดามซูเดียเป็นไงบ้าง She has been in a good mood the past few days, even humming a song when she returned from her stroll. She even began discussing with me the idea of using deliberate guidance to ease the illness. It was all going well, until last night. She spent a whole night staring at the shell the young master left behind, and the words that he had inscribed onto it. Then she broke down once more. I prescribed some sedatives, and she's currently resting. But then what should we do? How can we help her? There has to be something we can do. Don't panic, Paimon. Even though this is a devastating piece of news, we must all calm down first. What should we do? I need to think. I need to remember the old house of the hearth and the children who lived in it. Those patients and what their doctors said back then. What if... Dr. Jalacan, have you seen a picture book? The Madame should have brought it back with her. Are you thinking about trying the guidance therapy she talked to me about before? It's worth a shot. I'll go get the book. Yes, this is it. เราจะวาดสมุดภาพและไปผจญภัยสำเร็จเหรอ That's right. If what Dr. Jalacan said was true, the past few days have been very helpful to Zuria, so we should complete this journey. ก็คือให้จินตนาการมันจบ We ลง need to show her that her child has found a happy ending in the world of her dreams. But wouldn't that just make it harder for her to accept reality? One must first face reality before accepting it. The Madame has been crushed by her feelings of grief and can no longer bring herself to face reality. Our first priority would be to get her out of this state. Right. Before today, I had thought she wanted to use Thelxie's fantastic adventures to save her son. But now, I think she might need it to save herself. And if we could complete it, we should be able to give her some feeling of inspiration and closure. Maybe those feelings would be enough to give her some courage to face reality again. ต้องรอกันสักตั้ง There's no time to waste. Let's set off right away. แม่มึงรอกูมึงร
หลอกกูบอกว่าลูกมึงเป็นใช่แต่ว่าลูกมึงเป็นแต่มึงก็หลอกกูอยู่ดีว่าลูกมึงมีชีวิตอยู่และกำลังกายภาพบำบัดซึ่งกูโล่งใจมากมึงหลอกกู มึงหลอกกู ทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมต้องทำกูอย่างนี้ มาอะไรที่ว่าไหนไปโอเคเอ๊ะแป๊บนึงตามนี้ไป no healer ไม่เอาละ healer ช่างแม่งไป We're here again. This is the final part of Thelxie's journey, but the most important person is missing. รอบนี้โถมใส่ละEveryone, please don't be so down and gloomy. Remember what she told us? If we were to feel troubled, the patient would become anxious as well. You're right. Paimon needs to smile. If we have to give something to Zuria, it should be our smiles. We have to keep smiling as we finish this adventure. Yeah. And then she'll be able to recover, right, everyone? แน่นอน Yeah, I'm sure she will. Are you okay? น้องพูดงั้นนะ Be careful, brave adventurers. Here comes the โอ้ย that stole the crown. There. Let's beat them up. Watch out, everyone! They're coming at us again! Looks stronger than ever today. He must be going all out. Oh, this is the first enemy, right? ใช่ไหมโถมใส่ใช่ไหม Coming to art. ใส่ใช่ไหม Torn to oblivion. พูดว่าโถมใส่เหมือนกันมาโอ้แค่เนี้ยโอ้อะไรวะ Power of the God I'm sorry. I have to go. I made a promise to my friends, and I'm already very late. But, Madame, you're still... Don't try to stop me. Today's the most important day for treating Thelxie. We'll use the guidance method. Didn't you also say that you'd think it'd work? I'm not trying to stop you, Madame. It's just... Could you tell me the name of your child? Dr. Jalacan, how can you forget the name of your own patient? His name is Thelxie. He's the prince of the kingdom of water imps. We will go today to reclaim his crown and attend his coronation ceremony. I see. Madame, please rest assured, everything is still on schedule. Your friends have already departed to find... Wait, look. They've already returned. Zuria! We've retrieved the crown! Paimon, everyone, have you really? Yes, but the coronation ceremony still hasn't taken place, because we felt like you should be the one to preside over it. Wonderful, how wonderful! Thelxie, my child, are you hearing this? Everything you lost will now come back to you, and soon, very soon, you will never be lonely ไอ้ again. เหี้ยกูก็ว่าน้องจับยังไงมาโดยตลอดไอ้ห่าฮะ And the last page of the picture book. It's still waiting for you to illustrate in color. Right, the picture book. But I don't know what I should put on the last page. ได้เวลาประโยคสุดท้าย Don't worry, Thelxie and his friends all know what should go on it. Get ready, Zuria. We'll describe everything for you. Okay.
At last, Felxie and his friends were able to drive off the final invading monsters and achieve a dashing victory. Their success was complete, and the recovered crown resplendent. The water imps, finally returning to their homes, showered the prince with love and applause as he greeted them. They once again offered their precious shells to the prince and reconstructed the rainbow bridge of old. As he watched the scene unfold, the prince could not help but be touched by its beauty. Moved by everyone's happiness, the prince stepped onto the rainbow bridge and took a good look at all the friends who had gone on the journey with him. There stood the traveler, Goddess Paimon, Fremine, and... Huh? Where's the last person? The prince looked frantically around, but could not find the person he wanted to see most. At that moment, the person suddenly appeared on the other side of the bridge. She walked towards him with a smile and slowly lifted her veil. The prince could not hold back his tears. He recognized then that the mysterious person that had been by his side the whole time was none other than his mother. Surya walked across the bridge and placed the crown above the prince's head. She smiled down upon him as she said, "My prince, my king, you shall never, ever need to feel lonely again." That's the end of the story, Zarya. Thank you. Thank you all. I am so sorry, my child. Maman should have spent more time with you. Did you hear the story? You'll never have to feel lonely again. Mama loves you too. What's happening? Is Zarya talking to Felxie? เธอซี่พูดอะไร Quick, put on my diving helmet. There's a transcription module in it that's compatible with Thelxie's output signals. You should be able to use it to understand what Thelxie's saying. โอเค ที่แท้ก็เป็นสิ่งที่เทลซี่พูด Mama loves you too. But I love you more, Mamo. อย่างนั้นนี่คืออะไรอ่ะ What? Did you see something? Maman, I'm getting a little sleepy. If it's time for bed, can you hum a lullaby to me again? Of course, my dearest child. As long as you want to hear it, Mama will always hum for you. Yeah. โอ้ Thank you, โห Maman. คนภาค คนภาค Lullaby เสียง has แม่ง always been my favorite. Now that I've heard it, I can return to my dream โหคนภาคเสียงไม่ต้อง and อ่าน to อาร the มณ์ขนาด kingdom นี้ of water imps in peace. มันแสดงอารมณ์ได้แบบเชี่ยดีมาก My poor darling. Please don't forget. I will always love you. My love is greater than the entire distance between here and the kingdom of water imps.
I won't forget, เสียง Maman. อื่นแม่งร้องสบายๆชิว So is my love for you. Greater than the entire distance between here and the kingdom of water imps. Good night, Maman. Traveler, Paimon, you're here. Fremine, why did you call us in such a hurry? Did you hear something from Zuria? Oh, if it's not good news, Paimon doesn't want to hear it. Don't worry, it's definitely great news. The Madame came here for a visit just now with her doctor. Color has returned to her cheeks, and she sounded full of energy as well. She said she'd like to return to the court to continue hosting the art exhibit. But this time, she'll work with her doctor to exhibit some picture books related to the illness. Of course, Thelxie's fantastic adventures and the guidance therapy will be included in the exhibit as well. She'd like to use her experience to help others. That's wonderful! So it wasn't bad news after all. Mm-hmm. Here, please take this picture book with you. The Madame wanted you to have it. If at some point in the future you were to run into someone with similar troubles, she hopes the book would be of use to you. But this is her son's story, right? Is it really okay to give the book to us? Don't worry, it's just a copy. She still has the original. It's extremely important to her. Alright, then there's no problem. It feels good knowing we've contributed to something important. Paimon definitely didn't expect the fantasy adventure to be so useful. Paimon was a little worried about how everything would turn out. After all, fantasy is just fantasy. Paimon, do you know what the Madame said? She said that at the moment when she placed the crown on Thelxie's head, she felt like she really saw something beautiful. Her child had returned, and he told her that he loved her. She also said that was when she was finally able to bid farewell to her son. She felt like at that moment, she was healed by some mystical power, and she was filled with courage from head to toe. Oh, really? But could that just be another part of her fantasy? Perhaps. But if fantasy is just fantasy, and the fantasy world is not real, then how could it still grant us these powers that we can continue to use in the real world? เพราะงั้นบางทีจินตนาการอาจจะไม่ใช่แค่จินตนาการ But what else could it be? A descent of the fairy tale world into the real world. At that time, the wondrous fairy tale temporarily became reality and influenced real things in our world. That has to be what happened. You saw it too, didn't you? What? That can't be what happened, right? There's just no way. Wouldn't it be like a miracle if that really happened? Yes, I suppose that would be a miracle. I hope that everyone who's found themselves in a dark place would be able to see something beautiful and experience a miracle for themselves. Mm. ดูปกอีเวนต์เฮียโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมท้ายละ
เป็นไรไหมคุณโอเคไหมผมรักแม่โอเคโอ้โหเฮียเอ้ยแม่งตรงกับอะไรนะแม่งตรงกับวันแม่ของจีนเนาะหรือยังไงวะเชี่ยประเทศจีนมีวันแม่ปะวะโอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง Alone Dream Miracle โอเค Alone Dream Miracle นะครับโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากทำเนื้อเรื่องออกมาได้กระชับเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่า chapter แรกออกยืดไปหน่อยออกยืดไปนิดนึงนะครับผมก็ chapter ที่เหลือนี่ถือว่ากระชับแล้วก็ดีมากๆสนุกด้วยอยู่ในจุดที่สนุกมากๆเลยนะครับผมก็โอ้โหเนื้อเรื่องก็ดึงอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับผมมันดีมากทำดีครับทำดีอย่างที่บอกไปครับเนื้อเรื่องทำดีนะแต่ติดแค่ว่ามัน presentation มันถูกจำกัดเฉยๆนะครับผมก็ดีมากนี่คืออีเวนท์ที่ดีมากเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะมันเป็นอีเวนต์วันแม่ของจีนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉะนั้นนี่คือถ้าเกิดอีเวนต์เนี้ยโผล่เข้ามาในช่วงวันแม่พอดีนะนี่คืออีเวนท์ที่ดีที่สุดเลยเยี่ยมว่ะเยี่ยมจริงโอเคมาอีเวนต์ต่อไปที่จะหยิบมาเล่นนะครับผมในวันนี้คืออีเวนต์ของนางแน่นอนวันนี้นะครับผมอยากเล่นที่สุดเลยเพราะว่าบอกตามตรงตั้งแต่เล่นเนื้อเรื่องของเมืองนี้จบนะครับผมคาใจที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางนะครับผมอยากรู้ว่าเราจะช่วยอะไรนางได้บ้างหลังจากนางแบบ PTSD ถึงขั้นใจสลายกับการที่แบบตัวเองต้องแสดงเป็นเทพตัวเองที่ต้องแสดงเป็นเทพแห่งน้ำมา500ปีนะครับผมและก็เนื่องจาก500ปีที่ผ่านไปเนี่ยมันมีแต่ความเหงามีคนเชิดชูก็จริงแต่ไม่มีใครที่เป็นเพื่อนหรือคอยอยู่เคียงข้างได้มีแต่ภาระและหน้าที่เต็มอกไปหมดเลยนะครับผมฉะนั้นตัวละครฟอนเทนที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้นะน่าเป็นห่วงที่สุดนะครับฟูลีน่าเลยนะครับผมก็ตอนนี้นางไม่ได้เป็นเทพน้ำแล้วนางแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีวิชั่นของธาตุน้ำอยู่นะครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวอร์ชันเนี้ยนางถ้าเกิดเราไปเจอเนี่ยนางใช้ธาตุน้ำได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นได้เอานางไปทำอาหารประเภทมาการโรนียังวัดสูตรอาหารฟูลิน่าไปซื้อที่ร้านกาแฟในเมืองยังแล้วกันไปเริ่มเลยครับนะที่ดาแห่งสายน้ำบทเพลงแห่งสวดศักดิ์สิทธิ์ฉากที่1ครับไปเริ่มเลยนะ Hey Catherine, it's us. Got any new commissions? Specifically one with a huge more attack, perhaps? เธอก็ตรงไป Paimon's just being enthusiastic. We're old friends now, she gets it. เฮ้ย It's always a pleasure to see our two most avid adventurers again. Looking for the next challenge, I see. Actually, we do in fact have a rather urgent commission that is still open. Having read the details, however, I don't believe you'd consider it to be lucrative. Don't worry about that. We were just kidding. So what's the situation? To put it simply, the requester is looking for a temporary replacement actress for their musical. The original cast member ran into some issues and is currently unable to perform the role. But the troupe has also been experiencing some financial difficulties, so unfortunately they cannot afford to pay the replacement actress. That does sound like a tricky นักแสดงหญิง situation. ด้วยนะ So basically they're looking for a volunteer? That's right. Our adventurers reached out to many actresses, but none of them were willing to take the job. There are only a few days left until the performance. If they can't find someone in time, they'll probably have to postpone the show.
and delays tend to create all sorts of new problems. ก็เลยต้องไปหาฟูริน่าว่าไง Oh, this one's a doozy. Okay. What do you think, Traveler? Any ideas? Even if we took the commission, neither of us have any experience starring in musicals. แต่เราไม่มีทักษะแสดงละครเพลงนะ If you're interested in helping, why not start by having a chat with the requester? He's right over there. Maybe you can't fill the role yourselves, but you might be able to help him figure out another solution. Maybe there's something he hasn't thought of. Oh, it's that guy, huh? No wonder, he looks like he just ate a sour lemon. ไปถามสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน Hyman approved. Let's go. ไปน่ะหลังคอนางมีกุญแจอะไร Are you วะ the guy looking for a new actress? Wait, I know you two. Are you really willing to act in my musical? Wow, sounds like we're pretty famous in Fontaine already. But to answer your question, neither of us have any experience in musicals. But we heard that you're in a bit of a bind, so we figured we could at least try to help you think of a solution. I see. It's okay. I knew that asking for a volunteer was a long shot. If we can't find someone to step in, we'll have no choice but to cancel the show. It would be such a shame. เอารายได้จากการขายตั๋วเข้าชมการแสดงมาจ่ายค่าตัวนักแสดงไม่ได้เหรอ That's the thing. We're not some high-profile theater troupe, just a group of amateur enthusiasts. เอาสังงั้น All our sets and props are very crude. We're grateful enough just to get an audience, never mind ticket fees. If we had a way to make this profitable, things might have turned out differently. But now, it looks inevitable that we'll disband. Disband? You're splitting up the troupe? Oh, I guess the lady at the Adventurers Guild didn't tell you? Yeah, this is supposed to be our final show together as a troupe. One last show. And after that, we go our separate ways. So we were really hoping to end on a high note. Nobody wants things to just fizzle out. Not after all the time and effort we've invested into it. มีคนที่เข้าร่วมไม่ได้เหรอ Yeah, the leading lady, in fact. She's been dealing with a chronic illness ever since childhood, and unfortunately, it flared up again recently. It really drains all her energy, so she's in no state to perform. The show just won't be the same without her. But for everyone else's sake, I still hope we can find a way to hold the performance on schedule. คือมันดูไปดูมารู้สึกแบบวันแสดงแล้วกูไม่สบายอ่ะมันบังเอิญเกินไปเปล่าหรือกูโหดร้ายเกินไปวะ Got it. We have a clearer picture now. Let's see if we can come up with any ideas. What if we sponsored the show? Traveler, how much more are you carrying? เฮ้ยใจเย็น Please, there's no need to go that far. I wouldn't feel right asking such a huge favor, and I can't promise that we'd ever be able to pay you back. แต่การใช้เงินช่วยให้หานักแสดงที่ดีได้เหรอ น่าถาม Good point. If the actress just goes through the motions for the Mora, that's not exactly rescuing the show. Yup. We should find someone who will put on the best performance possible. Oh, wait! What about... you know who? You know who นึกถึงคนเดียวกันป่ะที่ That's how you know we're the best of partners. Okay. Anyway, she should have all the free time in the world right now. She's really good at performing, and she was once super popular with the crowd. Performing in a musical should be a piece of cake for her. Who are you thinking of? Sounds like someone famous. ฟูริน่า Her? You're... That was a joke, right? Nope. Paimon doesn't actually know if she's performed on stage before, but Paimon's pretty confident that she'd be really good at it. You're not wrong there. She has actually performed in a number of big-name shows before. They were one of the reasons she was so popular. Yeah. But even if she's no longer the Hydro Archon, it's not like she's suddenly a commoner. She's still an idol to many people in Fontaine, including myself. I just think Lady Farina might feel a bit out of place in an amateur troupe like ours. อ้าวแต่อยากได้นักแสดงตามกำหนดไม่ใช่เหรอ Well, yes, but... ครับเร็ว
Fair enough. I mean, if she was actually willing to, then of course I'd be honored to have Lady Farina star in our show. I'm sure the rest of the troupe would be delighted too. I'm sure everyone in our troupe has probably dreamt of performing on stage with her one day. Of course, it all depends on whether she's interested. She might consider this opportunity beneath her. No point in stressing about that. We'll only know if we ask her. And besides, things are different now. There's no reason for her to be all high and mighty anymore. ไปเถอะไม่ได้เจอมานานแล้ว Thank you for your help. I guess I'll just stay here and wait for the good news. Good luck. Wait, where does Farina actually live nowadays? She used to live in luxury at the Palais Mermonia, but she's, moved out, right? As it happens, I have her current address here. I can provide it to you. โอ้ขอบคุณครับ When did you get here? I came over when things were starting to sound more promising. I thought I should be at the ready in case my assistance is needed. It is my duty to support commissioners in any way I can. Thank you, ma'am. Thank you so much. Well, now that we've got the address, we'll go find Farina. Back in a jiffy. โอเค ก็คำถามก็คือนางอยู่ไหน I can't believe they're seriously asking Lady Farina. Seems a little over the top. Try not to worry. May I pour you a glass of water? โอเคมาไปบ้านฟรีน่าบ้านอยู่ไหน Did Catherine really give us the right address? Huh? She lives here? ใช่เหรอ Not that there's anything wrong with this place. It's just, a bit of a step down from the Palais Mermonia. You know, it's common courtesy to make sure the homeowner isn't an earshot when you're denigrating their abode. ดูให้แน่ใจก่อนนะว่าคนนั้นอยู่ข้างๆหรือเปล่า ก็นึกว่าเธอจะไม่อยู่เมืองแล้ว โอเคนางไม่มีวิชั่นตอนนี้ใช่นางไม่มีวิชั่นตอนนี้ใช่เดินออกจากกิลไปทางร้านตีเหล็กก็ถึงแล้วอ๋อโอเค Okay, when did popping out of thin air become all the rage? First Catherine and now you? I was just out on a shopping trip. I ran out of macaroni, so I went to grab a few more bags. I used to have a much wider range of choices when it came to food. But now I'm finding that simple, traditional home cooking can be quite delicious too. อ๋อไอ้ปรุงมักกะโรนีที่พูดถึงนี่ใช่ไหม โอเคไม่เบื่อเหรอ Not at all. As long as you have different kinds of sauces in, you can have macaroni and tomato sauce one week, macaroni and bolognese the next. Oh, sounds like you're really struggling to cope. เบื่อเดี๋ยวไม่เบื่อจริงแน่นะโอเคหรือเพราะไม่มีคนทำอาหารให้แล้วหรือเปล่า How rude! Questioning my cooking skills. The audacity. It's not like I have a very eventful life these days. Actually, I barely leave the house. So I don't see how it's unusual that my meals are a little simpler now too. Besides, I'm sure I could master dishes like la lettre focilor or blubber profiteroles in no time if I felt so inclined. There it is. You don't know how to cook. เห็นไหมทำอาหารไม่เป็นจริงด้วย But anyway, what are you even doing here? I do hope you didn't come here just to ogle at my fall from grace. Let me first be clear that I'm not taking guests at this time. So if you're just here to clown around, then please be on your way. Shoo! Sorry! We're sorry! Please don't be mad! แต่มันแค่เป็นห่วงว่าคุณเป็นไงบ้าง Yeah, exactly! What the traveler said! I ทำเป็น wasn't trying to make fun of you. เควสฟูลิน่าทำให้คนเล่นอยากซัดหน้านักเดินทางกับไพมอนแล้วคนเขียนบท
แต่กูไม่ได้รู้สึกแบบนั้นคืออะไรวะ Hang on a sec, you weren't exactly holding back either. ที่จริงพวกเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วย My help? Well, maybe you're forgetting that I'm no longer the mighty Hydro Archon. I don't even have a vision, you know. Don't worry, it's nothing that serious. It's just very specific, and you're the one with the power to help. เล่นไปคุณจะหวีไหมบอลว่าต่อเรียกว่าขาดคุณไม่ได้เลยแหละ Oh? Well, if that's the case, then fine. I'll spare you the lecture about your attitude just now. แหมถ้ากูเป็นทาวเวลเลอร์ตัวผู้ชายนี่เข้าทาง เข้าทางกูมากเลยนะ So tell me, what what specifically makes this matter so specific? ขอบคุณครับที่สกิปให้ thank you. I see. I knew you couldn't have come all this way just to amuse yourselves at my expense. After all, I was once the brightest star in all of Fontaine, well versed in all the various performing arts. A mere musical is well within my capabilities. But given the present circumstances, I'm afraid I must regretfully decline your casting request. How come? It sounds like this would be a breeze for you. True, but I have made a decision to retire from the stage. Although I am no longer required to play the role of the Hydro Archon, the time I spent in inhabiting that character has left an indelible mark on me. Centuries of pretending to be a different person changes you completely. I'm not the same person I once was. Of course, that can't be undone now. It's too late, and I have no intention of reinventing myself all over again. ต่างชาติมีแต่สงสารกับโกรธภายนอกอะไรวะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆกัน But at least I can say that I no longer desire to play any new roles. ไม่อยากสวมบทบาทเพราะว่ากลัวที่จะอิงกับบทมากเกินไปแล้วก็จะสวมบทเป็นตัวนั้นก็ทำมา500 ปีเข้าใจ Paimon can understand, but this is just a one-off part to fill in for someone who's sick. Surely that's okay. Whether it's a one-off or not, it's a boundary that I've committed to no longer cross. If I make an exception to the rule now, I'm just leaving a back door for myself, which would be the same as not having a boundary in the first place. So I'm not going to perform, and that is that. Okay, guess there's no convincing you. Well, is there anything else we can do to help out the troupe? Otherwise, they'll just have to disband without any fanfare. บทพูดฟูริน่ามีใช้คำว่าเล่ากับเจ้านั่นเป็นเพราะว่านางพูดจนติดเป็นนิสัยมานาน500 ปีนั่นเลย Do you know any other actors who might be interested in the role? Nope. Short and to the point. Okay. I've never been great at maintaining relationships. Besides, anyone I've ever worked with probably couldn't wait to get rid of me. Since I'm just an ordinary person now, they'll probably just laugh in my face if I go asking them for help. คุณก็เลือกเอาหลังชนฝานี่นะโอเคดาล็อกตรงนี้ผมไม่โอเคถ้าอย่างนั้นในขณะที่คนเล่นพูดปกติมันก็จะแบบอย่ามองโลกในแง่ร้ายสิ True, but I mean, could you even blame them? I show up out of the blue, begging and groveling for their help with a show they won't even get paid for. Oh, no way. I'm dying from embarrassment just thinking about it. Nope, not happening. Well, is there anything else we can do? This performance really means a lot to the guy we're working for. Have I not made myself clear? You're barking up the wrong tree. I don't want this job, nor do I know of anyone else who would. Sorry. I didn't mean for that to sound so harsh. I wish I could help, really. But if I thought I had the answer to this problem, I would have said so by now.
It's all right, Farina. Paimon just wanted to make sure we tried everything. Oh, everyone in the troupe will be so disappointed. มาลองหาวิธีอื่นดู Yeah, I guess that's all we can do now. All right then, we'll see you around, Farina. Toodaloo to you too. I'm going home to take a rest now. ถ้าเล่นเอเธอร์แล้วก็เรือแอรีนาแน่นอนเอเธอร์ฟูริน่าตอนนี้วิเตือนมากอย่าว่าอย่างนั้นเลย R34 แล้ว It's too bad, but we have to respect Farina's decision. Maybe the thought of performing brings up too many painful memories now. อ้าว อยู่ตรงนี้อ่ะ โอเค กูก็นึกว่าไกล อ้าว Huh? What's going on? Are they arguing? ว่ามา That's besides the point. I'll ask you again. Why did you start looking for a replacement without my consent? Oh? When did I tell you I'm going to take a step back? No? You didn't need to say it. We've known each other for how long now? We know the signs. But you never tell us about your illness, even when it's clearly flaring up. And that gives you the right to make a decision on my behalf? Shortly after you left, the troupe's lead actress came to the Adventurers Guild. She believes that she's healthy enough to perform. Excuse me, but can you both take a moment to discuss something else for now? The adventurer assigned to your commission has returned. Sorry, I was just dealing with a little misunderstanding. So, how did your conversation with Farina go? แป๊บหนึ่งไหนของฟูริน่าน้อยมากนะ แล้วสาวทรงเจ้ก็มีเพียบ โอ้โหจริงเฮียสาวทรงเจ้แม่งเพียบเลย Sadly, it's a no from her. We tried to persuade her, but she wasn't having it. She doesn't want to play the role for personal reasons. I see. Well, circumstances have changed a little, so maybe that's not such bad news after all. You see, our leading lady has just informed me that she's well enough to make it to the show after all. Staging the musical with the full original cast was always the dream, of course. Oh, right. Sounds like everything worked itself out then. Wait. Is that... แอบฟังกูนี่ โอเค เราพูดเรื่องอะไรกันเควกกำลังบิวอารมณ์ดีๆแต่เราอุตส่าห์ขอให้ฟูริน่ามาได้ Yeah, she'd be livid. We'd get the scolding of a lifetime. อ้าว Jeez, is Lady Farina really so harsh with people? Only joking. Calm down. No. So, guess we can consider this case closed now, huh? Despite the fact that we failed to complete the commission, we were still racking our brains for ideas on the way back here. อะไรวะ จุดๆเนี่ยคืออะไรเนี่ยเห็นใช่ไหมอ๋อ Look, there's no point arguing with you about this anymore. You've made yourself very clear, so I'll stop looking for a replacement. This is the last chance we have, though. If your illness flares up again, there won't be time to find anyone to replace you. So, are you absolutely sure you'll be able to handle it? The whole team is putting everything they have into this final performance. We have to make sure it goes ahead. Yes, I'm completely confident. I've been taking a new medication from the doctor, and it's working brilliantly. I'll definitely be able to tough it out until the performance day. I share everyone's desire to commemorate all our years as a troupe with a proper farewell show. So the last thing I want is to be left out. Every one of us thinks of this troupe as their home, myself included. You're right. I'm sorry. I let myself get too worried about the show. I should have asked for your permission first. All's well that ends well. Sounds like the show will go on.
ไอ้คนอื่นเจ้าเรียบร้อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงทำไมไม่เนียนเลยนะ I was just passing by because I realized I forgot a couple of items on my shopping list. ไม่ต้องอ่าง Alright, I'm coming. No need to drag me. ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะไอ้เหี้ยโมเมนต์น่ารักสัสอะเล่นเอเธอร์จูงกระชากมือ One and ฟิล all, แฟนสัส I couldn't help but overhear your conversation just now. Farina? Didn't you say you were gonna take a rest at home? What are you doing here? I was just ever so slightly concerned about the situation you mentioned. Yes, a teensy bit concerned. That's all. ฟิลแฟนจริง When you came to talk with me earlier, I แขน jumped right to explaining my position and said some strongly worded things. And all before I even had a full grasp of the situation. Anyway, I just feel a bit bad about how it went อายการถือปืน I'm sorry, Paimon. อายการถือปืนมาทวงตำแหน่ง I didn't take any of that personally. แล้วทำไมไม่มาแต่แรกอะ You really have a knack for asking the most uncomfortable questions, don't you? เอาก็นั่นก็ที่ I เธอ felt ทำ very sheepish, having had a change of heart after flatly refusing you. อ่า And then, to make matters worse, you caught me. But in any case, it sounds like the issue has already been resolved. Yeah. When they said they were gonna ask for your help, I almost had a heart attack. I mean, how could we be worthy of having Lady Farina star in our show? There's no need to think like that, and no need to keep addressing me as lady. Just Farina is fine. I was wondering, if this troupe is so important to all of you, why does it have to disband? If the difficulties are purely financial, then there must be a solution. You could put the shows on pause while you look for a sponsor, for instance. Everyone seems so devoted to the troupe. I'm sure if you keep chipping away, you'll find a way through. We all want to believe that, but some things are just beyond our control. Everything's been going downhill ever since we lost our director. She was the heart and soul of our troupe. She kept us going. Her name was O'Reilly, and she was the founder as well as the artistic director of our troupe. And tragically, she was a victim in this serial disappearances case. What? Holy shit. That's actually how I recognized these two. It was all thanks to their efforts that the true culprit was brought to justice. But still, no sentence can bring our director back to us. She was a loyal fan of your performances, Miss Farina. They were what first inspired her to get into musical theater. เช็ดแม่โคตรแรงอะโคตรแรงบันดาลใจอะ She rallied many people around her who were destitute or had lost their sense of purpose in life and convinced them to join her troupe. She wrote her own scripts, acted on stage, and mentored each and every one of us. People loved our performances back then. We seemed to be going from strength to strength. Things were really looking up for us. And then disaster struck. Yeah. After that, the entire troupe fell into disarray. None of us know anything about script writing, let alone how to handle the business side of things. We've been doing the best we can. But despite our efforts, things are slowly but surely falling apart. It's agonizing. But ultimately, we'd rather end things now on our own terms than stick it out to the bitter end and watch all our dreams turn to dust. Oh. ตอนในเทรลเลอร์ฟูริน่าส่งยิ้มให้เอเธอร์เรือแล่นสิครับรอเชื่อเลยหรอวะหรอโอเคเดี๋ยวผมก็ไปสังเกตอีกที What a terrible waste. A gifted artist from humble beginnings who achieved so much and no doubt had much more to give. And then her life was so cruelly taken. ทำให้นางมีแรงผลักดันนะผู้กำกับเสียชีวิต
เพราะน้ำบำพการใช่ไหมมิน่าล่ะทำไมแพทใหม่โอเคเป็นสาเหตุว่าทำไมแพทใหม่นางมาเป็นผู้กำกับแทนโอเค I suppose it's fair to say then that this final show, besides being your farewell to the stage, is also your final gift for her? Yes, exactly. We all miss her terribly. Well, good thing I followed the traveler here. After hearing this tragic tale, I can no longer stand by and do nothing. Farina. I know what you're thinking, but I by no means plan to cross the boundary I've set for myself. Besides, they're no longer looking for a replacement anyway. I can, however, provide some artistic guidance from the vantage point of a highly experienced audience member. But only if you feel this is something that would help, of course. Oh, most definitely. We'll take any guidance that you can give. We unfortunately don't have any budget for a consultant, though. Will that be a problem? I don't need any compensation. All I'd ask in return, if you're willing, is that you tell me some more about the life and work of your late director. Something I've begun to realize since my departure from the Opera Epiclese is that there's a lot you don't see when you observe everything from on high. The law only judges criminal behavior and does not weigh human emotion. The court's verdict can settle the question of criminal liability, but what about all the unresolved emotions of the parties involved? What happens to them? ไหลไปที่ไกลเหมือนกระแสน้ำอะ An interesting answer. But if you ask me, I think all emotion shall ultimately return home to the heart and slowly settle with the passage of time. Take, par exemple, how this troupe pines for their late director. Things such as this I have never witnessed before, and so I should like to observe, perchance to understand. Still a fan of your old dramatic monologues then, huh? You just want to get back in on the action, don't you? No. This is a completely different situation. Pearls before swine. The name's not Swine, it's Paimon! Would you be willing to join me? Come on, take a break from adventuring to listen to a story. ยังไงก็เกี่ยวข้องกับคดีหายตัวไปของหญิงสาวอะ Thank you all so much. Our director was a huge fan of Miss Farina's performances, as of course we all are. All right, follow me. We'll go to our usual practice space. Please excuse the size. It's a little on the smaller side. โอเคฮะจดหมายใหม่อ๋อแลกสิครับรอเฮียอะไรแลกสิครับรอเฮียอะไรไปได้200ฟรีแลกสิครับเอ้ยเดี๋ยวว่ะไอ้แฮปกูก็ว่ากูลืมอะไรวะวันเนี้ย Jesus โอเคแป๊บหนึ่งขอสักครู่นะครับแม่งขอเองลืมเองอ๋อในเทรลเลอร์นะอ๋อโอเคแป๊บหนึ่งไปแลกต่อ Tea parties are a must for the well-mannered. If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you.
มันเล็กมากเลยนะซ้อมได้เหรอเฮียเข้ามาใหญ่เบ้อเทอเลยคือเฮียอะไรนะ โอเคอ๋อเนี่ยเหรอลงละครที่ว่า What's Lady Farina doing here? Hello, all. Allow me to explain. As of today, Miss Farina will be supporting our production of The Little Oceanid in the role of artistic consultant. These two over here are the ones that made it possible. They kindly reached out to Miss Farina on our behalf. I'm sure they need no introduction. You bet! That was the trial of the century! You helped bring our director's murderer to justice. We can't thank you enough. Yup. Oh, please don't mention it. We're just here to join in on the fun. So, you were saying The Little Oceanid? Yeah, that's the name of our final show. It's an unfinished script left behind by our director. One of our greatest regrets is that she never got to complete it. So, if we can bring it to the stage and make it a successful show, we can all take some solace in that. Wait, but if it's not finished, then... เรื่องนักแสดงไม่ใช่แค่ปัญหาเดียวดิ Yeah, we've been battling issues on every front trying to realize this dream. Anyway, let me give you a quick summary of what the story's all about. The protagonist of the story is a young Oceanid who transforms herself into human form, despite the protests of her family. She longed to live just like any other human. And sure enough, she found friendship and even love. Everything seemed perfect. แป๊บนึงนะมึงบอกว่าผู้กำกับมึงเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อน้ำบรรพการใช่ไหมงั้นแสดงว่าเหตุการณ์มันก็ต้องเกิดก่อนที่ฟูริน่าจะโดนพิพากษาแล้วมึงรู้แล้วมึงเอาเรื่องแบบนี้มาเขียนได้ยังไงวะกูฟังแล้วกูงงว่ะคือแล้วมึงเอาเรื่องแบบนี้มาเขียนได้ไงคือมันเป๊ะเลยนะมันเป๊ะมากเลยนะคือแบบเรา what อะไรวะกูงงว่ะเชี่ยมึงเขียนได้ไงวะคือรอมึงเหมือนเปียบเลยเนี่ยไอ้เชี่ยอย่างที่มึงเล่ามาเนี่ยเหมือนเปียบเลย But one day her true identity was exposed and her world came crashing down สีหน้ากูอย่างนั้นเลย So far, so good. A classic tale. What happened after that? That's one of the issues we've been trying to deal with. Unfortunately, this was as far as the director got with her script. We need a proper ending so we can bring this musical to the stage. But people have different opinions on which direction to take it in. We still haven't decided between a happy ending or a true-to-life tragedy. By true to life, you mean the director's sudden disappearance? Yeah, like they say, truth is stranger than fiction. But then there's the question of whether we really want to use the stage to pass our raw pain onto the audience. Exactly. A lot of the time, people come to watch a show just hoping for some light entertainment. We have to consider their emotional stake in this, not just our own. And one last thing. We're still waiting on confirmation from two of our main actors. The first is Paulo, who plays the protagonist's lover. He's locked himself away to focus on writing an ending for the script. But the deadline's passed, and we still haven't heard from him. The other is Villemont, who plays the main antagonist. He took the director's death pretty hard. Hasn't set foot in the city since. He did write to us, promising that he'll be there for the final performance, but we haven't seen or heard from him since. So we're not really sure what to make of that. Although, now that we have Miss Farina helping us, maybe we should take the opportunity to get everyone back together. What opportunity? What do you mean? Maybe you're unaware, but your name has always been like a rallying cry for us. Our director was constantly singing your praises. All of us look up to you as a role model. Oh, stop. You're making me all flustered. Although, not in a bad way.
I suspect the reason they're dragging their feet is that they have their doubts about whether the show will really go ahead, considering all the issues you've been facing. But one by one, all the obstacles are being removed. Now is the time to rally the troops. Makes sense. Okay, priority number 1, let's check in with Paulo and see where he's at with the ending. He went back to Poisson a few days ago. Said that staying in a friend's home might help him to relax and escape the feeling of isolation. I thought the last thing his friend would want right now would be to take visitors, given that Poisson was flooded not too long ago. But I guess it's the opposite. A friend in need and all that. Yeah, maybe he could use some company. Poisson. ใจเย็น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  Nothing. I suppose my presence will be indispensable if we are to restore his faith in the show. So allons-y. To Poisson! นางยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ผ่านไปเป็นเดือนหรืออาทิตย์แล้วอ่ะแต่นะนางยังมีอาการนั้นอยู่ มันเป็นเรียกว่าไงดีอะฝังใจเพราะแบบตัวเองเป็นเทพแท้ๆแต่ไม่สามารถทำอะไรได้นางยังแบกรับความผิดที่ตัวเองไอ้นี่อยู่นะครับผมแบกรับความผิดที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะครับผมก็นะทำอะไรไม่ได้จริงๆตัวเองแค่สวมบทบาทเป็นเทพแต่ตัวนางไม่ใช่เทพจริงๆช่วยอะไรไม่ได้นางทำอะไรไม่ได้ดีแล้วนะที่นางยังคิดถึงส่วนรวมนะครับผมว่าแบบเรียกว่าไงดีอะไม่สามารถทำได้นางก็ยังรู้สึกเสียใจที่ตัวเองไม่ได้ทำนะครับตัวละครน่ารักนะตัวละครน่ารักมาก If I remember correctly, this is where he's staying. อ๋อเดี๋ยวดูแล้วกัน It's me. Is the script ready? You came all the way here for that? All right. Forget that for now. Just come on out. We've got some great news. Nice try. Look, just give me some time, okay? I'm just wrapping up this last part of the script. I'll be out once I'm done. Okay then. Looking forward to your masterpiece. So, as expected, he's missed the deadline. The ending is one of the most important parts of the show. Even once he's done, it isn't final until we've all had the chance to read through and make sure we agree on it. Someone told me they'd just seen you in Poisson. I assumed it was a case of mistaken identity, but sure enough, here you are. And Farina, too. I was wondering if we might run into her. So, you're here for Paolo? Looks like he could be a while, so feel free to take a stroll around town in the meantime. I've made all the arrangements already. Oh, it's okay. We can just wait here. Thank you for being so considerate, Miss Navia. That sounds wonderful. We'll take that stroll. Get over here, you! How oblivious are you? เกิดอะไรขึ้นวะHow are things in Poisson now? Any better? Things are on the mend, but it's a slow process. Some people may never recover from the trauma they experienced. I'm sorry to hear that. I wish there was something I could do. Please, must our conversations take such a depressing turn every time we meet? We all have painful memories, but we don't have to let them cloud everything we do. And if you're trying to make a new start, perhaps it's best if you don't bring up the past all the time. Thank you for your words of comfort. You make a very good point. But for now, at least, I think I should stay with the way I'm feeling for a while longer. It's okay.
These things take time. Moving on from a painful experience is easier said than done. Which brings me to why I'm here. I thought you should probably know that not everyone here is ready to forgive and forget after the Hydro Archon's inaction in the face of catastrophe. To avoid upsetting the peace, I told the townspeople that everyone here is a member of the theater troupe, and that you are just an actress playing the role of Farina. It's not a perfect solution, but hopefully it means you won't have to lie low while you're here. That's so thoughtful of you, Navia. Well, what do you expect? I am the courageous and considerate president of Spina di Rosula, after all, like my father before me. Anyway, that was all. Look after her now. เข้าใจแล้ว Off we go then. Let's take a look up there. I don't have any friends that I can be frank and honest with, so maybe she's right. You're the closest thing to friends that I have. I'm so grateful that Miss Nafia was so understanding. To be perfectly honest, I didn't know if I was ready to meet her. It's always easiest to just run away from your problems. But that never fixes anything. You can't get around the obstacles without facing them. So that's why you were nervous when they brought up Poisson. เพชรล้างดาบ Yeah. I'd be เฮ้ย ได้ lying 1,600 if I เลย said นี่หว่า I wasn't scared of coming back here. Still, I felt it was something I had to do. As I was saying before, I want to see for myself the things that I never could in the past. I'd be overjoyed if the people here could find it in their hearts to forgive me. But they're more likely to unleash a tirade of vitriol against me, which, of course, I completely understand and accept. คงมีบางคนไม่ค่อยเชื่อคำพูดของนาเวียหรอก Yeah, I can tell people are watching me. I'm sure some people here see the idea of someone coming to Poisson dressed as the Hydro Archon as extremely disrespectful. I used to be terrified of the gaze of other people, especially when they had suspicion or resentment in their eyes. I guess I wasn't quite ready for this after all. I'm not surprised you're making yourself go through all of this. มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นดิ คือเมืองของเขามันใกล้น้ำที่สุดเว้ย แล้วมลพิษจากน้ำบรรพการอ่ะ มันไปโดนพวกเขา มันทำร้ายพวกเขาเว้ย มันแน่อยู่แล้วเว้ย มันไม่มีทางให้อภัยกับเทพน้ำที่พวกเขาบูชากัน ไม่มีทางหรอกครับ ที่เขาแบบเทพน้ำไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นเทพที่เพิกเฉย ไม่ทำหน้าที่เลย ทั้งที่ตัวเองเป็นเทพน้ำหลายๆคนเชื่อว่ายังเป็นเทพน้ำอยู่ แต่ฟูริน่าทำอะไรไม่ได้จริงๆนางไม่มี ability ด้วยซ้ำนางแค่รู้ว่าตัวตนในอดีตของตัวตนของเทพอะตัวตนของเทพที่มาสอนนางอะว่าแสดงไปนะ แสดงตนว่าตัวเองเป็นเทพน้ำไปก่อนแสดงตัวไปก่อน แต่ไม่ได้บอกเลยว่าทำหน้าที่ยังไงให้สมกับเป็นเทพไม่ได้บอกได้แค่แสดงไปก่อน500 ปีคิดดูหรือพอแบกเอาไว้มากเกินไปหรือเปล่า I can't let myself see only the things I want to see. How would that make me any different from before? Look! There seems to be a crowd gathering over there. เสียงพูดคุยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้ว Probably time we made a move. How about we check out Spina di Rosula's ship? We should have a view of the whole of Poisson from there.
probably just wanted a relaxing stroll. And here I am dumping all this heavy stuff on you. We don't mind. It's actually refreshing to see a different side of you. Great. Well, I appreciate your company, so please don't disappear just yet. I don't know whether you can tell, but the years of suffering and loneliness aren't the only reason I have a hard time facing up to who I used to be. อยากกอดฟูริน่ามากเลยอยากโอนาง As I stand here by the ship, I can't get the images of the rising water out of my mind. One after another, people were taken by the water. All those treasured lives and memories washed out of existence in an instant. They thought their God would protect them. They had absolute faith that when disaster struck, a divine power would save them from harm. And all the while, I played my part to perfection to convince them that was true. But then the floodwaters finally came, and the Hydro Archon did nothing. You shouldn't look at it like that. You're only doing your duty. เนี่ยช็อตเนี้ยทำไมไม่กอด เฮ้ยเราไอ้นี่ก็จริงเราแบบเราเป็นเพื่อนบ้านก็จริงแต่เราไม่ได้เป็นแบบถึงขนาดนั้นเข้าใจปะแล้วเขาเป็นเทพอะแล้วเขาเป็นแบบอดีตเทพเข้าใจปะเข้าใจว่าเป็นมนุษย์แล้วเว้ยแต่แบบเป็นแบบเป็นผมอะก็บอกตามตรงว่าอยากทำไหมอยากทำอยากปลอบใจไหมอยากแต่ทำได้แค่นั้นเว้ยทำได้แค่ฟังแล้วพูดคุยเว้ยเราเพิ่งมาเมืองนี้เองนะเราเพิ่งมาเมืองเนี้ยได้ครึ่งปีปะครึ่งปีมั้งถ้าเกิดเวลาของเกมเนี้ยน่าจะครึ่งปีนะไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะ I've had to go through so many moments like that for the sake of protecting the truth. As time went on, เห็นไหม it got harder เนี่ยปกป้องความจริงไว้ and นาง I บอก became ไม่ more ได้เว้ย lonely and isolated. Eventually, I realized I had nothing left except the truth. I became terrified of completely failing in my task and was haunted by the thought of being left all alone, weeping on my throne. Fortunately, we were able to avoid the worst-case scenario thanks to the help of heroic individuals such as yourselves. Everyone rose to their responsibilities, and I finally regained my freedom. But on some level, freedom also means no longer being needed. I have no further use to people. Paimon would have never imagined you'd see it that way. อิสรภาพคือรางวัลสำหรับคุณ A reward? อย่างน้อยคุณก็กล้าพูดความในใจออกมาอย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องเจ็บปวดและโดดเดี่ยวอีกแล้ว I guess so. Back then, I didn't even dare to dream about having someone to confide in. I was scared of someone recognizing me for who I truly was and exposing the secret I swore to protect. Believe in the Farina you see on stage. She is the one you can trust. I had to keep all my feelings, all my curiosity about life to myself. No one could be allowed to know. That's what I really meant when I said I'm no good at maintaining relationships. So that's where you were coming from. Paimon totally thought you were just a bit of a diva at heart. Could you please get off my case? I don't know what's gotten into you today. I'm making an effort here. You could at least try to do the same. พูดออกมาแล้วรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม I do. I once had nothing but the truth, and now I'm finally free to live my own life again. And even though I have no idea where I'm going right now, at least the choice is in my hands. All right, it's about time to head back. Paulo should have finished the ending by now. Sure. มันเขียนหรือยังคำถามคือมันเขียนหรือยัง อย่าว่าอย่างนั้นเลยทีสิกู
ไอ้เหี้ยอย่าว่าอย่างนั้นเลยทีสิกูก็เหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งกูน่าจะซีดเลยกูนี่จะหน้าซีดเลยเหี้ยแม่งอย่าว่าอย่างนั้นเลยไอ้เหี้ยทีสิเดี๋ยวเริ่มจะเตรียมตัว Didn't you say you needed to อาทิต watch ย์หน้า what นี้ you eat? หน้าผม You're supposed to be cutting down on fried foods, not wolfing down copious quantities of fish and chips, you know? โอเคไอที่ผมหมายถึงคือเรียกว่าไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมอาจจะประกาศเผื่อไว้ก่อนนะครับผมว่าอาทิตย์หน้าผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำทีสิทธ์นะครับทีสิทธ์ของผมก็จะเฮ้ยเหี้ยไม่สปอยไม่สปอยดีกว่าช่างมันไม่เป็นไรไป Come on. It's not every day we get to dine at Spina di Rosula's expense. Can you believe how generous she is? I'm not about to pass on free food. Anyway, my character doesn't need to be slim and good-looking. That's your job. Are you kidding me right now? It's not your character's health I'm worried about, it's yours. I've spent my whole life battling the effects of ill health, and it kills me to watch you willingly ruin yours by filling yourself up with junk all the time. Oh no, looks like they're arguing again. โอเคสุดท้ายสองคนนี้ก็ห่วงกันและกันอยู่ดี We're back. Could you maybe put your differences aside for a moment? You're back. We've been enjoying Spina di Rosula's VIP treatment in your stead. Paulo's nearly done. We shouldn't have to wait too much longer. มันเขียนเหรอ So you were discussing your characters, right? We heard she's playing the Oceanid who turns into a human girl. What about you? Me? I'm an Oceanid too. He was originally supposed to take the form of a crane, but he outgrew that role. Well, the costume at least. ใส่ชุดไม่ได้ So now he's playing the boar instead. ไอ้เหี้ย Sorry. ไอ้เหี้ย The boar's not a bad character, actually. He's the one who raises the little Oceanid, yes? That's right. He has some pretty memorable lines too, like when he imparts some solemn words of wisdom to the little Oceanid. If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Wait, that sounds kind of familiar. It's the most important line in the whole script. I think it's a symbolic statement about our director's life and legacy. She kept quiet about all the trials and tribulations she faced in running our troupe, allowing us to devote ourselves fully to performing. It was only after she was gone that we realized how tough her job really was. You mentioned earlier that the troupe is like your home. Yeah. I was born with an incurable illness, and once my family found out it couldn't be treated, they decided they didn't want me anymore. I spent some years taking whatever work I could find and trying to manage my illness with various medicines. But whenever I had a bad flare-up, I'd be lying in an alleyway for days at a time. It was like that until the director found me one day. She told me I had a great voice and asked if I was interested in studying singing from her. I said yes. She took me under her wing, taught me to both sing and act, helped me find Mora for my meds, took care of me when my condition decided to flare up. I know it was all a huge burden on her. She sounds like a really incredible person. She really was. She gave everything she had to her troupe and the people in it. All of us were so proud to call her our director. I was a lost child too when she found me. As the child of a murderer. My parents weren't around when I was little, so I got sent to an orphanage. The other kids were always picking fights with me. They'd say things like, "Come on, you must be pretty tough if you're the son of a murderer." It was just to taunt me, though. I was an easy target, and they knew it. One day, I got beaten up so bad that I just couldn't take it anymore, so I ran away. I lost all faith in humanity by that point. Thought the whole world was out to get me.
let me guess. Fortunately, the next person you ran into was the director. Yeah. For the first time in my life, I was somewhere I felt safe. And I promised myself I'd stay here until the day the group parted ways. The day you hoped would never come. How times change. Oh, you're finally done? Get your butt over here. There's someone I need to introduce you to. This is our new artistic consultant, Miss Farina. Farina? The Farina? Oh my god, how did you manage to wrangle that? Please, the honor is all mine. I was profoundly moved to hear about your troupe and your wonderful director. I just wanted to do something to help. Same here. Even so, this is just... Oh, wow. I'm sorry. I'll try to calm down. Now, where was I? Ah, yes, the script, of course. Let me give you a rundown of how the story unfolds in my version of the script. I'm sure you're already familiar with the beginning of the story. A little Oceanid decides she wants to become a human, against the wishes of her family. She finds love and friendship in the bustling city. But then, disaster strikes. The people start to notice that all the fresh water in the surrounding area is slowly disappearing. The soil is becoming arid, plants and flowers are withering, and the people begin to panic. The little Oceanid, Cleo, and her lover decide to do something about it, and investigate the truth of the matter together. In the end, they discover that all the waste and pollution created by humans over the years has caused the fresh water to flee the land, as if driven by a consciousness of its own. Consciousness? You mean the water is sentient? Water as a conscious entity. There's actually quite a few stories that explore this theme. Since the little Oceanid is a water spirit, she immediately understands how the water is feeling. She then tells her lover about her true identity, as well as the truth behind the crisis. Her lover accepts her for who she is, and works with her to find a way to bring the water back. However, unbeknownst to them, there were some people eavesdropping when she revealed her secret. The little Oceanid is accused of being directly responsible for driving the water away, and faces the greatest dilemma of her life. And then? In the end, she makes the brave decision to sacrifice herself to save her lover, and the rest of humanity. Huh? But didn't they all treat Cleo like a villain? Why would she want to save them after that? Well, she mainly wanted to save her lover, plus everyone who'd stood up for her. Through her love for her human partner, she was able to find an even greater love, one that extended to all of humanity. Surely the biggest strength of Cleo's character. There's actually something else that bothers me. You know the protagonist is supposed to represent the director, right? And she never had the chance to become a hero in our world. If we're serious about dedicating this show to her memory, we should make the ending as true to life as possible. What about if the little Oceanid is hounded to death by people who hate her, her lover makes sure her secret never gets out, and humanity continues down the path to extinction? กูรู้สึกว่ามึงกำลังเล่าเรื่องของกูกับฟูริน่าแล้วตอนเนี้ย That sounds like too cruel of an ending to me. And perhaps a little irresponsible to present to the audience. That ending would be a perfect mirror to Director Aureli's death, both arbitrary and meaningless. On the day when she went missing, Director Aureli had instructed us all, somewhat out of the blue, to leave the court of Fontaine and wait for her outside the city. We waited and waited at the rendezvous point, but she never came. By the time we returned to the city, she disappeared without a trace. We looked for her. The Gardamex looked for her, but she was nowhere to be found. Increasingly, all the signs seemed to point to her being the latest victim in the serial disappearances case. The director was the kindest soul in the world, yet she was senselessly sacrificed for the sake of a so-called experiment by someone who had nothing to do with her at all. But
Doesn't the way she suddenly told you to leave the city suggest that maybe she had some sense of what was about to happen? It almost seems as if she was moving you to safety. I've been trying to follow up on that ever since, but all my efforts so far have turned up nothing. Villemont might know something, but he won't open up to me. Villemont? The one who's playing the role of the villain? Yeah. He's been overwhelmed by grief. I think the director's death hit him hardest of all. Grief? Guilt, more like. Also, I have a hard time imagining that anyone took it harder than me. Because, well, speaking of the play being true to life, I was deeply, madly in love with Aurelie. What? You kept that one quiet. It's time to be upfront with you all. No more keeping secrets from each other. We'll never be able to agree on the ending if we can't be honest about how we feel. I did tell her how I felt once, but she turned me down pretty much straight away. She said that we were all like brothers and sisters to her, and she'd never considered us as potential romantic partners. Oh. Not that it came as a shock or anything. It was what I was expecting to hear. So I told her I'd always be there for the troupe, and I'd always be there for her. I said, maybe one day in the future, when everyone's settled into their own lives and on the up and up, and managing the troupe no longer required her constant attention, well, maybe then she could reconsider what she really wanted in her life. And now, that day will never come. Oh, Paulo. So if I'm the one writing this ending, then I'm gonna make sure it does right by Aurelie. I won't let anyone get in the way of that. In that case, you have to straighten things out with Villemont once and for all, face to face. We've all had our differences of opinion over the ending, but those two have never seen eye to eye on anything. One of them has to compromise if we're ever going to reach a final decision. Well, if that's where we're at, looks like it's time to go visit Villemont. Are you ready to face the truth? Honestly, I'm slightly terrified. But for the sake of our final performance, I'll do whatever it takes. Funny you should ask, though. You really do get what I'm going through right now. I certainly do. Come on, everyone. Allons-y! This is tough going. Delphi, are you sure you can manage in your condition? I could ask you the same question. Try to keep up. As if this journey wasn't tough enough already without a roadblock. Don't worry. We should all be fine with the traveler here. We don't need to take a detour. Wait, why are you all looking at me? You're not seriously expecting me to fight, are you? We're just curious, that's all. I don't think anyone's ever seen Farina in a fight before. Yeah, but don't you remember why? The Hydro Archon willingly gave up all her power so it could be converted into Indemnitium. Miss Farina said so herself. Precisely! And I'm not even the Hydro Archon anymore, so all my power is gone anyway. As much as it pains me, unfortunately, I should just stay put. I'm more like a damsel in distress more than anything. That sounded so smug. Ugh, secondhand embarrassment is unbearable. ถึงไม่มีพลังเทพแต่ยังมีทักษะต่อสู้ไม่ใช่เหรอ Hey, lay off, all right? My bluff is hanging from a thread here.
I'm sorry. I'm sorry. I got carried away. Please help us out, would you? Aw, too bad. I was so pumped to feast my eyes on fight mode for Rena. Sorry to leave all the heavy lifting to you. Don't worry, piece of cake. โอเค มา ไม่เป็นไร One with nature. Shower me with praise. Fallen leaves. Adorn my Shiver. ลืมเปลี่ยนตัว Wind strike. Fuck. The wind knows. Let the world collide. I swear by my sword. ติดกายภาพไปก่อนก็ได้วะ Judgment. Wind strike. Tip. ชิบหาย แหมใครจะไปนึกล่ะไอสัตว์ว่าจะสู้เลยเฮียไม่ให้กูเปลี่ยนตัวก่อน Wind, hear me. ไม่ต้องมาหากูเลยนะไอ้หมา Bravo! Good show. You certainly live up to your reputation. Yeah, thank you. Anyway, the path is cleared now, so onwards and upwards. อย่าก่อนอื่นเปลี่ยนตัวก่อนไอ้เฮียจะเจอท่าน้ำแข็งอีกโอ้ยบ้าGood eye. ตามนี้ไปจับขอสักตัวเหอะอ่ะไหนวะตำแหน่งวิวแมนอ่ะหาดิบ้านมึงเหรอ Vilma, are you there? ไม่น่าใช่บ้าน Huh? Oh, it's you guys. Wait, what's Lady Farina doing here? I can explain. We've been rounding up the whole troop. We now have everyone except you. ขอบคุณครับ So, you think knowing the truth about the director's disappearance will help you write an ending to the script that pleases everyone? I care just as much as everyone else about making the Little Oceanid a success. That's why I wanted to wait until after the show. If I open this can of worms now, I just don't want to make things difficult between us. We're supposed to be a unit when we're on stage. Vilma, avoiding the truth will not help anyone. Unless you mean to suggest that Aurelie's death had something to do with you. I don't want to talk about it. Listen, Vilma. I used to think that my love for Aurelie was a point of shame. I never brought it up to anyone. But now,
I've made up my mind to put it all on the table. I'm prepared to face everything, to sacrifice everything for the sake of the show. The little Oceanid cannot be complete unless we do justice to Aurelie on an emotional level. This is why people think of you as not being the smart one. As you all know already, the troupe was kept afloat not from ticket sales, but donations from the audience. Of course, that was nowhere near enough. We took on side jobs when we weren't performing, but even then, the troupe's financial situation was pretty dire. So, anyway, one day after a show, a merchant came to me and offered us a huge sponsorship. In return, we just had to provide the audience with their drinks during performances. It seemed like a win-win, so I said yes to it on the spot without consulting the director. It was only when the merchant came to deliver the goods that I realized... Whoa! เครื่องดื่ม เครื่องดื่มสีเลือด โอเค โอเค เฮ้ย อ๋อ ใช่ใช่เราไม่ได้เป็นไอ้นี่ดีกว่า เราไม่ได้เป็นชาวฟอนเทน มันไม่ส่งผล มันไม่ส่งผล ใช่ The drink in question was synth. Isn't that the drink peddled by the culprit behind the serial disappearances case? ฉันจำได้ว่ามันทำให้คนกระปี้กระเป๋าอะ I freaked out when I saw the boxes. And I told the director everything right away. She was completely shocked as well. But she didn't reprimand me for making the decision without consulting her. Instead, she contacted the merchant and stated that the troupe could not agree to this collaboration. The merchant was furious, berated us for going back on our word, and threatened to sue us for damages. The amount was astronomical. There was no way we'd be able to pay. And then? I was going to sort it on my own, but the director stopped me. She said that this was an issue for the whole troupe and it wasn't my fault. But things only got worse from there. The synth merchant just wouldn't let up, and then suddenly the director told us all to leave the city one day. I knew then that things must have reached a boiling point. I admit this whole thing was my mistake. I didn't dare to tell any of you the truth back then, and after the director disappeared, I was even more afraid to say anything. Okay. มันก็ไม่ใช่ความผิดมันว่ะ คือใช่ เวลามีการแสดงอย่างเงี้ย โอเค มันก็ต้องมีเครื่องดื่ม มันต้องซื้อเครื่องดื่มมาให้คนได้รับชม ได้อะไร ระหว่างที่กำลังรับชมละครอะไรอย่างงี้ ไม่งั้นนั่งไปคอแห้งตายหาอะไรเหี้ย การแสดงเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย เข้าใจปะ เข้าใจแหละว่ามันทำถูกแล้วเว้ย มันทำถูกแล้ว แล้วถ้าเกิดแบบไอ้พ่อค้าคนนั้นน่ะ แม่งต่อราคาให้ถูกลงเว้ย ก็แบบมันก็แค่น้ำนี่ แล้วแม่งก็ไม่รู้ไงว่าน้ำเฮียนั่นผสมอะไรอยู่ แล้วก็ซวยเลยไอ้สัตว์ เรื่องนี้ทำให้พวกเขาสังเกตเห็นหัวหน้าคณะ Yeah, I got Aurelie killed. There, I said it. Happy now? Hey, don't say that. You traitor! You knew Aurelie was in danger. Why in God's name didn't you tell us? What do you mean? You were afraid. This was a life and death situation. We could have saved her. How could you be so stupid? Please, try not to get too worked up. Yeah, listen to him. You need to เป็น stay เรื่องจริง calm. แม่งไอ้นี่แล้วแม่งถกคอเสื้อชกกันแล้ว How can I stay calm? Engine This guy got Aurelie murdered. She was the love of my life. And he has the gall to try and high-road us, claiming that he kept his mouth shut for the sake of the show. How about taking some responsibility for what he's done? All I can say is I'm sorry. Truly. I wanted to apologize to everyone in the troupe, but that won't bring back the director. What good is my apology now?
I'm just a coward who made an awful, terrible mistake that I can never take back. Beat me up if you want. Kill me if you prefer. It's what I deserve. End my life. So I can meet the director and apologize to her in person. Get out of my sight! Go! Get lost! I don't ever want to see your face again! That's enough! You've screamed and shouted at each other for long enough. Now pipe down, both of you! Can you stop conflating the show on stage with your real-life relationships in the troupe? You keep saying that you want to use this final performance to pay tribute to your director and celebrate her life. How can you do that if you're just using it as an excuse to vent your own emotions? You're right. ดีมาก I'm sorry. On stage, the lead role is the focal point of the audience's attention. And you're all used to seeing the director as the heart of the troupe. But in her own life, her greatest desire wasn't to be the center of attention. I can tell how much she loved you all, and how much she loved the troupe. What she wanted was to build a warm home for all of her brothers and sisters. To shield you all from the storms that rage in the world outside. That's how you should remember her. And that's what you should be celebrating. I understand why you're trying to make her the hero of the story, but isn't she your hero already? After everything she did for you? Yeah. So think hard about what that means. And then think again about what you hope to achieve by arguing with each other. If you really hate each other and can't reconcile your differences, then you could just call it quits now. Why bother with the final performance if the group is already fractured? But you can't bring yourself to do that, can you? You care too much about Director O'Reilly and the home she built you all to let go. What are you laughing at? I don't see what's so funny. Sorry, I didn't mean it that way. It's just that, for a moment there, it felt like our director was back with us again. If she'd seen Paulo and Vilmont at each other's throats like that, she would have scolded them exactly like you did, in that same stern voice. Really? But she sounded like such a gentle person. Of course she was. Even her harshest lectures came from a place of kindness, and it showed. She really was a truly outstanding person. What you said, it really puts everything into perspective. I'm truly sorry. I really meant for this to be a genuine apology, but I ended up making it all about me and my self-pity. It's all right. Let's save all this for after the performance. So, the ending. What are we gonna do about it? Clearly, everyone needs to take a step back for now and reflect on what really matters. When emotions are running high, things get lost in the fray. The end of the story needs to focus back on O'Reilly herself. She's the true star of the show. บางทีก็เป็นอาจจะมีวิธีที่จะรู้ได้จริงๆก็ได้ What do you mean? The Traveler is right. You once investigated that underwater synth base and recovered items belonging to the victims. If you could find anything that O'Reilly left behind, perhaps we can get a better sense of what she went through in her final days. You really think that's possible? I trust that nobody would object to the ending of the story being based on O'Reilly's true feelings. No. Well, we'll leave this in your capable hands. Come, let's pay a visit to the Palais Mermonia. The rest of you, head back to the rehearsal location for now, and wait for our good news. เยี่ยมมากเฟยน่าทำดีมากเยี่ยมมากเฟยน่าทำดีมากครับ
You want to review some recovered items connected to victims of the serial disappearances case? But, that case has been closed for quite a while now. Still, since you were the ones who discovered and submitted the evidence in the first place, you don't actually have to submit an application. Okay, please hold on. I'll have someone dig them out. จ้ะ thank you ครับ So, this is all O'Reilly left behind. Just whatever she was carrying on her person and this tattered old notebook. Hey! It's full of script lines! And sketches too! Looks like they show where the different props should be placed on stage. Let me take a look. Maybe there's something in here from after she was kidnapped. Aha! I found something. To whoever discovers this diary. Let's see. Looks like she kept a detailed record of her captor's actions. She even mentions the truth behind the experiments on dissolving young women. If we'd had the chance to examine this notebook carefully back then, it would have been a conclusive piece of evidence proving Vacher's guilt. Vacher took so many lives. It's still so unthinkable how many victims he had. I guess O'Reilly must have written all of this down in the hope that her records would one day be of use to investigators. แม่งเชื่อมโยงไปกับคดีแรก It cuts off. ขาดต่อ Her handwriting here gets patchier and more illegible by the line. She probably didn't have much strength left. Her final words are... I'll let you read them for yourselves. มีคนถูกพาตัวไปอีกแล้ว นี่เป็นคนที่ 6 หรืออาจจะเป็นคนที่ 7 ก็ได้ เมื่อวานมีคนคิดจะหนีแต่โดนจับได้ แล้วก็ไม่เห็นอีกเลย หรืออาจไม่ใช่เมื่อวาน สับสนเรื่องวันและเวลามาสักพักแล้ว ขอโทษที ฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรลงไปแบบนี้แล้วมีประโยชน์หรือเปล่า ฉันอาจจะยังเขียน ฉันจะเขียนได้อีกนานแค่ไหน ฉันพอรู้ชะตากรรมของตัวเองในอนาคตใกล้แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ฉันกลัวยิ่งกว่าคือการได้เจอคนอื่นในคณะละครที่นี่ ฉันได้ปกป้องเขาว่าที่จริงเหรอ ขอโทษด้วยจริงฉันเขียนต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันคงเป็นไข้อาการปวดท้องกำเริบ แต่ไม่มีใครให้ยาฉันเลย เซอร์ซี่เจ็บปวดนอนไม่หลับมาทั้งคืน ส่วนฉันก็เทียบกับเธอไม่ได้เลย คุณค่าของวัตถุทดลอง ขอแค่เอาไปใช้งานได้ก่อนจะตายก็คงไม่เป็นไรแล้ว ที่นี่ชื้นมาก ฉันเลยแบ่งผ้าห่มให้เธอ แค่อดทนไว้แล้วทุกอย่างจะผ่านไป ความพยายามย่อมนำมาซึ่งผลตอบแทน ฉันชอบพูดแบบนั้นกับพวกเขามาก แต่ว่าคนที่ทนไม่ไหวคือฉันเอง ถ้ามีคนเห็นคณะละครปลอดภัย พวกเขาสำคัญที่สุด ได้โปรดกล่าวลาขออภัยใช้ชีวิตการแสดงอนาคต น่าสงสารซิโล หน้านี้วุ่นวายมากปลายปากกาวนอย่างไม่เป็นระเบียบอ่านตัวอักษรบางส่วนได้อย่างลำบาก ตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปล้วนเป็นบทพูดของตัวละครและถูกบันทึกหรือคัดลอก ไม่มีบันทึกในลักษณะของไดอารี่อยู่เลยเราบทพูดนี้บางส่วนถูกตัดออกมาจากหน้าหนังสือพิมพ์บางส่วนเขียนเองด้วยกับมือมีร่องรอยการลบอยู่หลายแห่งจำนวนครั้งที่เปิดอ่านก็น่าจะปล่อยมากนี่น่าจะเป็นสมุดบันทึกแรงบันดาลใจของหัวหน้า She was so terrified. เธอเห็นทุกคนละลายไปต่อหน้า She may have been a mighty hero in the eyes of her troop, but at the end of the day, she was only human. I can't bear to think how painful and lonely her final days must have been. Wait. This part on the last page sounds strangely familiar. พลิกอ่านต่อไปก็ยังคงมีข้อความละครเพลงมากมายมหาศาล แต่ออลาเร่ได้ฉีกหน้าหนึ่งที่อยู่ในนั้นออกและใช้วิธีพับ แล้วติดไว้ในตรงหน้าว่างหน้าสุดท้าย ด้านหลังสุดมีประโยค2ประโยคที่เธอเขียนเอาไว้ เทียบกับลายมือก่อนหน้านี้ตรงนี้ถือว่าชัดเจนกว่ามาก แต่การเขียนดูกินแรงพอควร
พอที่นึกภาพออกว่าเธอคงใช้เวลาไปกับ2 ประโยคที่อยู่นานแค่ไหนกลายเป็นมนุษย์การกลายเป็นมนุษย์หมายถึงการซ่อนความลับต้องข้ามผ่านความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวแม้จะเป็นเช่นนั้นเจ้าก็ยังยินดีงั้นเหรอเพราะฉันเป็นพี่สาวของพวกเขาฉันรักพวกเขา If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this still what you want? Isn't that the most important line in the Little Oceanid? Because I am an older sister to them. Oh. So she didn't regret her decision. Even as she sat in silence, waiting for death to come. I'm sure this is what the troupe would have hoped to hear as well. She had their utmost trust, admiration, and love, and she truly deserved it. Let's go. It's time for them to learn Director O'Reilly's final thoughts. แม่งหิวน้ำเดินไปชั้น 1มาหยิบน้ำขึ้นชั้น 2จ้าเควสดีมากเลยนะเนื้อเรื่องมันกำลังดีแหละแต่หลายคนที่แบบว่าแบบไม่แคร์ตัวละครอื่นใช่ไหมแต่แบบอยากแฟกตี้ฟูริน่าเขาใช้ประสบการณ์ของตัวละครอื่นเพื่อที่จะให้ตัวละครซึมซับโคตรหนังสยองขวัญเจอแม่งสับโดยใช้ตัวละครอื่นมาขับเคลื่อนครับผมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ต่างจากที่ฟูริน่าแบบไปเจอเองเลยนะครับผมเมื่อทุกคนอ่านเนื้อหาสมุดบันทึกจบแล้วบ้างก็เงียบขรึมไม่พูดไม่จาบ้างก็ร้องห่มร้องไห้บ้างก็กัดฟันกดด่าอาจจะผ่านไปนานเรื่องเมื่อสักครู่กับสู่ความสงบกลมเกลียวกันครับ She deserves a hero's farewell. If that's the only way to convey to the audience the courage and selflessness that she showed in the face of death, then it's a meaningful way to end the story. Even in the last moments of her life, she was still leaving a trail for others to follow. She did her best to protect as many people as possible, even if it meant sacrificing herself. We know what choice our little Oceanid would have made now. I don't think any more discussion is necessary. Well, Vilmont, if we put the past aside for now, do you think you can bring yourself to go ahead with the show? I will channel all my regret and put it into my performance to make this a show worthy of our director. I won't ask for your forgiveness, and you don't need to worry about my feelings. This final farewell show should be about Director O'Reilly and her alone. Then it seems like we've reached a consensus. I have a feeling that this will turn out to be the most mesmerizing performance of your lives. Really? How can you be so sure when you've never even seen them perform before? Don't underestimate my experience. After watching a countless number of musicals, I've learned one important thing. If you want to move the audience with your music, you must fully commit and immerse yourself in your role, pouring all your emotion into your performance. And aren't human emotions, love, hate, regret, and hope, just the most mesmerizing things in this world? I don't believe anybody could be more committed to bringing this story to life on the stage than they are now. Thank you for the vote of confidence, Miss Farina. And thank you for supporting us through all this. Then, let's not delay things any longer. We need to discuss the details of the ending and get it nailed down once and for all. Actually, before that, I'd like to make a proposal. During the curtain call,
please allow me to use the director's name instead of my own? Huh? But then... After all, this role was originally meant to be played by the director. I'm just filling in for her. Besides, a role commemorating her life should be associated with her name. Well, if you're sure you're okay with that, I have no objection to it. Now we're talking like a serious acting troupe. All right, I'll leave you to fine-tune your musical while I go and procure ให้ a เกียรติคนที่ stage. จากไป Procure a stage? ก็ in memory Oh, it's okay. in Our memory usual of place ใคร doesn't สัก need ค a น reservation. ดี That place? Oh, don't be silly. For an extraordinary show, we need an extraordinary stage. By which I, of course, mean the Opera Epiclese. Whoa, wait, what? No. That's never gonna work. It's far too fancy for the likes of us. What are you afraid of? Surely you don't think that Aurelie's story is unworthy of the grandest stage in Fontaine. No, though that's not what I meant. It is กลัว supposed เรื่ to อง be รา your คา grand สิ finale, right? เชื่อมั่นในตัวเองนะ I have no problem with it then. How about the rest of you? มันกลัวเรื่องงบประมาณ มันกลัวเรื่องงบประมาณบานปลายเว้ย I'll take your silence as a yes. Thank you for giving us this opportunity. It really is a dream come true. Well, then don't disappoint me. If you mess this up, it'll reflect poorly on me too. Come on. We'll need to get the go-ahead from Nerilette. I know just where to find him. โหรอ โอเค จองเวทีจ้า During the final scene, maybe we should stop the music just before Cleo takes the stage? First Miss Farina, now the Opera Epiclese? If only the director was still with us. Hey, come on. There's no point in dwelling on that now. We have a lot of work to do. Yeah, you're right. Now's not the time to get all melancholy. Best of luck to you. Oh, เดี๋ยวคนนี้เป็นใครอ่ะ คนนี้ใครวะ เจ้าของร้านเหรอชิบหาย ลูกทีม โอเค Hey, look at that. Looks like I guessed right. You were just guessing? Okay. I knew you'd be here. I'm here merely for a short break. It has been a while, Miss Farina. And you too, traveler in Paimon. What might I assist you with today? I would like to book the Opera Epiclese for an event. You see... I understand. The process for booking the Opera Epiclese is complex and can be somewhat cumbersome. But given that the request is coming from the three of you, I see no reason to make things unduly difficult. The story of the little Oceanid is most fascinating. I'm looking forward to seeing it performed on stage. I will say, however, that I am surprised to see your passion for the performing arts rekindled after all that has happened. Huh? What do you mean? Do I look excited? Yes, and this is the first time that I've seen you like this since your departure from deityhood. At first, I just felt bad about rejecting them. So I wanted to learn a little bit more about their situation. But one thing led to another, and... well, here we are. In the past,
we sat in our high chairs in the court, giving our opinions on isolated cases, all while knowing very little about the human stories behind each and every one. Maybe it's because I finally become an ordinary person and gained my freedom, but I've developed a great sense of curiosity about their lives. I am truly delighted to see you find a new lease on life. Now that you've regained some confidence, have you had any thoughts regarding a return to the stage? Why would you suddenly ask a question like that? Well, if the Little Oceanid turns out to be a great success, it will no doubt become a classic. Many theater companies are certain to add it to their repertoire. The experiences and decisions of the protagonist Cleo are all modeled after your own. Naturally, this makes you eminently suited to playing the leading role. It would truly be a shame if you did not take this opportunity to allow audiences to enjoy your outstanding acting talents once more. Haven't I already made myself clear? I won't act or perform in any role ever again. No exceptions. Nor do I think it is any great shame. There is no lack of fine actors or inspirational stories, either on or off the stage. This experience is a case in point. I feel like I've learned a lot, and it has already been well worth the price of admission. I must admit, though, I'm a little envious. They're quite fortunate to be able to bid farewell to their past in such a magnificent manner. I see. Well, I'm glad to learn that you have found a role to play that you enjoy, be it on the stage or not. I sincerely hope the show will serve as the grandest of finales. I will have my staff book the date and mail the relevant paperwork to the troupe once the details are confirmed. Thanks, Nervalect. You are very welcome. Many people were once enthralled by Lady Farina's performances, myself included. I hope that one day she'll be able to understand that our appreciation was always sincere.โดดไปลืมกดโดดแน่นอนกูได้ร้องเป็นทอมแอนด์เจอรี่แน่ไอ้เหี้ยกดปุ่ม A ไม่ติดไอ้เหี้ยเรียบร้อยมั้ง Good news, everyone. It's done. The opera Epiclese is booked. Thanks to my eloquent and impassioned speech, Monsieur Neuvillette was moved to provide us with a fitting stage for this special performance. We've had to fight every step of the way for this opportunity, but we now have all of the ingredients necessary to see a truly spectacular performance. A touching story, a magnificent venue, and last but not least, a passionate and dedicated cast. Now, let's work together and make this show the best it can be. This is truly wonderful. The sooner we can finalize the ending, the more time we'll have to rehearse. Fiumali and I just went over some parts of the script and tweaked a few things. I think it's really going to resonate with the audience now. Wow, you two had a constructive Space bar committee. That's great! Communication is vital to any good performance. Look at us. We've come so far. I never could have pictured this scene a few days ago. It's amazing. Even though Farina's still being a bit of a drama queen about it all, she's really fired everyone up. ชมที่ดาสายน้ำเร็วๆจัง Please feel free to give us any comments or suggestions you have. We really value your input. Hey, Loic, get over here. Time to practice the opening number. Oh, ฉากโหลดดีว่ะซ้อมโอเคพูดคุยกันAccursed Cleo.
She stole the waters of life from us. She's a fraud, and she must pay for her crimes. This has nothing to do with her. The ignorance and hatred of our people is to blame. How can we hope to win back the water's favor if we don't change our ways? This guy could be useful. Take him hostage. If Cleo wants him back, she'll have to show herself. แอนิเมชันแม่งก็ไม่เหมาะกับฉากแล้วอะไอ้เชี่ยเอนจินแม่งโคตรจำกัดอะเอนจินแม่งโคตรจำกัดกันแบบมูฟเมนต์ของตัวละครมากอะไอ้เชี่ย Everyone's really throwing themselves into their roles. I haven't seen such a fine performance in a long time. If only. What should we do? It's almost time for her to take the stage. เกิดอะไรขึ้นเหรอ Why does it have to be now? อ้าวกำ What's going on? We're due on stage any second now. ไอ้เหี้ยอาการออก Oh no, not again. But why? What about your new meds? Did they stop working? They've been getting less and less effective over time. I've had to keep increasing my dose. What? Dose I thought they cure it. แป๊บนึง So they were only managing your symptoms? I figured whatever it took to get me through this final performance. เดี๋ยวนะ How คือ could you ฉี do ด this ยา to เหรอ yourself? And after that lecture you gave me about not looking after my health. I'm sorry. I've let everyone down. You... This is a conversation for another time. How can the show go on without its star performer? Farina. Miss Farina, I'd like to make a request of you. Say no more. If you're sick, you need to rest. I know what you're going to ask. Loic, your character has no more scenes, correct? Oh, yeah. I think my scenes are all done. Although, I do have one more line. But I guess another guy in the troupe with a similar voice register could take it. Why? Okay. Please take Delphi back to her place to rest. I'll sing the finale. From the sublime to the ridiculous. After all that, everything's come full circle. Thank you, Miss Farina. I'm so sorry to put you in this position after everything you said. Never mind. What's done is done. It's really my own fault for getting in too deep. No one likes regrets, myself included. Leave it to me. I've watched you rehearse so many times that I've learned Cleo's part by heart. I do not doubt your acting skills, but please allow me to ask just one more question. After all, this show is dedicated to the life and legacy of our director. What, in your opinion, is the reason Cleo shines so brightly? It's her pure heart. Despite all the pain and loneliness she had to endure, ไม่ตายด้วยมึง she never once stopped believing in the beauty in this world. Well said. I leave Director O'Reilly in your hands. น่าเข้าใจครับน่าเข้าใจว่าออเรลี่นี่เจออะไรมาบ้างแล้วต้องแสดงออกมายังไงดีละเฮ้ยเป็นคาซีนได้แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยยังจะเอนจินเกมอีกเหรอถ้ามึงออกมาไม่ดีกูโกรธนะไอ้เหี้ยเป็นคาซีนเถอะขอบคุณโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วอย่างเอนจินเกมอยู่มึงแล้วออกมาไม่ดีกูด่านะมา Is she here yet? Let's get here. She's not coming. You're wrong. She's here. Si je pouvais vivre dans l'eau, le monde serait-il เชี่ยร้องภาษานั้นเลยเหรอร้องฝรั่งเศสเลยเหรอโอ้ยเหี้ย
wish. If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Le grand amour ne suffit pas, seul un adieu fleurira. C'est notre histoire de vie, douce et amère. Moi, je serai toujours là, à voir le monde et sa beauté, et ça ne changera jamais, jamais. PC หล่อ ได้วิชั่นแล้ว ได้ต่อหน้าเลยอ่ะ Is it just me? Or was that Lady Farina on the stage just now? She hasn't been seen for a while now, and she just appears out of nowhere? Gotta say, though, her acting skills are as superb as ever. The little Oceanid, Cleo, played by Aurélie Fumont. Wait, that's not her name. What's going on? I don't know. Maybe it's just a doppelganger. I've spent a lot of time out of the spotlight, and they didn't use my name during the curtain call either. Hopefully, not too many people recognized me. It's too bad that I had to break the one clear rule I'd managed to make for myself, even if I had no choice. Still, I have to admit that, despite everything, it felt good to be back on the stage again. Finally, we would like to give a special thanks to our artistic consultant and event coordinator, Miss Farina. Hey, that's not what we agreed on. Oh, เห็น sorry, ละ Miss เห็นละ เห็น Farina. วิชั่นบนตัวนางละ She's back. Honestly, what is he doing? He should have run that by me first. All right, calm down. Don't be mad. This was a group decision. We just didn't want your contributions to go unacknowledged. After all, it's been the rule in Fontaine since ancient times that everyone's work, visible or invisible, is equally deserving of recognition. Yes, I know the rule, but it should still be applied on a case-by-case basis. I wasn't ready for this yet. It's no big deal. What's the worst that could happen? อย่างมากเดี๋ยวก็มีคนมาขอลายเซ็นนะ Oh, yeah? Well, since you think it's so easy, you can sign them for me. This is a great chat and all, but can we talk about that crazy thing that happened during the show? It nearly gave Paimon a heart attack. Paimon flew over to where she was supposed to be and was about to drop the prop vision. โดยอายการมองแรงไม่ได้ 4.3 ไม่รู้ดิ Oh, that. นั่นดิ I've got no idea what happened there either. But hey, it worked pretty well, didn't it? I'll bet the audience has never seen such a realistic prop. Wait, what about Dolphy? I wonder how she's doing. Oh, let's go check on her as soon as we finish clearing the stage. Yes. Plus, she'll definitely want to hear how the end of the show went. If nothing else, we can safely say that we accomplished what we set out to do. ส่งรีเพลงให้ละ โอเค โอ้ โอเค โอเค
ตัวแต่งฉากเฉยๆโอเคเปิดก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวไปดูตัวที่มีชื่อคุยได้เหรอแล้วใครอะน่ะชิบหายจะไปรู้ไหมเนี่ยใครเนี่ยตัวที่มีชื่อตัวไหนตัวที่มีชื่อโอ้ยเยอะแม่ง What a surprise! Seeing Miss Farina on the อ๋อ stage. พวกมึงนี่ It was money well spent. Yeah, I agree. Say what you want about her, but she's flawless when she's on stage. โอเคก็คือไอโอตาคุฟอริน่านี่แหละ โอเคอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ลืมไปกูไปทางไหนเนี่ยโอเคดีไม่ใช่ผู้พิทักษ์น้ำหนักเกินอยู่ไหนกันวะฮะมึงไปไหนกันเนี่ยโอ้มึงกลับเมืองเลยเหรอไอ้เหี้ยโอเค I'm fucked up โอ้แม่งกลับโอ้โหเหี้ยแม่งกลับลงละครเลยฮะYou're back. วิ่งไวมาก She's doing okay. Her condition กิน stabilized ยา after ตัวเดิ taking ม some of her เฮียนึก original ว่าฉีดเข็ม medication. เข้าไป From experience, though, I'd say she still needs a few more days of rest. How did the performance go? Was it a success? Did the audience like it? คือในหัวผมอ่ะคือเรียกว่าไงดีอ่ะไอภาษาอังกฤษที่เรียกว่าคำว่าโดสอ่ะซึ่งผมจำอยู่บ่อยๆครั้งตอนที่แบบเขาพูดว่าเอ้ยขอโดสนึงโอเคสิ่งที่ผมจับแบบภาษาอังกฤษนะพวกหนังพวกอะไรเงี้ยพอผมได้ยินคำว่าโดสอ่ะขอยาโดสนึงอย่างเงี้ยแล้วแบบหนังแทบจะทุกเรื่องเลยนะที่มีคำว่าโดสขึ้นมาแม่จะหยิบเข็มฉีดยาไว้ผมก็เลยแบบอ๋อ1โดสคือ1เข็มใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วแม่งพูดว่า1โดสเลยผมก็เลยแบบมึงฉีดเข็มฉีดยาเข้าไปเหรอหรืออะไรอย่างงี้แม่งบอกกินยาเรียบร้อยไปจ้างแม่งนึกสภาพคนนี้วิ่งหอบกระเป๋ามา You'll be glad to know it was fantastic. Also, you're not gonna believe what happened while Farina was on the stage. You'll probably be able to read all about it in the Steambird first thing tomorrow morning. That's wonderful. I'm so sorry I failed to see it through to the end. I guess I was wrong to try and tough it out to begin with. Oh, don't worry about it. Like they told me after announcing my name during the curtain call, everyone's work deserves recognition. Even though you couldn't see it through to the final scene, the audience was very impressed by your performance. It's safe to say that you made your mark on this memorial show. Well, one way or another, we did it. I've had bad luck ever since I was born, so I never expect things to go smoothly in life. I'm just happy to know that we went out on a high note. That's all that matters. Blaming your bad luck again, are we? Maybe if you didn't push yourself past your limits so much,
your illness wouldn't be flaring up all the time. Oh, don't you start. I don't have the energy to argue with you right now. Aw, you two clearly care a lot about each other. No. I don't know what you're talking about. You mean we never stop arguing with each other? Oi! So, any plans for the next step? After the brilliant performance you put on, the reputation of your troupe is sure to spread through Fontaine like wildfire. You won't have to disband if you don't want to. You could capitalize on the rave reviews and license out the Little Oceanid to the bigger theater troupes out there. That would do wonders for your financial situation. No, we should still disband. Yeah, it's what we all agreed to. After all that's happened, I should give you guys some space. But maybe our paths will cross again one day. Hey, don't just walk off! 4.3มีรางวัลตุ๊กตาทองคำด้วยนะในเทเลอร์ I still want to keep performing, so I might join another troupe. After watching Miss Farina's performance, I think I'm starting to understand our director's infatuation with musicals. You should do it. It suits you. I'd originally hoped to keep performing too, but I don't know if my health will allow me to. Oh, so now you finally got your priorities in order. I guess I'll hold off until you've properly recovered as well. What about you, Miss Farina? Any future plans? Well, frankly, I think a return to obscurity is no longer an option for me. I'm sure a slew of consultancy requests will hound me wherever I go until I finally acquiesce. You rather sealed my fate there with your special thanks at the end of the show. Sorry. It's quite all right. No need to apologize. What I meant to say is that this whole experience has shown me that perhaps I'm not as averse to a return to the stage as I'd previously imagined. Maybe Nervilette was right. Maybe Cleo is the right role for me. I still don't wish to pretend to be someone else, but I do have a desire to express myself. So, maybe the show will go on for me after all. ทำตามที่ใจตัวเองต้องการแค่มีความสุขก็พอ Yeah. There was once a time when I was an actress in a masquerade, seeking only to hide the truth. But from now on, I want to spend my time learning real stories about real people and how they touch the lives of others around them. I want to watch them blossom and wither, see them refined on the page, retold on the stage, and remembered long into the future. I'm sure this is what captivated director O'Reilly as well. Sounds like you're ready to stop running from your true calling. The more you get out into the world, the more you'll discover what a fascinating place it is. คราวหน้าเดี๋ยวขอเชิญบ้างนะ Then it's a deal. If a vision is a gift from the gods, then I should do my best to honor it. I'm just finishing packing up. As soon as I'm done, I've got an interview with the Steambird to get to. Thanks to all your help, this show was more perfect than we ever could have hoped for. But most of all, I want to thank you for giving me the chance to finally say farewell to O'Reilly. I mean, of course I have some regrets, but... There'll be plenty of opportunities in the future for us to tell the stories that we want on stage. Now that the buzz is worn off, I feel ready to pass out. ไอ้เหี้ยประโยคที่มึงจะพูดคือแค่นี้จริง Thank you so much. I feel like I've rekindled the passion I had when I first joined the troupe. It might turn out to be too little, too late for me. But still,
This has been the experience of a lifetime. ตอนนี้เหลืออีเวนต์ฟังการ์ดเปิดครบอาทิตย์นี้โอเค It's ironic to think that in my whole time as a god, I could only ever dream of receiving this kind of power. And now that the gods have given me their blessing, it actually feels more like I'm finally able to take my fate in my own hands. Is that how humans feel about it as well?นางก็เข้มแข็งนะหลังจากนางฟื้นตัวปุ๊บนางเข้มแข็งมากเลยแล้วก็กลับมาดีว่ะแล้วไอตัวละครนั้นก็คือหายไปเลยไม่กลับมาเลยโอเคก็คือจบบริบูรณ์นะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้โอเคเก็บเพชรไอ้เหี้ยไม่สมไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้นนะครับไปรอนาเวียลูกเดียวนะมีคนบอกว่าวิชั่นฟูริน่าได้มาเพราะนิเวเลตมาดูการแสดงไม่มีมูลความจริงก็นิเวเลตเป็นเทพแล้วก็นิเวเลตเป็นเทพแล้วครับก็นะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ว่านิเวเลตน่าจะให้นะครับเพราะว่าตัวฟูริน่าเองผมจำได้ว่าฟูริน่าในเนื้อเรื่องหลักเหมือนนางจำไม่ได้ด้วยว่าใครเป็นเทพองค์ต่อไปแต่ที่รู้คือนางออกมาแล้วนางออกจากการเป็นบทบาทนั้นแล้วเว้ยเข้าใจปะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมาคลิปใช่ไหมไอเฮียตอนนี้ไอดักกันบอลสปาร์กิ้งซีโร่แม่งลุกเป็นไฟมาก เกมเทพกลับมาแล้วเฮียแม่งผมเก็บตังค์ซื้อแน่นอนนะครับผมโอเคแล้วก็คลิปที่ว่านี่ก็น่าจะเป็นของเว็บไซต์ใช่ไหมของStoryline EP โอเคไปเปิดดูกันนะครับผมหายไป15ปี16ครับ16ปีนะครับมา Whispering Storyline EP Cutscene โอเคมาไม่มีซับให้เหรอเกมแม่งมีงบเท่าไหร่เนี่ยคนร้องเกมแม่งแบบมีงบเท่าไหร่จ้างนักร้องขนาดนี้ได้เป็นเนื้อร้องแท้ไม่มีซับแปลนะครับซับแปลน่าจะต้องไปดูคัสซีนเอาชั้นนำเลยนะนั่นแหละหลายคือโฮโย่หลายคนแล้วเว้ยเวลามันทำเพลงแล้วแบบเกมมาประสบความสำเร็จจัดใช่ไหมแม่งก็จ้างแต่คนแบบท็อปมาร้องเท่านั้นเลยพรุ่งนี้รอบเที่ยงวองก้านะโอเคได้กูเตรียมส่วนลดละกูเตรียมส่วนลดของ AS เรียบร้อยมา120 บาท
ไม่ดู iMac นะกูบอกไปก่อนดูไม่ดู iMac นะ ไม่ไหวไม่น่าไหวนะเห็นหนังมัน1.5 ชั่วโมงด้วยนี่เห็นว่าหนังมัน1.5 ชั่วโมงด้วยดูจากรอบฉายแล้วโอ้ยเวลาผ่านไปไวมากเลยอะเฮีย2 นาที30เวลาผ่านไปไวมากโหเฮียเพลินเลยอะเพลงแม่งเพลินอะเพลงแม่งเพลินแบบโอ้โหเฮียไม่รู้สึกเลยว่าเพลงจบแล้วอะ ไม่รู้สึกว่าเพลงยาวอะเฮียแม่งโอ้โหแต่คัตซีนนะครับโอเคผมขอดูเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันโอเคผมรู้สึกว่าเป็นซับภาษาไทยผมอ่านไม่ทันเลยเนี่ย You're wrong. She's here. Si je pouvais vivre dans l'eau, le monde serait-il plus beau? Me pardonneras-tu, ô chère mère? เดียมาเธอร์เดียมาเธอร์นี่น่าจะหมายถึงเทพเลยน่าจะหมายถึงเทพน้ำไปเลย Danser nos vies et la cité elle nourrit, ainsi que toi mon doux amour. But what about your wish? My wish. If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Le grand amour ne suffit pas, seul un adieu fleurira. C'est notre histoire de vie, douce et amère. Moi, je serai toujours là, à voir le monde et sa beauté, et ça ne changera jamais, jamais. ผมว่านิวเวเลตให้นางครับไม่ว่าจะยังไงนิวเวเลตให้นางนิวเวเลตให้วิชั่นนางครับไม่ว่าจะยังไงนิวแล้วก็ฟูลีน่าหลังจากที่ออกมาจากบทบาทของการเป็นเทพน้ำนะครับก็ผมว่านะฟูลีน่าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่านิวเวเลตเป็นเทพแล้วเป็นเทพแทนเป็นเทพมาแทนนะครับผมก็ตัวแทนเทพแล้วกันเป็นแบบแทนเทพน้ำไปเลยนะครับผมว่าฟูลีน่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิวเวเลตเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ในตอนนี้นะครับผมรู้แค่ว่าเป็นมังกรของเทพน้ำเฉยๆนะครับผมฉะนั้นก็นะ ก็นางไม่น่ารู้นะครับโอเค1 เดือนแล้วเนี่ยฟูลีน่าตัวละครขายมา1 เดือนแล้วเหรอวะเชี่ยโอ้โหแม่งดีครับแต่ก็ยังดีที่ผมได้มายังดีที่ผมได้ตัวละครมานะครับผมไม่งั้นก็เฮ้ยแม่งจะไม่มีแรงจูงใจเล่นละนะครับ แต่พออินเกมปุ๊บแม่งฮะหล่อชิบหายพระแม่คงคาไม่ใช่ ใจเย็นโอเคอะไรเนี่ยเกมเพลย์13 Gameplay Breakdown ไม่มีอย่างอื่นแม่งเปิดเผยใช่ปะดราก้อนบอลเนี่ยนะ Sparking Zero ไอ้เหี้ยทำไมเป็นดราก้อน8วะSparking Zero มีเทรลเลอร์อื่นไหมไม่มีเลยไม่มีเทรลเลอร์อื่นออกมานอกจากนี้เลยนะครับผมไอ้เฮียมึงไอ้นี่มากมึงเปิดได้ มึงเปิดได้ช็อกมาก อยู่ดีๆก็โผล่งานนี้ ทั้งที่งานเกมอวอร์ดไม่เคยโผล่เกมเฮียอะไรที่เกี่ยวกับดราก้อนบอลแบบเกมใหม่ดราก้อนบอลอ่ะแม่งปกติไม่ใช่แบบแม่งจะฉาย DLC ใช่ไหมป
ปกติมันจะชอบฉาย DLC ไว้ถ้าเกิดเป็นเกมแอนิเมะหรืออะไรพวกเนี้ยแม่งไม่เคยขายเกมใหม่ไอ้สัตว์แล้วอยู่ดีๆมึงมาขายเกมใหม่อ่ะเชี่ยแม่งโอเคไปแล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ก็คุ้มเลยนะครับชอบไหมดราก้อนบอลอ่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ๊ตมึงถามอย่างเงี้ยหมายความว่าไงวะกูถามแค่นี้นะไม่มีใครไม่ชอบบูโดไคเทคาชิบ้างกูถามก่อนไอสัตว์ซีรีส์แบบซีรีส์ระดับตำนานไอ้เหี้ยใครไม่ชอบวะโอ้ถ้ามึงไม่ชอบนี่แม่งไอ้เหี้ยมึงยังไม่ใช่แฟนอ่ะมึงยังไม่ใช่แฟนดราก้อนบอลนี่กูพูดเลย มึงยังไม่ใช่แฟนเว้ย ถ้ามึงยังไม่ชอบมึงไม่ใช่แฟนกูพูดเลย โอเคงั้นเจอกันครับสวัสดีครับผม thank you รอดูเกมเพลย์เต็มชอบก็ซื้อเฉยๆรอชอบก็ซื้อเฉยๆก็รอลดผมไม่ค่อยชอบภาคใหม่อ่ะน่าจะไม่ใช่แฟนแล้วโอ้อะไรวะไปละแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผม Genshin Impact 6 ชั่วโมงนะครับผมเต็มที่เลยเต็มที่ที่สุดแล้วที่ทำได้นะครับผมขอบคุณมากครับไปแล้วครับ目を閉じても